sunnudag á Stöð 2. Æsispennandi raunveruleika þættir. 5 pör keppast að vera fyrsta ferðast frá London til Austurlandafjær. Holy moly, that's gonna be tough. Oh man, look at that. Reglur leiksins gera keppendum erfitt fyrir því það bannað að fljúga á milli staða. 34 hours on one bus. Þau ferðast án farsíma og skaffaður peningur. 50 days, blood, sweat, tears. Race across the world. Fyrsti þáttur sunnudag á Stöð 2. Vodafone-deildin á Stöð 2 e-sport. 8 bestu lið landsins keppa í CSGO. Það sem eftirsóttasti titillinn í rafíþróttum undir. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Knattspyrnuveislan hefst 11. júní á Stöð 2 Sport. Van Basten. Tryggður áskrift á stöð2.is. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Ekki setja bara eitthvað í bílinn. Notaðu Bosch varahluti. Bíllinn kann að meta það. Kemi, Tunguhálsi 10. Komdu þínum skilaboðum á framfæri. 170.000 manns nota miðlana okkar daglega. Álþakrinur og niðurföll, brotna ekki, ryðga ekki. Hagblikk, Smiðjuvegi 4C. Heimir og Gulli vakna í morgunsárið, alla virka daga á Bylgjunni. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Ljón, já, konungur dýranna. Þetta kallar á Red Bull. Red Bull? Samt eru aldrei fljótar en ljón. Ég þarf ekki að vera fljótar en ljón. Bara fljótar en þú. Red Bull veitir vangi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Jú, komiði sæl, það komið að loka umferð Vodafone deildarinnar. Sumarið að hefjast hér formlega í lok kvölds og ég færi 3 leikir á dagskrá. Í gær fór fram viðureign Aurora og Tindastóls. Þar sem að Tindastól sigraði 16-9, voru búin að tryggja sér áframandi setu en Aurora áfram á botnum, bara 1 sigur á tímabilinu. Í kvöld fara eins vegar fram 3 leikir hérna í beinni. Fyrsti leikurinn viðureign Þórs og Fylkis. Og Þór Fylkir gríðarlega stór leikur bara þómi. Þetta bara langstæðasti leikurinn sem að þessi 2 lið hafa spilað þar sem að vera tímabili hjá þeim. Þetta bara upp á í rauninni Fylkir að fara í 7. sæti og þar með í umspilsleika móti sterku liði 7am, ef mér skilst. Og þeir eru, þessi kjarni alveg, þeir hafa alveg spilað umspilsleiki aftur en já, þetta áhugavert hvernig þetta búið að þróast og Þórsarar svona berjast að halda sér uppi líka. Algjörlega, og slagurinn þarna í 4., 5. og 7. sæti ennþá rosalega opinn. En annar leikurinn okkur í kvöld, hann blandist nefnt inn í það. Þar mætast lið XI eSports og Hafsins. XI þurfa að sigra og vonast til þess að Dusty vinnur svo KR í lokaleiknum þar sem að liðin í 1. og 2. sæti mætast. Því miður ekki slagur titilinn en KR-ingar verða að vinna leik til þess að enda fyrir ofan XI. Já, nákvæmlega. Þarna verða XI að vinna og ef miraculously að hafið komið með risastóran leik og við erum búin að sjá náttúrulega
liðið vera að þróast til hins betra núna upp á síkastið þá ef að þeir myndu skella exi og þá sem segir, þeir eru fastir í 3. sæti og meðan Hafið myndi gull tryggja sér 4. sætið þar, eða ekki rétt sem er? Jú, algjörlega og já, það er svo margt í þessu að sko ég ætla bara að fara í gegnum scenarión hérna í kvöld. Já, endilega. Ef að Hafið vinnur þá endar Hafið í 4. sæti, Tindastóll í því 5. og í 7. sæti verður þá sigurvegarana Fylki eða Þór. Hins vegar ef Hafið tapar og Fylkið vinnur þá eru Fylkir og Hafið 1-1 innbyrðis. Hafið er þá 2-0 innbyrðis gegn Tindastól. Tindastól er eins og 2-0 innbyrðis gegn Fylki og þannig erum við að tala um ef að Fylkir sigrar þá Þórsara í kvöld og þá erum við alltaf með sko bara 3 liða jafntefli 4. sætið en þá væri Hafið með 3 sigra úr hópnum, Tindastóll með 2 sigra og Fylki með 1 sigra úr hópnum þannig að þá enda Fylkir í 7. sæti og síðan erum við með þetta, ef Hafið tapar og Þór vinnur þá er ekkert ólíklegt að við sjáum Hafið Tindastóll Þór. Þetta er einhvern veginn allt svona svolítið galopið hérna akkurat núna hvernig slagurinn þetta 4., 5., 7. og 7. sæti er. Við verðum að fá bara uppfærslur eftir hvert einasta leik hvernig þessu líður því að okkar besti Benni þurfti að sitja við þessu sveittur að reyna að fá út öll mismunandi scenaríu sem að mögulega gæti komið út úr þessu þannig að við myndum fara nú inn í loka umferðina vitandi svona nokkuð veginn hvernig þetta myndi líða. En þessi fyrsti leikur er ekkert flókin. Það er bara Þór gegn Fylki, Þór á heimavelli og það lið sem tapar er í umspili. Já, það er bara pjúra eins einfalt og það gerist. Þetta er úrslita leikur hver fer í umspilið á móti sterku 7am liði. Er það ekki annars rétt hjá mér? 7am búið að ganga vel. Jolli og félagar. Já, Jolli og félagar. Kom með orga baku sig, kom með nýjan mannskap í kringum sig, nýjan og í samblandi við gamlan og alltaf kemur hann aftur á toppin hann Jolli okkar, alltaf. Og eins og við vitum þá eru kórdrengir búin að tryggja sér sæti í deildinni á næsta ári á kostnað og Rora sem eru fallir. Já. En já, annars þá bara allt í glimrandi góða málum hann. Já, þokkalega. En náttúrulega, já, umspilsleikur sem að stilli það af hvort það verður liðið sem tapar á milli í viðrunni hjá Þór og Fylki eða einmitt 7am sem komast upp. Nákvæmlega. Og það er að sjálfsögðu fyrir þá sem ekki vita 7. sæti fer í umspilsleik og það verður best of 3 sería sem verður þá einhver tíman á komandi mjög snögglega allavega, næstu viku, 2 vikum eitthvað svoleiðis, best of 3 sería sem að verður á milli þessa 7. sætis og 2. sætis í fyrstu deildinni. Akkurat. En þá er spurning hvort við förum ekki bara að kíkja yfir leikinni. Við erum þetta með stöðutöflulegin uppi og svona núna og það er kannski ágætt að rýna í hana. Dusty á toppnum, deildarmeistararnir þetta vorið 26 stig, ekkert tap en mæta annarsætisliðið KR núna í loka leik kvöldsins. KR með 11 sigra og 2 töp á tímabilinu, 22 stig en já, það er spurning síðan hvað Exi gerir á móti Hafinu því ef Exi vinnur Hafið og KR tapar á móti Dusty þá er Exi búið að hoppa upp fyrir KR. Með gríðalega góðri innbyrðisverögn sem að þeir unnu þarna í Dust 2 aðeins fyrir nokkur umferðum. Já, þegar sáleikur fór með 16-5 og bara gulltryggði Exi þetta forskot. Hafið í 4. sætinu ásamt Tindastóll á 10 stigum sem er í 5. Fylkir og Þór með 8 stig hvor og Rora síðan á botnum 1 sigur á tímabilinu. Fylkir Þór. Fylkir bannar Dust 2. Þór pikkar Inferno. Þór pikkar Inferno. Það kemur rosalega óvart því að það sem við sáum á bara í senasta leik Þórs þá voru þeir afskaplega stabrir í Inferno þannig að ég vona allavega það að þeir hafi lagt mappið fyrir sig og séum með einhverja lausnir á þessum vandamálum sem við sáum því að þeir voru afskaplega bitlausir án þess að hafa hennar vappa hjá ATT til að svona að beila sig út úr mismunandi vandræðum því að bananakontrólið hjá þeim var akkurat ekkert. Tindastóll var með
gjössamlega bananan allan tíman á lockdown. Munum eftir hvað Keli var að gera í leiknum þá. Hann var bara inn á bananum, alltaf með presence, alltaf með pressu, alltaf hann á pickum, alltaf hann á damage, utility damage sem hann með að brjálað. Þeir verða að ná að leysa þetta bananakontrólið og þeir voru rosalega bitlausir í terr líka. Það var eiginlega bara algjörlega bitleysi í gangi og þeir eru vonandi búin að setja eitthvað púður í að leysa þetta því að þetta er power pick. Ef þú pickar Inferno þá verður að vera með eitthvað á bakvið það. Klárlega. Kíkjum á heimalið Þórsara, síðasti leikurinn þeirra á tímabilinu. Þetta er upp á líf og dauða. Dóm, Pandas, ADHD, Tide og Rín og ótrúlega svona on-off lið einhvern veginn. Þetta er eins og alltaf þegar við fáum ADHD liðinin. Það er bara hann on, þá er lið on og þeim gengur ágætlega. Ef að hann er off, þá er þetta lið ekkert. Við heldum í byrjun tímabils með tilkomu enn og aftur Dom, Pandas og Tide að eitthvað myndi breytast. Það hefur ekki gerst. Og það er bara því miður. Það er ástæðan fyrir þeir eru í þessari stöðu sem þeir eru í dag, finnst mér. Ég bara verð að segja þetta er sama gamla lið. Sama gamla Þórslið sem að stendur og fellur með einu leikmanni og það er bara ekki nóg gott. Við kíkja á toppmannin þinn, Tómi. Síðasti toppmaður Þórsara þessu ári. Já, það er ADHD. Það er ADHD. Ég meina að þú ætlar að standa og falla með einhverjum þá er það eins gott að sé einn af betri vöppunum á landinu. En hann er ótrúlega góður í CS. Ég er ekki hrifinn af mappickinu fyrir hans playstyle en hann getur vonandi látið að virka og vonandi er aðeins klárara heldur en ég að reyna að finna einhverju lausnir því að þetta quick peek sem að þið voru að reyna á banananum og hann var að reyna að kíkja niður miðjuna og vera eitthvað fancy en það virkaði einhvern veginn aldrei og já, ADHD eins og ef hann er on þá er þetta lið algjör bomba. Já, þetta er útrúlega eitthvað áhugavert að sjá Þórsarana bara 4 dögum eftir að þeim var skellt 16-5 á móti Tindastóli í Inferno mæta og vilja bara fara beint í Inferno. Já, en ég virði það líka. Ég virði það mikið og ég vona bara þeir hafi sett púður í að fara í heimavinnuna og já, við vorum að óska eftir að lið myndi fara í heimavinnu fyrir leikina því að já, hver hefði getað búist við að vera að fara í Inferno núna allavega. Þá slúið kíkja á lið Fylkis. Útiliðið Eiki 47, Hugo, Snær, Viki og Birnir. Liðið sigraði Þórsara 16-7 í 7. umferðinni þegar þeir mættust í fyrraskiptið. Það fór fram í Train en Fylkir töpuðu síðasta leiksinum 8-16 á móti XI í Train einnig. Já, vissulega XI góðir í Train. En já, miðað við mappi sem við vorum að fara í Við skulum horfa aðeins aftur. Dusty-leikinn. Já, frábærir á City, á City-liðinu sinni. Svo vantaði allt upp á ETR en frábærir í City. Og þar sáum við pirrað Dusty-lið fara í City og vera bara ennþá meira aggressífi heldur en að nokkuð tíma Fylkir var. Þar var einn leikmaður algjörlega á eldi. Er það toppmaðurinn í dag, eða? Það er toppmaður Tóma, Birnir. Hann var ótrúlega góður á móti Dusty tökum hann fram í City helminginum þar sem að þeir voru ótrúlega góður og unnu half á móti Dusty í Inferno en þetta voru gauðin sem á eftir að skara fram úr. Viki, örlítið minna bara út af þessu Inferno faktor. Þú ferð ekki vappan eins effektívan á terliðinni Inferno og gerir öðrum uppum. Birnir, Rifler, getur pikkað upp hennan defensive City vappa eða þau vilja fyrir double vappan og hann verður góður í kvöld á riflinum. Ég hef trú á því. Já, það bara liggur allt undir því og hérna erum við komin í Inferno. Mappið þetta er ótrúlega fyndið mapp með það að gera. Mér finnst einhvern veginn leikmenn ákveð bara dyrka það eða þola það ekki. Þetta er mjög djúpt mapp. Þetta er erfitt og það er auðvelt að loka á því á annarri hliðinni. Ef þú hefur ekki skilningin á þessu mappkontróli sem að krefst til að ná þessu og hérna er að fara bara trölllegandi brúnni. Það er flott. Skella mér að undir. Þessi var svo vondur. Ég geði hann satt. Já, hvað er ég að segja?
ef þú hefur ekki skilningin á map pressesinu sem þú þarfst að vera með á terliðinni, þá svo erfitt að ná að byggja upp einhverja góða terlið á þessu mappi. Þú verður að villa fyrir og neita upplýsingum frá CT-num, annars svo auðvelt að stakka sæt, og þessi eini leikmaður til og frá A-sætinu yfir á B eða öfugt, hann gerir svo ótrúlega mikið til að halda niður sætinu að það hægt að neita rosalega auðveldlega einhverju teiki frá terrunum. Það ef við horfum svona tilbaka og lítum bara á í raun og veru þessa stöðu sem að bæði Fylkir og Þór eru í, bæði búin að tapa leikjum sem að var kannski ekki búist við af þeim. Hvað þeir leikir eru dýrir akkurat núna? Já, við vafalaust þá eru Fylkir að pæla núna í leikjunum sem að þeir gáfu svona fyrsta sigurinn til Tindastóls. Horfum til aftur þá í umferð númer, ætli að hafi ekki verið umferð númer 4 eða 5. Þeir eru með þetta algjörlega í vasanum. Þetta að fara að skila þeim 4. sæti núna. Hefði sá leikur bara náða klárast. En núna eru þeir í klárum úrslitaleik hvort að þeir sé að fara umspilsleik enn og aftur. Og þeir hljóta að vera að ansi pirraðir. Já, stór hópur af Fylkisliðinu þekkir líka þá stöðu. Já. Þetta bara það sem að 4 leikmenn í þessu liði voru að glíma við á senasta tímabili sem þeir hétu Gold. Og þetta erfið stað til að vera í, því að þú veist ekkert hvert þú ert að fá. Hvort þú ert að fá núna best of 3 seri á móti 7am sem rosalega auðveld, eða verður þetta bara erfiðasta leikur sem þeir eftir að spila, missa sætið sitt og eru komin aftur í að eyða heilu tímabili að mögulega komast aftur upp eða ekki. Þannig að það ansi mikið undir þetta fyrir bæði lið að sjálfsögðu í kvöld, því að við skulum ekki gleyma því að Þórsarar eru búin að vera í deildinni frá byrjun og þeir byggust ekki við því að vera í þessari stöðu í kvöld hérna. Það alveg hreina línur á því. Þeir fóru úr leiðsinni til að pikka upp tætt sem að kemur út úr retirement, þeir pikka upp Stjörnu í Pandas og Dom, og þeir vildi ekkert vera hérna að fara að spila úrslitaleik upp á einhvern umspilsleik. Þeir voru ekki með það í bókunum, og við heyrðum hljóðið þeim líka fyrir tímabilið. Þeir voru bjartsýnir, en held að það sé ansi þungt yfir þeim núna. Já, það hætt við því einhvern veginn, en sjáum hvernig það allt saman fer. Leggfélagin að fara með okkur hérna í flugferð Inferno. Þetta alveg sturlaður leikstjóri. Já, fengum kjúklingaskoðun síðast við mættum, en núna fáum við bara skoðun á kortinu, og ég sé ekki betur en þetta sé allt saman að byrja. Þór, Fylkir, Vodafone deildar sætið undir liðið sem tapar þessum leik í umspil, og allir peningarnir á borðið akkurat núna, því að umspilsleikur á móti fyrstu deildarliði, og við erum búin að tala aftur og aftur um það hversu mikið talent þarna í fyrstu deildinu, og þetta verður erfiður leikur hérna, og sá sem tapar tekur við mögulega erfiðari sería. Þór á heimavelli, þannig að Fylkir velja CT. Leikurinn umspilið hafinn. Þetta sáum við að sjálfsögðu frá Fylki á móti Dusty. Þeir að stakka 3 á CT-sporinu og 1 í Palace að sækja info, 1 á B-inu eða banananum að sækja info hinum einn, og við fáum rosalega passíft ránd frá Þór á móti. 1 leikmaður í Palace í Pandas eða húsinu, og við sýnist leiðin vera haldin að A-inu. Bomban í hægri miðjuna að leggja leið sína þar, 1 leikmaður Rín hérna, og þeir eru búnir að stakka 4 leikmönnum inn á A-sætið. Fylkismenn, Birnir að jigglepíka hérna, fyrsti kontakt kemur hérna Rín með þetta allt undir, en þvílíkt skot frá Birnir til að opna rándið, en þeir bara hérna inn, eru komin inn á sætið. Birnir til varna, nær hérna eða einu tilbaka, Viki nær einum, Pandas svarar, en ADHD þóttmaði Tomma 1 eftir, en hann felldur fyrsta rándið til Fylkis, og enn og aftur erum við að sjá þetta, kannski ekki skrýtna fyrsta ránd hjá Fylki, því þetta hefur verið brúkað mjög lengi að bíða eftir að rótitið, bíða eftir einhverjum upplýsingum fyrir rótitið til að hefja
leið sína á annarkvort sætið bara enn og aftur virka. Þannig að þetta getur verið skemmtilegt að brúka í næsta Face-It-leik, Kristján. Algjörlega. ADHD hins vegar pikkar upp skátinn rakleiðis og ætlar að reyna að láta eitthvað virka hérna til að byrja með, en gott utility hjá Fylki hérna til að byrja með, en Tide nær að fella Birni. Birni þetta missir fama sinn og þetta er gott pikkað fyrir Tide. Fylki gerir sér líklega til að ná þessu pikki og er aggressífur, en þetta er að koma allt á bíð. Snærið það fellur, Hugo einn eftir, Viki rétt missir af Tide sem fyrir hérna í Mexikan, en Hugo þarf að taka við hellingi, en þarna er entry frag frá Pandas og sætið er algjörlega fallið. Viki einn á M4A1 hérna þarf að henda sér einhvern allt annað á mappinu til að geima þessa byssu og maður spyr sig, góð headshot þarna frá Tide til að gjössanlega gal opna rándið, en þetta var allt að koma frá banananum. Náði fyrsta leikmannunum Snær þarna á banananum, en það vantaði einhvern veginn eitthvað meira, vantaði flassið. Hann var með flass í hendinni, það bara kom aldrei frá Hugo þarna á bananum til að hjálpa Snær. Ekki svo ég sá allavega. Og í kjölfara á því allt í haus, enga bremsur, beintir og sænt og þeir jafna. Ég sé fram á það eins og að Fylkir að hlaða beinustu leið í forsena. Deglur, Hugo instakaupið það, Smókur komið niður. Komin í góða stöðu þarna í banananum, búinn að skella smá utility þarna. Þeir eru að hamra góðu utility hérna á bananan, þannig að þeir eru að eigna sér hann hérna snemma. Sjálfsögðu ekkert utility í rauninni til að neita því. Góð grensa þarna frá Dom, en gerir ekki mesta damage, en Viki ætlar að svara rakleiðis tilbaka. Dom er fallinn. Hins vegar búið að taka Birni. ADHD ennþá í rampinu með skátinn sinn. Settsmókur, flush, allt að fara yfir á bíð. Snær til varnar, nær einum, gæti náð öðrum hérna, fer í reloadið. Pandas nær entryinu á Snær, einn leikmaður eftir inn á sæten. Hann er á eldi, ungi drengurinn. Pandas gera góða hluti með þessari umbu sem hann tók við frítt, en Viki biðja bústið, þarf bústið, en það er þetta Pandas niður, er hausaður, gæti losa sig við þessa byssu. 2 leikmenn eftir hjá Þórsurum, ADHD og Tide. Riffillinn sem Viki hélt gæti orðið svo mikilvægur. Tide þarf að út. Eiki tekur Tide út, smókar bombuna, þurfa að fara á hana snemma. Eitt kitt á Vika, er ekki með línuna. ADHD nær hins vegar Eika, en Viki er á bombun ennþá. Og Ninja Diffuse kemur inn og nær rétt svo að flýja með lífsitt ADHD hana. Þetta var svo tæft þarna fyrir ADHD, en þarna verður ADHD vera með línuna á hreinu. Bara 100%. En Smoke Diffuse komboið, við sjáum enn og aftur. Vá, hvað það er ótrúlega effektiv. Vappin komin út á Vika. Það er ekkert að tefja neitt í því. Ég er miklu hrifnari af bananakontrólinu hjá Þórsurum núna heldur en nokkuð tíma á móti Tindastól. Eru konið með gott flassaðna inn á til að hjálpa Panda síðan á entry-frækinu á bananan ef hann er til staðar, en Fylkir er að hverfa bara beinustu liðin á sæti, vilja ekkert fæta þetta strax. Gætu reynt að ríteka þetta snemma, en eiga bananan allir núna. Allir 5 Þórsarar eru til staðar þar og allt er að fara að fljúa þetta yfir. Smókurinn aðeins og seint og þeir að fara að drífa sig í gegnum hann. Hugo og Snær til varnar. Snær nær einum. Maður er að koma hérna á
Sénu og Pandas nær doppelkillinu 3-3, retake. Snær virðist alltaf fyrir lóta bara. Já, hann finnst gaman að vera á R-takanum. Já, heldur betur. Bomba fyrir niður, eiga molla, eiga grensu, eiga smoke. Þeir geta auðveldað þetta mikið með því að ná því, en þetta byrjar ekki vel. Birnir á Mag 10. Ákvað smóka út séð, eyða utilityinu í það, eiga ennþá smoke á Vikka til að, já, mögulega að taka bombuna, en ákvað að halda þessu. Þetta er sniðu tjáðum Vikki á vappanum, ekki búin að ná neður pikki. Þannig að og þeir skiptast, halda áfram að skiptast á rándum, Kristján, og þetta peningurinn þeirra lítur ekki vel út eftir þetta ránd. Vikki geigað þessu skoti. Það er ekki eitthvað sem maður er vanur að sjá. Í fullkomnir hreinskilin líka, ég hefði viljað sjá Birni á einhverju annari byssu heldur en Swag. Mag 7. Þú veist, þetta er einn af bestu leikmönnunum. Pandas komin í 8 frögg hérna eftir 4 ránd. Það byrja sterkt. Og þó sem það alltaf bara keir upp miðuna. Tempo breyting. Rín hittur þarna, Birnin er einum. Eiki og Treytin koma hérna inn á 3-3. Tide, Pandas og Dom hins vegar lágir. Grensundar koma hérna niður. Gott flassina frá Pandas og velur enginn að fara í markóði, þannig að kemst ágætlega upp með að vera þarna. Ætli það hafi verið viljandi molli? Nei. 800 IQ molli ef þetta var átt að vera svona. Já, óskiljanlegu molli. Þetta, já, hérna er mögulegin kominn. AK komin í hendunar og Snær þarf að finna annan, gerir það! Veit síðasta. Tekur hann út hérna. Triple killi frá Snæ hérna í restina. En þetta var of seint eða ekki. Hæft er það. Nei. Og Fylki nær rándinu á bakinu og þvílíku 3K frá Snæ. Vá, við erum með leik, Kristján. Heldur betur. Það er ekkert gefið eftir hérna. Enda leikur upp á líf og döða. Já. Það er bara þetta. Hver annar en retake Snær hérna kemur okkur þvílíkt 3K. Forsi kemur upp, tempóbreytingin hjá Þórsurum virkaði ekki, þannig að henda aftur í hana. Snær með einnig Pandas á eldi, nær hérna öðrum tilbaka. Birnir lokar á þetta, gerir það með 3K. Skilur Dom einan eftir. Dom komið niður í 6 HP. Trusar niður þessari bombu. Veit að hann hefur ekki mikinn séns eftir smá tíma, en Vikki klára þetta. 6 HP á honum. Og hann tekur aðeins minni vappaskot, en vappaskot er það á 4. rándi í húsina fyrir Fylki. Fylki er allavega að ná sér í rándin hérna blað snemma. Sá það að Dom loksins komst á blað núna. Hún var í 0 fröggum og Hati bara með 1 eftir 6 ránd. Já, það eftir að koma á vappan, en áhugavert að þeir henda aftur í tempóbreytinguna. Virkaði ekki fyrsta skipti, ekki annað skipti, þannig að ég býst við að við fáum aðeins hægara ránd núna, hægara default. Pandas eins og að koma inn hérna lengst upp og fær smókin út. Þetta er mikið af smók sem hann nær hann út. Þetta eru 12 sekundur af klukkunni sem að Fylkir þarf að henda út núna strax í byrjun rounds. Og er komið með gott map control fyrir lið sitt. Og honum virðist líða ansi vel þarna á bananunum og Fylkir ætla bara að leiða honum að vera að það. Það er að setja pressu á B. Ekki að geir aftur skotinu þarna. Skáttinn hjá ATHT flýgur hana í búk Vikka og tekur hann niður í 28 HP. Getur verið mikilvægt takk. Já, ágefni fyrir Fylkismenn ef að Vikki er ekki að mæta heitur í þennan leik. Enn og aftur. Þeir eru konum með Það eru 4 það fyrir utan. Snær eins og nær 2 minna. Sá bombuna nær að bakka yfir á sítið. Sá ekki í hann og fær að bakka hann yfir á síð. Fær vappa sér til varnar hana.
og engin smókur á Þórsurum til að blokka. Það er allt rótiti, komið yfir 4 fylkismenn, mættir á setjaspúnin þegar bombarnir koma trítlandi upp miðuna og tætir þetta framalega til að stoppa þetta. Svakalega. Þeir settu bara allt og mikið í þetta overrótiti algjört. Frábært að hafa tætana í lörkinu til að kalla þetta. Tekin þetta látt niður og þetta geti bara verið aftur safe. Með Vikka í retakinu þetta aftur. Já, 2 AKR og Vappi, allir lágir. Þeir seifa þessu. Ekki Tetju call. Snær. Náðu retake 3K en fær ekki að reyna það aftur. Þetta er algjör slagur. Hér sjáum við stórskemmtilegt replay. Já, við hefum getað fengið aðeins lengra og hefum fengið þarna spreytanu frá Snær sem að, já, það er leiklið. Við verðum að segja að Snær á eldi. Já, algjörlega 10 frögg komin á hann líkt á Pandas og já, Vikki á 6, Birnir á 6, Hugo ekki komin á blað, Eiki 47 í 2 og hinum meginn þá er Dóm á 2, Adi Hátti á 1, Tæt á 4 og Rín á 2. Já, Pandas og Snær að mæta hérna heldur betur. Svo varum að tala að Vikki var ekki hitt hann með 6 í káti og þetta er bara tjóðin búin að sjá hann geyja 2 skoti sem maður á ekki vona. Já, svona auðveld vappaskot sem hann hefur vanlega verið að hitta bara ekkert mál. Ætla að reyna eitthvað nýtt að boosta þarna inn í boiler. Þessi grensa gerir damage, nei, gerir það ekki nóg djúpun, góður, nei. Veit ég hvort að Molin átt að lenda þarna eða það hafi ekki verið fyrir korridorinn en ekki ennþá í góður stöðu til að tryggja sig eitthvað. Tæt virðist vera að líklegur til að koma þarna upp og það! En Tæt nær fragginn og Eika, gott flass þarna frá Þórsurum og þeir tryggja sér endri fraggið á Eika. Hugo Vílíkt og annað eins Rínarna með frábært fraggi í flassi frá á banananum beint á Hugo og B-sætið þeir að fara að hamra það aftur. Smókarnir henda þetta niður á sínspónið og fyrir séð Snær á fótum sér 4 launa og spreyjar hann niður í 2 HP og hann þarf bara að drífa sig í burtu, drengurinn. Og þetta er 4-4 Tæt í höndinu, finna Birni, það er að koma sig í burtu núna. Hann er lone wolf þarna í gegnum húsið og er felldur af ADHD. Þetta er stór byssa sem þeir taka þarna af fylkismönnum sem að eiga ekki beint mikið fé á milli handana, Kristján. Nei, en smá kreppa í árfarum, það verður að segjast. En ætti að sleppa í 1 round. Já. Þannig sjáum við flasskillið. Árbarinn orðin upp í skroppa. Nei, ekki alveg. Ná að forsa þetta inn í þetta. Ágætiskaup það, en já, við verðum að segja það hins vegar að þetta er líklegast eitt af möppunum sem þú vilt hafa stöffið til sín tím. Þú vilt hafa smókin, vilt hafa grensunina, mollan, flassið. En tempóbreyting enn og aftur frá Þórsurum eru konur upp miðuna. Vikki, hann er bara mollaði niður. Hann er ekki lengur með vor. Fem Tom gerir þetta einfalt og fellir restin af aðsætinu. Hugo og Snær 1-2 eftir á bíinn og já, spyrja hvar eru þeir? Engin svör. Þeir eru komað 2 þarna í rítaki gegn 3. Þeir eru með 3 flöss og 2 smók alltaf að vinna með en
Ekki auðvelt retake, langt í frá. Þarna klárt mál að einn móli hér, ein grensa þar hefði gert gæfumuninn. Já, reyna að stoppa þetta einmitt í svona rándum þegar að tempóbreytingin kemur inn, þar sem þú getur hent þessari einu grensu til að bara tefja þá smá, eina molla til að tefja þá 2-3 sekúndur. Þetta rosalega mikilvægt, en allt kemur fyrir ekki. Hitt á rétt rándana Þórsarar, einmitt þora að henda í þetta aftur. Tempóbreytingin ekki búin að virka 100% fyrir það í þessum 2 rándum, en ekki stressaði við að henda í aftur submit. Hörkuleikurinn í Inferno. Þórsarar komnir yfir 5-4 og fyrir þá sem að kannski hafa ekki komið inn í byrjun, þessi leikur upp á það hvort liðið fer í umspil það að halda sér í deildinni. Hitt liðið tryggir sér áframhaldandi veru. Viki fer þetta aggressíft í miðjuna. Það tekla langt niður og tætina Það byrjum á Vika, en Snær nær Tæt og Hugo nær Dom. Og nú eru Hugo og Snær báðir með rifla. Bara 2 eftir. En munu alveg örugglega allavega að reyna að halda þessum AK og Snær. Já, mér finnst það líklegt. Jafnvel bara báðum. Báðir leikmenn ekkert rosalega efnaði fyrir stórt kaup. Snær og Hugo báðir með stóran armor. Mér sýnist þér alltaf að reyna í þetta. Ætla að reyna að fá eitthvað hræódýrt, ekki með kick. Þetta hræódýrt. Gerir þetta einn á móti einum. Rín ekki búin að vera upp á sitt besta og einmitt góður í svona stöðum. En Hugo tekur hann út og jafnar leikinn fyrir Fylki. Gott spil hérna hjá leikstjórnendunum. Virkilega, og þeir voru klárlega til að henda inn einni byssi að vinna rándið. En hræódýrt kemur alveg út frá hræódýru killi þarna á síinu og það þarf bara að vera örlítið passívar þarna. Mögulega að kallið hafi komið að þeir voru að halda, en þetta rándýrt. Þeir jafna og kaupið allavega mjög gott hjá Þórsurum hérna. Senda 2 framalega, Pandas kemur bara mjög aggró upp á bannan. Algjörlega óhrættur. Þessi grensa Trefur ekki, nei. Vá. Ekki alveg. Viki hérna nær að taka út Tæt. Málarnir komið fyrir húsið. Flössin kom þetta inn fyrir bíð. Kom antiflass pósa þarna á Snær. Þetta var allt í plati. Þetta var bara fyrir rótetið. Birnir eftir upp á kötu. Hann fellur. Báði leikmenn hjá Marko þurfa að mæta þarna í afleitri stöðu til að halda þessu niðri. Eiki fyrsta kontakt. Smoking kemur þarna niður. Missir af báðum. Viki gega skotinu. Fílíkt skotana á ATHT. Alls ekki ókunnur þessum flickshot. Dom ætlar að gera þetta aðeins sína menn. Rínarna bætir í og skilur. Snæ einan eftir á móti 2 leikmönnum Þór og þetta ansi kunnuleg staða. Einmitt staðina sem hann kom inn og náði í þríkeiði sitt nokkur random og undan, en þetta miklu stærra. Rín tekur hann út og Þórsarar yfir á 9. 6, Fylkir 5 og Fylkir ekki að finna svörin en það eru að fara beinustu leið í spar. Nei, býtum nú við. Hugo ætlar að taka að vappa hana, hendur ætlar að vikka. Já, hvað? Gerir það ekki? Já. Sendir Snæ einan á bjöð. Og hvar ætlar Hugo brúkin að vappa? Hann að horfa niður miðina. Passífri stöðu að, aggressíft passíft, má segja það. Af hverju ákveður Hugo að spila sjálfur? Ég veit það ekki nefnilega. Viki. Hann tilbúinn að taka við honum allavega. Pandas hann með 2K á bíinu og opnar þetta. Skila bombulinn sem er eftir. Átt
átta sig á því núna smókandi komanda niður fyrir bjöð og Virki búinn að róta þetta yfir Hugo gæti fundið mann hérna, nei, missir á honum. En þá eftir að ná í bombuna. Rín var sig, vill ekki enda eininu vesinni, en bomban komið núna. Eitt leikmaður á B-inu inn á C í Vikka. Róteti langt í burtu frá Hugo sem ætla að vantla bara að halda þessum vappa í húsinu. Termin. Þetta staður sem maður klírar út, en það gæti verið að hann ekki með kit, sko. Hann er ekki verið ninja, en ég er að spá hvort hann ná einni vissu bara. Nei, gerir það ekki. Ekki langt frá því samt sem að tekur pandastundið í 31. Og með vappan fræga. Ég held við getum alveg verið sammála því að ég hefði viljað sjá hann líka á Vikka. Það er spurning hvort hann held að hann væri með eitthvað sem að við vitum ekki þarna á miðunni, en lætur hann allavega ekki virka og heldur hann inn í næsta. Þeir eiga kaup, en ef ég væri fjármálaráðgjafi Fylkis núna, Fylkis eSports, þá myndi ég ráðleggja þeim að kaupa Famas og stöff. Þeir hunsa það algjörlega. Já, af hverju ættir að vilja kaupa Famas og stöff frekar? Bara vera með nóg mikið stöff. Já, ég nóg mikið stöf. Já. Eða vera eins og Eiki og vera með M4A1 sem kostar minna og ná stöffinu inn þannig. Spraydownið með 2. ADHD nósumar hérna Vikka skilur þetta eftir í 2 á móti 3. ADHD kom með 1 kill hérna á sig sem og tætt. Og sem og oft áður þá virðist þetta að vera á leiðinni B, 1 leikmaður inn á sæt í snæ, eiga 2 molla til að molla hann út, en þeir vilja bara labba niður þrönglína á snæ hérna. Gott headshot. Snær nær ADHD, skilur Rín einan eftir á móti 3. Hugo mættur í hjálpuna. Hugo flassar. Nær að dodja það auðvitað. Snær þarf að lifa inn á sæt. Gerir ennþá betur, nær fragginu og þar með 7. rándinu fyrir Fylki. Tímasetningin algjörlega frábær þarna. Ég sjá við Birni flassa þessi bara sjálfurinn. Það ekkert að flækja hlutina? Nei. ADHD. Ótrúlega þessum nóskopum. Ótrúlega leikmaður bara. Mólin gegar, en það er allt í lagi. Birnir ekki búinn að vera jafn heitur á móti Dusty. En mid-take er það fyrir Þórsara. Vilja ná mixinu, fara beint í markuð. Allt smókað. Dom hoppar inn á síðspónið. Hugo grunlaus. Tekur við þarna kúlu í hausinn frá Hugo. Og þetta er B-split, 2 á City. Það er allt opið, Snær. B-fallið. Þetta er bara spar hjá Fylki. Algjörlega. Enn og aftur, hvað er Fylki búinn að halda í mörgum af þessum rondum sem að Þórsara vinna? Það eru 4 núna. 8 ára 5, en þeir náðu að ríteka. Alveg rétt. En ég meina, þessi leikur er bara stál í stál og það er bara engin önnur leið til að segja það. Þórsara að koma sér í 8-6 að vinna þá fyrri hálfleikinn og Þórsara hins vegar mun meira samferðandi í sínum aðgerðum í terrahálfleikinum heldur en nokkuð tíman á móti Tindastól.
Já, og Fylkir þarf að vera mun meira samfærandi í terhálfnum heldur en vorum gegn Dusty eða ætla að sigra. Þórsar búin að tryggja sér sigur í fyrri hálfleik allavega. Það góð byrjun fyrir Þórsara. Seinasta ránd í þessum fyrri hálfleik að fara af stað. Það Fylkir að koma sér aðeins nær Þórsurum eða samfærandi sigur í fyrri hálfleik fyrir Þórsara. Staðreind Viki ekki búinn að sjá við ADHD í þessum leik. Ekki búinn að vera heitur. Enn og aftur B. Staðinu sem ekki búið að halda vel hjá Fylki. Ég fara aftur þangað. Smókandi koma inn núna. Snemmi koma að móla þetta fyrir. Það að spreyja þetta niður. Einn. Nei, hins vegar ekki öðrum. Hugo til hjálpar. Fyrir hann á séð. 3-3. Og backupið að koma. Smókandi fyrir séð. Og kitt á öllum leikmönnum. Seinasta rándið í hálfleiknum. Þurfa að láta þetta gerast. Ekki grensarna fyrir þetta getur verið ansið dýrmáli og Eyðir Smóki þetta í þokkabót. Tekki þarna gerir upp Hugo og hann fallinn. Engin hjálpi honum núna. Eiki og Birnir 1-2 eftir núna. Já, þetta línuna en það tekur út Birni. Snæri þá, já. Ansi erfiðri stöðu, Eiki ætlaði að segja. Og tekin út Þór 9, Fylkir 6 í hálfleik. Og já, Snær og Pandasa toppfragga en gríðarlega erfiður leikur fyrir Eika 47 á 2 fröggum. Eiki sem alltaf bestur í seinni, hann hefur verið betri í fyrri en núna kannski verið hann betri í seinni. Já, hann verður bara rétt að vona það allavega. Sjáum það hvað fyrsta rándið ber í skauti sér. Fylkir komnir í ter. Þetta virðist bara alltaf að verða hratt B. Það fyrir alltaf penningin. Þórsararnir mæta. Nær pikki, tekur 2. Nær að 3. Nei, gerir það ekki. Bakkar hérna. Gæti bætt við hér. Það 2 menn í viðbót inn á B-inu. Dom tekur út Vikka. Eiki nær að svara. Rín ekki búinn að gera sig. Gera vart við sér. Tekur út Eika 47, Snær 1 eftir. Neðst á bannum, að fá mann í bakið. Heyrir í honum, vita hann og nú hlýtur bara Pussi að koma hinum megin frá. Þurfa ekkert að bregðast við. Snær milli Steins og ADHD. Peter 50 ekki mörg skot í byssunni þannig að þetta kannski ekki að vera að eyða því í ekki neitt. ADHD tekur hann það í eyrað og 10-6 fyrir Þórsara. Já, Þóra koma sér í góða stöðu en núna Fylkir þarf að fara að rífa sig í gang ef þeir ætla að eiga séns að halda sætinu sinni í deildinni á þess að þurfa að fara í umspil það. Góða grensur hef ég haldið. Jú, eru það. Birnir og Lár strax. Ólinn kemur á hárrétta tíma. Tæts fyrir einn niður og Dom bætir í. Og auðvelt 11. rándina fyrir Þórsara. Bónusránd svo kallað fyrir Þórsara. Ætla ekki að kaupa yfir þessa byssu sem þeir keyptu. Sjón Rín á Autosokun. MP9 á Dom og Pandas. Skátin á ADHD og Famas og Tæt. Engin, já, innan gæsalappa alvöru byssur í liðinu en það ekki að stoppa á það. Þeir eru konum með algjört banana control. Smókur neðst og já, þeir eru kannski ekki aggressífir annars þar á mappinu en ekki að það er ekki að stoppa þau að reyna. Bústa það. Snæri svo nær báðum á B-inu og B er opið núna. Þurfum að hlaupa í rótið þarna. Pandas í því verkefni akkurat núna eins og að komið ansi langt á það en
feldur á ADHD, Eiki rífrakar og Rín stoppar þetta í fæðingu en ekki það hérna auðvelt kill á Panda sem að opna B-sætið algjörlega vita núna Rín með átursökunni þannig að þetta geta hlaupið inn og sætið á plantinu og það spurning hvort að Rín ætla að skipta út átursökunni fyrir ykkur annað. Hann skiptir í AK. Já. Af hverju ekki? Já, ég meina, ég held að hann myndir hafa ekkert eitthvað að segja út af því að þú veist þetta, hann var að skipta frá autosjokkun, sko. Og hann að spila músík. Já, ég er alveg að þroskast, sko. Já, ok. Ég verði það samt alltaf að fólk ríkur upp autosjokkunnið og ég er ekki búinn að fá nógu mikið af mínum skammti af þeim, ekki verið alveg jafn mikið í metun núna á síðast tímabili. Nei, vissulega ekki. En ég sætti við þetta. Þetta fyrir að Fylkir að ná sér í sitt 7. ránd og þetta ránd gríðarlega mikilvægt fyrir Fylkismenn. Mátti eiginlega ekki tapast. Vissulega, hérna sjáum við, 2 kills sem að opna þetta og enn og aftur Snær. Já, ég veit ekki hvað Snær gerði fyrir leik en hann ætti að gera það alltaf því að hann er búinn að vera gjörsamlega frábær. Kaupi kemur hérna út eins og ég var að segja þetta fræga bónusrond sem að fyrstara voru með því loki er konum með full kaup núna ADHD komur á vappan og með því og hver að byrja að spamma ekki þeim veggin á banana það er sér rótið þið frá Dóm og ætlar að fara að gera eitthvað annað við sitt líf í þessu rándi kóður í stöðu nær þetta Panda svo nær ekki Rín líka Rífraki kemur inn en þetta veikir vörnina á A-inu Tvöfalt hana, ætla hann að grípa einhvern inni Hérna eru bara allir mollarnir ekki mínúta liðin ekki mínúta liðin og þeir eiga ekki þarna eiga 2 smóka 2 smóka eina sem Þórsarnir eiga voru eitthvað hræddu við þessa tímasniðingu en ég skil ekki alveg af hverju það er ætti að vera það Smókin, Flushing komin yfir fyrir B2 leikmenn til að halda því vel en Snær enn og aftur nær eftir í hennu og Eiki bætir í og B er algjörlega fallið en ADHD komin í rassinn á þeim aðna og þeir bara hlaupa í crossir hans enn og aftur og ADHD er ekki hættur ADHD skot hjá ADHD 4K-ið náttúrulega pakka Fylki saman og koma Þórsurum í 12. rándið hann býður ekki eins og eftir að flassi poppi á hann hleypur í bara opið geðið á honum þetta er máltíð fyrir ADHD ég geti farið á bakinu þessu lengi Fylkir heldur beinustir rakleiðis í timeout Já, Fylkir 5 rándum undir í augnablikinu og sjáum hérna aðeins statsana 192 utility damage á Dom og Pandas ekki lengur að toppfrag, er að toppfraga reyndar, hann er bara neðstur í liðinu en allir hann komnir í 12 og 13 frögg hjá Þórsurum nema, hvað var það, tæt og 10 eða? Aðrir að planta sér til Nei, Rín og 12 Pandas búin að vera mjög góður sérstaklega á tellhliðinni einmitt það sem hún vilt frá endrifrækinu er hann búin að leysa meistarlega hafði þetta erfiða hluturk að leysa af bananana á tellhliðinu og einstaklega hrifin að því það sem hann var að tækla þar ADHD hérna ekki að fara að klikka á þessu skoti Nei og við ekki vissi það alveg Andvarp Byrnin eins og þar ekki búin að gefast upp nærðna Rín í góðu Tech9 bursti Flassi kemur þetta inn fyrir Markoið 1 leikmaður á CT það er tætt það er þetta spreyta hann Eiki eins og hann er að svara og
Snær með ADHD á A-inu, þetta skilur A-ið vikt eftir, Pandas einn eftir, nær að fella einn, Vappi komin í hendunar á Snæ, búin að vera þeirra besti leikmaður, verður eins og að ná þessu fraggi á Pandas til að eiga sens á þessu róndi. Tímasetningan það frábæra á Pandas. Gískaði rétt og kom sér í burtu, en nei, lítið svo undan, og þeir búast mögulega við að rótiti sé komið. Nei, ég held að ég sé bara að reyna að hringa hann. Það ætla bara að fara saman í markið. Hann ennþá að leita fragginn á mannin á bara tennis. 13 sekundur á klukkunni. Snær verður að fara í plantið. Heyra í honum. Vel staðsettur til að tækla þetta, en 2 til staðar, æða í hann. Snær nær að taka út Pandas, en Dom svarar. Pikkar upp Vappan og diffusar. Þór 13, Fylkir 7, Fylkir með baki uppi veggina. Voru Spútnik-liðið framan af algjörlega núna við fallsæti. Þeir eru korteri frá þessu best á 3 á móti öðru sæti í fyrstu deildinni. Vappanum enn og aftur. Þetta takk í gegn Rín hérna. Nær hins vegar að ná killi, Eiki hins vegar svarar horn. Og þetta átti að vera mólinni á. Kom hins vegar svara með móla þarna og Flassi kemur inn leið, en ekkert sem fylgir. Ekki í Boyle að leita einhverju fylgi einhver staðar. Og meðan Snær og Hugo 2 að reyna að komast banan hann. Early smokeinn á B, tekur bombu. Virðist vera að þeir sé að kalla á leikmenn til að koma að B-inu. Ná að bústæðinu leikmanni í góða stöðu til að bregðast við þessu. Annars smók komið niður sem tefur, en ekkert backup komið frá A-inu. Vitum einn og þvílík skot sem koma frá Snæ og Eika. Næstuði búin að ná vikka þetta niður. 3 á móti 2. Vappi á ADHD. Já, Eiki kominn á móti, ADHD kominn á móti 4 og það ekki. Viki tekur út Pandas og ADHD ákveður að hörfa með Vappan sinn. Þarna voru að gera sér líklega að komast örlítið nær þarna Þórsurum, klára þetta ránd, og ADHD vissulega sparrar hann að Vappa, en Þórsarar þurfa að forsa hann í næsta ránd. Fylkir nær að lifa með 3 leikmenn. Já, mögulega. ADHD þetta, hann að fá frag. Já, tekur vikka, ná Vappanum og fela sig. Hugo Eiki. Og þess vegna sagði mögulega var með línuna þarna, og hann búin að skæfur svona í seinni part leiksins. Þetta pikk var bara gríðarlega dýrt samt sem áður fyrir Fylkir sem þurfa að kaupa auka vopnið, og sjáum bara peningin á Hugo og Snæ. En hinum bara ADHD og Vappanum restin af uspum, þannig að núna þarf ADHD að draga fram eitthvað gjössalega magnað. Fyrir framalega á bannan. Galdra með þetta prík, verða bústið yfir. Já, búast ekki við honum og hann nær Hugo út. Eiki hérna tekur út bæði Pandas og Rín. ADHD nær Snæ út og núna 1 á 3. Við séð þetta áður. Já, við séð þetta ansi oft áður, en ég held að ADHD sé ekki vera að reyna í þetta. Bomban kominn langleiðin á sæt, hann með Vappa. Heyri það núna, gæti mögulega reynt í eitthvað auðvelt fragg frá húsinu. Við sjáum þetta opið plant, 1 í grifju, 1 í library. Hefur meira að segja tíma til að rótita allt Speedway tilbaka, þannig að 3. leikmenni sem á B-inu
Hann hefur eitthvað, já, hann skiptir bara í Tech 9 og kemur sér í burtu á hann að ég klára setningunum mína. Jæja, það svo er. Almost famous. En 9. rándi fyrir Fylki og á bakinu á þessu rándi sem þeim fóru bíð. Stórgóðum endurinn hjá Snæ og Eika sem eru gjörsamlega, já, sérstaklega Snær á eldi. Já, komin í 23 frökk hérna í 22 rándum. Hinum meginn Tæt og ADHD á toppræðinu. Tæt byrja að lifna yfir honum allavega. Hann er búin að eiga staka leiki þar sem hann er búin að vera frábær. Já, bæði liðin bara eiga fína leikina núna sem að gefa okkur svona spennandi viðreik. 4 ránd sem skilja að og það er spar hjá Þórsurunum aftur. Og Dom hérna tekur út Hugo. Og svo trittlaði tilbaka eins og prakkarar. Það er bara hann ekki búin að gera dyrat. Búin að gera dyrat. Stóð ekki því, eða? Jú, ég var skæður í gráu einu sinni. Hvernig er samt að vera, þú veist, strongman og reyna að hlaupa í burtu? Hvað heldur ég sé bara 32 ára að gera dyrat eða gerði þetta þegar ég var svona, þú veist, 10 ára eða eitthvað? Ég held að þetta ekki hættur í. Já. Nei, ég bara stend þarna og horfi þegar einhver svarar. Mér finnst þess að við lesa eitthvað um fréttunum með einhvern óþægilega mann í gráðum. Nei, þú sagðir þetta ekki. Ég veit það ekki, ég bara... Átti ég ekki að segja þetta? Óþægilega mann í gráðunum, já. Já. Ok. Varst það ekki þú? Nei, það var ekki ég. Sem að stóðst þér á hurðina að tala um... Þetta væri einhver strámann sem væri að banka upp á fólki og staðið þessu bara þar. Já, það var allt annað. Já, það. Það var allt annað. Ó, ég þetta bara búið ykkur að sögu. Gerst í alvöru. Já. Þetta kemur ADHD, kom með 2 en Eiki. Það er að svara á Eiki með 2 en árum að Dom. Stórt ránd hins vegar fyrir Þórsar að lenda það í dyratsögunni en klára 14. rándi og eru komni skrefi nær. Fylkir reyndi að gera dyrata bínu en ADHD klárar þarna Vikka með gríðalega þrönga línu. Dom hana tekin út af Hugo. Bíð algjörlega opið akkurat núna en ná ekki áður en að rótiði kemur. Mögulega ná smóknum að það niður og gera þetta óþægilegt. Snær er í verkefni, komin þetta langt inn á, komin í púlið og ætlar að reyna í frakkið á Pandas. 2 af heitustu mönnunum á serverunum nánast. En Mollin kemur þetta niður og Leifi Planti 3 á móti 3. Það er nóg af utility á Þórsurum til að neita að nú út allavega banana. Þetta er svo erfið staða fyrir Þórsar. Peningurinn ekki góður en eiga samt alveg fína möguleika á að vinna ránd. Bakka úr þessu núna hefði ekki. ADHD lár. Þvílíkt skot! Eika þetta Pandast ykkur Birni. ADHD 8 HP gegn Snæ. Hvor hefur betur? ADHD á Vapalum klárar þetta hérna og kemur Þórsurum í matchpoint. Þessi gæi, Tommy. Á bakinu á ADHD þá er flest hægt, sko. Það er stórfinnlegt. En, við sjáum aftur, það þurfti bara nokkra til að stígu upp með. Fyrri hálfleik, Pandas, frábær. Seinni hálfleik, Dom, Tæt. Þvílíkt að stígu upp og á bakinu á þessu eru þeir að smíða þetta stórgóðan leik í Inferno á móti Fylki. En núna er Fylki bara að reyna að keyra hratt upp banan, það er 1 AK, það eru Mark 10 og það er Tech 9, Mollin þeir eru ekkert að stökka í honum og Dom er að hakka á niður hérna, Tæt tekur út Vikka, Tæt tekur út Hugo, Snær 1 eftir 3K og Tæt Fylkir fellur í umspilið í Vodafone-deildinni, Þórsar að tryggja sér áframhaldandi setu. Þetta var því líkur leikur, Kristján.
Og þetta ránd sem ADHD vinnur þarna undan stillir það upp í þetta loka ránd. Það var alltaf þetta momentum change sem við vorum að sjá aftur og aftur, en með þessum klötsum sem komu þarna hjá ADHD eru þeir að fara í þægilegan 16-9 leik í það. Algjörlega 16-9, við erum að tala um það að þau skiptust bara á rándum framan af liðin. Það var Snær samt sem áður sem toppfragarleik 25 frögg, gjössanlega frábært hjá honum. Næsti maður í liðinu var Birnir með 16, svo Eiki 47 með 12 og Viki 11, Hugo eingöngu á 5 fröggum leikstöndin hjá Fylki. Hinum meginn þá var það ADHD á 21 fraggi, Tæta á 20, Dom á 19, Pandas á 16 og Rína á 13 sem að tryggðu Þórsurum áframhaldandi veru í deildinni. Þarf ég að spyrja hverja maður leiksins? Þarf ég þess? Er það 4. stafa skammstöðun? Sko, já, en það er samt ótrúlega erfitt að líta. Þetta er pingu skrítið. Ég ætla að gefa ADHD þetta, en ég ætla að koma með alveg mjög sérstakt shoutout á leikmann sem var ótrúlega góður í fyrri hálfleik, og að byggja momentumið frá leik sem þú byrjar, þú veist, það var rústað í Inferno á í bara senustu umferð af Tindastól. Síðan kemur inn í og þú byrjar í terr í Inferno og þú byggir upp terrháleik á bara einum leikmanni. Pandas var stórfenglegur þar og ég ætla að gefa special shoutout á hann á performanceið í fyrirháleik. Og svo verðum við náttúrulega líka bara að nótera Snæ frábær leikur hjá gæjanum, var að hitta, var að multifragga aftur og aftur og aftur. Vildi sjá meira svona frá honum. Já, bara á tímabilinu, hiklaust og En sýndi bara núna hvað hann góður leikmaður. Já, virkilega góður leikmaður, en það vantaði náttúrulega frögg frá fleiri leikmönnum að það. Við sáum Vikka vera geig á skotum, svona hinga og þangað. Birnir var enga veginn leikmaður sem var á móti Dusty. Hugo kom hann inn á serverinn. Ég bara spyr mig. 5 frögg. Já, það er bara alls ekki nóg. Þú veist, vissulega ingame lítir, en við þurfum að fá í nútíma síðan núna bara miklu fleiri frögg fyrir ingame lítirinn. Klálega, Fylkismenn eru þó ekki alveg fallnir, eiga umspilsleik gegn 7 AM og geta þar með þá haldið sér í deildinni. Ég er ekki viss, en voru 7 AM þeir fóru niður á senasta tímabili? Já, þess sem Exile. Já, ok. Áhugavert. Það var ekki lengi sem að það tók Jolla að reyna aftur að komast upp. Enga veginn liðið samastóð í deildinni vetur af Andra 2K, Venna, Sörk, K-Dot og Jolla. En við tökum okkur stutt auglýsingarhlé, komumst tilbaka með XE gegn hafinu og ég get sagt ykkur það að við erum að fara í núk. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Stöð 2 fréttir, nútímalegar og traustar fréttir alla daga. Leyfðu okkur að aðstoða þig við að finna réttu vöruna. Fáðu ráðgjöf á elko.is og verslaðu heima. Elko. Okkar leiðangur síðan 1852 hefur verið að þróa rúm sem þú upplifir sem ávinning allan sólarhringinn, alla daga. Þú færð hestarins í verslun Betra Bags. Við tökum vel á móti þér. Það sem gerir okkur kleift að ná árangri, vaksa
og vera hraust á sál og líkama. Mjólkin gefur styrk. Það vorlykt í loftinu. Það veberlykt í loftinu. Weber á Íslandi. Gerum þetta saman. Bíkó. Mikið úrval hvíldarstóla, hvíldarsófa og svefnsófa. Hvíldin byrjar í Lúr. Verið velkomin. Lúr, Suðurlandsbraut 24. Kemi býður upp á smurolíur, varahluti og öryggisvörur að Tunguhálsi 10 Reykjavík. Kemi.is. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Rómanus, borgið þín verður ekki byggð á aðeins einum degi. Full byggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið er búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Það komið að öðrum leik kvöldsins, XI gegn Hafinu. Tvö reynslumikið lið að berjast ofarlega í töflunni. XI að berjast að eiga sjens á öðru sætinu, koma sér upp í annarsæti með sigri á Hafinina núna, en Káringa geta með sigri á Dusty í lokaumferðinni, loka leiknum í kvöld. Þá geta koma sér aftur upp í annað sætið. Hafið hins vegar vilja gulltryggja sér þetta fjórða sæti og þetta verður leikur, Tommy. Já, XI að fara með Hafið í Núk. Hafið er búið að spila Núk, en þeir spiluðu náttúrulega Núk á móti ekkert sérstaklega góðu liði á Rora, þannig að þeir eru ekki með rosalega mikla reynslu í Núk á bakinu á þessu tímabili, en XI aftur á móti mjög gott Núklið og eru búin að spila held ég 3 þessu tímabili, einu svona móti Þór, einu svona móti Fylki minni mig, og eitthvað svo Tindastól, var það Tindastól kannski? Ég man ekki. Og bara voru þrusu bombur í Núk, og þetta verður erfiður leikur fyrir Hafið að tryggja sér sigur hér. Algjörlega, erum þetta að fletta hérna upp. XI spilaði síðast Núk. Það var svolítið síðan. Já, mjög langt síðan. Það bara vel síðan, en þessi lið mættust í 7. umferðinni, þá mættust í Miraz, Hafið 7, XI 16, XI með sterkan útivallarsigur þar, og XI núna á heimavelli pikka Núk, eitthvað sem við sáum mikið af í byrjun og líður greiðlega vel í Núk. Já, þeir eru þægilegir í Núk, þú veist, það er vent skýrt eftir einum leikmanni, þannig að þú veist, þeir eru á heimavellana, þeim líður vel í þessu, þeir eru með góð rótið, þeir eru með gott svona mjög hægt og rólegt díföld þarna úti, eru með smókan á hreinu, en það fer eiginlega eftir því hvers konar lið er að fara að mæta þeim. Eru bomburnar í Hafinu að fara að mæta sem eru að fara að skella þessu dálítið svona upp í loftið, eða er XI að fara að fá allt plássið í heiminu sem þið vilja? Við komumst að því hér eftir örskamma stund. Við slum byrja á að kíkja yfir heimaliðið og kíkjum á lið XI, Spike, Denos, Góter, Stals og Narvi, lokaleikur tímabilsins, og liðið búið að fara í gegnum þetta tímabil, búið að vinna sína hvað? Þeir eru búin að vinna alla nema búin að vinna 11 leiki. Já. 10 leiki. Búin að allar með 3. Búin að vinna 10 leiki, allar með 3. 2 mútið Dusty, tapa 1 mútið KR, setnilegur mútið KR hérna núna,
og nei, hérna var móti KR síðast það sem unnu og lokaleikur núna gegn Hafinu og þá geta þeir klárað þessa deild með 22 stig. Já, og bara á sínu fyrst tímabili í deildinni þessi hópur. Já, nákvæmlega, þetta bara eitthvað kalla þetta spútninglið. Það svo erfitt að vera á bakinu að horfa á þessi nöfn. Koma einhverjum á óvart að þetta lið væri að berjast? Bara nei, alls ekki. Bara 0. Já, þannig að hefði það komið á óvart að þið væru alveg á toppnum? Já. Hefði ég samt mögulega getað séð að gerast? Já, vissulega. Þannig að, nei, ef þetta lið hefði tjókað þá hefði það verið uppsettið. Já, vissulega. Tommi, þinn toppmaðurinn núna? Toppmaður Tomma í kvöld, ég ætla að segja Spútnik leikmaður deildarinnar, Narvi, búinn að vera sturlu stjarna á stanslausri uppleið og þvílíkt góðu frakkari og hann á eftir að vera góður í kvöldina á móti Hafinu. Og já, ég meina það bara stál í stál því að hinum megin það eru bara þvílíkt góðu frakkara líka. Algjörlega Narvi búinn að vera algjörlega frábær, sjáum þetta KD 1,32 og HLTV reytingi 1,12, virkilega sterkur leikmaður og slúið kíkja á lið Hafsins og já, ég nú að reyna að fá það hérna staðfest hvernig liðið í kvöldi þetta byrjunliðið sem var stilt upp í byrjun, Alli, Hundsi, Delli, Clever og Thomsen, en mér sýnist það liðið í kvöld, ég að fá það hérna bara upp á töfluna. Örugglega breytilegasta liðið í deildinni okkar. Já, Clever, Delli, Instant, Alli og Thomsen. Engin Hundsi. Engin Hundsi, þetta já, ég hefði viljað sjá Hundsa spila senasta leikin fyrir Hafið. Var allt í lagi í senasta leik þar sem þau voru að mæta, þeir mættu Hafið, þeir mættu Dusty í síðustum ferð. Já, einmitt, afsakið. Hundsi var fýtt þar. Já, og var svo mjög góður á móti Fylki í Dust 2 umferðin á undan. Tommi, hver þinn toppmaður? Já, kemur ekkert rosalega mikið á óvart. Toppmaður Tomma velur yfirleitt Vappan, það er Alli. Sjokker. Nei, ég meina, þú veist, hann plus Instant eru búin að vera vélinn í þessu liði þegar að landa sigurum. Alli mjög mikilvæg leikmaður. Hann búinn að, já, leyfum mér að segja það, falla örlítið í skuggan á Instant undan farið, en við vitum alveg hvað þessi gaur getur gert. Hann ógeðslega góður. Hann fær að brúka vappanina í kvöld og það spurning hvað hann fara að gera það. Álíka góður á öðrum vopnum, tala deglur, hann góður á M4, hann er svissneskur hnífur, hann getur allt og hann verður góður í kvöldina fyrir Hafið. Já, það verður spennandi að fylgjast með þessu leik. Lexi elskar ár. Ég má komast að því. Steven Lexberg. Má ekki allan það. Leikstjóri. Hrikalegu leikstjóri. Hvert er hann að fara með okkur? Hann komið með okkur í á. Hvað er þessi ástað? Já, hún fyrir utan úti. Ég var kannski að fara að kjúa upp í núk og tekka á þessu. Þetta magnað. Þetta keyrir FPS-ið ykkar að knýja þessa áfram. Já, það er mikilvægt. Það er ekki fiskur að sína sig þannig þannig sem ákveðin skellur, bara nýkomið sumarlaxin ekki mættur sko. Ég væri til að sjá eitt svona stökkbreytan lax einhvers staðar, bara með 3 hausa hoppaðan upp einhvers staðar. Leikmenn Hafsins fá að byrja í CT, fá valsitt sæt á útivelli. Hendi djúpuleginu núk og spurning. Flossing komandi inn, Dinos með þau. Þeir leikmenn æða hérna út gula, en Thomsen með 2. Narvi næra jafna örlítið liðið með það, en er feldur af alla. Stalsnæra jafna örlítið aftur og þetta er að falla þetta með Hafinu. Stals neitar að frakkina á Clever í, en er það nóg 22? Já, það held ég. Stals nærða Instant og skilur toppmann Tomma alla einan eftir. Bomba liggur eins og þar, 2 leikmenn að koma í ískur. Stals til varnar, vita af og núna. Hann er að hitta hérna góðum skotum. Það er ekki að henda smóknum.
Nær ekki að landa skotunum nær hann að reloada, gerir það. Ringar ánd Rósi og Alli nær að klára fyrsta rándið fyrir hafið. Hvernig komst Alli upp með þetta? En hann klárar þarna 3K-ið, lokar þessu rándi frá Alla. Og Tommi, mikilvægt 2K hérna frá nafnaðinum, Thomsen. Því að við erum að sjá Thomsen ansi dabran í síðustu leikjum. En þetta gæti keyrt í gang sjálfstörnið strax í fyrsta rándi. Já, það þurfa þetta alveg á byrjun. Hafið má ekki byrja seint núna. Clever eins og þetta akkeri sem að þeir trista fyrir rampinum, spila þetta framalega. Gæti verið að fá einhverja heimsóknanda fljótlega en ekki alveg strax. Stalsinsvar lendir í áflogum hérna úti. En á Secretið alveg fyrir sjálfan sig. Leiðin virðist haldið út 3-4 leikmenn afsakið þar 50 að koma til þeirra en við sjáum hérna eitt leikmaður að á stigunum. Hér feldur þarna Alli með M4-in. Það er að fella eins og einn en Delli komin í bakið, prakkarinn sjálfur. Það er að smóka líka út bara og gera þetta aðeins erfiðara fyrir þá. En Thomsen komin upp á Silo. Stans og Narvi, báðir lágir. Nýjan ekki góð í þessu reynsi en lætur hann að virka. Stals og Gótir eins og með sitt gott en þeir eru skítláir. Þetta er mjög geranlegt fyrir þess að MP9 freta út skotum. Mér finnst alltaf að koma upp. Delli hérna búin að minka munin og liðunum. Allir þrír að koma í gegnum viðbygginguna. Delli hérna með instant tekur sér út Gótir. Og Denos gegn Della. Delli hefur betur. Keirir þetta í 2-0 tæft ránd. Missa þarna 4 byssur en labba þarna upp í vel styrt A-side Hafsins. MP9-nar að klárlega gera sitt þarna á móti særðu liði Exi. Aftur Exi hendi kaupið. Ætla væntanlega að fara eitthvað hratt hérna, gera það. Þetta er aftur fyrsta rándið, mólarnir eru góðir, Denosinsvar nær þetta fyrsta frakkinu, Delli fellur, instant verður að gera betur, nær einungis einum, Thomsen nær einum í kjölfarið en deyr síðan og þarna með backupið og þetta var hratt. Exi, takk ekki eins og bónusrándið, kaup ekki inn í það en láta það duga og komast upp með að náðu sitt fyrsta ránd, hafið 2 Exi 1. Innivörnin verður að gera betur þarna. Mjög gott örðast þarna frá Exi eins og þar. Alli í hættu þarna. Instant þarna með gott fragg á Denos og krækir sér í byssu. Kom með M4 til að vinna með en 3 leikmenn að lörka niður Secretið. Eru með 1 leikmann kominn niður og Clever til varnar einnig í rampinum að í tíinu að íhuga hvort hann eiga að rótita til Alla. Narvi í lörkinu hana upp á Silo. Lætur heyri sér hvert sem hann fer. Þeir eru komnir í double doors og þeir eru ekki alveg vissir hvert þeir eru að fara. Clever hérna fyrsta kontandi. Það er 1 eftir. Lætur það ekki virka. Gótir og Spike með sikk og Thomsen er svo með autosokkurinn. Lætur hann að virka. Instant tekur svo út Gótir hérna og þá er Narvi 1 á instant og Della. Delli bara með dígulinn. En ég trúna hann en Delli. Ekkert bara með dígulinn. Delli nú ekki að peka upp vopn samt sem að halda á henni næsta ránd. En getur keypt sér hafið 3 Exi 1 sterk byrjun á hafinu og sérstaklega í núg setja þá viltu fyrstu rándin. Já, vissulega, koma þér vel á stað, sérstaklega þegar þú ert að spila sem underdog og já, við erum kannski
Við erum 100% að tala það að hafið underdog í þessum leik. Þeir eru á móti mjög við með hvernig tímabili hefur spilast allavega. Já. Þótt að nöfnin ætti ekki endilega vera það. Mjög vel spilandi liði Exi. Góð rétt svo. Clever lappar inn í Clever. Clever það var bara hannig. Móta smókin, kemur sér yfir þetta og kemur sér í stöðu. Ætla að ráðast á rampinn. Instant í aðstofuna, hendur niður smók og það ítir þeim annars staðar á mappið. Spike smókar út við bygginguna. Góður og Lár á þessu vappa. Alliðin á góðum stað til að bregðast til þessu. Tveir að koma í gegnum ískrið. Bakka Láir, Instant tekur út Denos. Góður á 4 á píðina. Þeir snúa á rampinn og þar fæst Spike snertinguna á móti Clever en Stals nær að hjálpa til. Spike og Góður með 14 HP samtals. Instant mættu niður á samt alla. Og krossa hérna inn á sæti. Instant tekur hún út bombuna hann á frábærum stað til að spila með. Góður hérna á 4 HP. Alli hérna fær vappan sinn í heimsendingu og Instant tekur út Spike. Hafið 4-1. Byrjar einstaklega vel fyrir hafið en við skulum ekki gleyma því líka að Exi búinn að forsa inn í hvert einasta ránd það sem er hálfleiksins. Hæja aðeins á sig núna, kaupa deiglur, koni með lossbónusinn líka. Ættan á góðu kaupi í næsta rándi en hratt það hérna út. Grensan góð á Góður hins vegar, 58 HP á honum eftir. Gott sprey hérna í gegn frá Instant, hittir hérna örlítið. Góður Denos og Narvi núna orðnir lágir. 3 komnir hérna niður, Narvi kominn í Toxic. En hafið búinir að bregðast við þessu. Búinir að róta þetta hana inn. Thompson, Clever fyrir ofan á reilinu. Denos inn í erfiðri stöður. Ekki með vopni í þennan fæl. Clever hérna að taka út Narva en Stals svarar. Denos hérna á P250, svona átti að ná Thompson hérna, nærði ekki. Instant og með 2 hérna, 3 á Instant. Og hafið að koma sér í 5-1. Exi, væntanlega fyrir kaupi í næsta rándi og verða núna að snúa sér við. Plantiðins var mjög gott fyrir Exi, vildu klárlega að fá það út úr þessu. Sjálfsögðu vildu við vinnið en þetta var eins nálagt sigrið og hægt var fyrir þá. Konum með lossbónusinn, konum með góðan efnahag aftur, ná vappanum inn á Spike til að reyna að ná einhverjum svona early opnunum í mappinu. Eitthvað sem að hefur vantað upp á. Þannig að þeir væntanlega ná að láta þetta virka. Ég býst við að við sjáum eitthvað hægt íföld hérna. Þeir eru mjög hrifnir að þeir að lurka úti og leifa. Bara að nefna Stals sem jafnmörg frögg og restan í liðinu sinu. Já, það er ákveðið info. Flössin komandi gennum smókin, þeir ætla klálega endri hana íþrótta. Alli kallaður í backupið og hann að hitta, komið 2, Góður eins og nær honum tilbaka en Thompson svarar hæl, Denos og Narvi einir eftir. Nei, gerum þetta bara Denos. 1 eftir. Veit ekki hann. Heyri Della, hann droppaði hann niður að kassanum en skot frá Denos. Skilur þetta eftir í 2-2, búinn að gera góðan efnahagslegan skaða hérna, getur pikkað upp vappan ef hann vill að gera það. 1-2 hérna, Denos þarf að reyna að halda einhverju lífi í þessu, tekur upp vappan, sækir bombuna. Ætla að reyna í þetta fyrir stöðra, hefur 40 sekúndur á klukkunni hérna og er komin út. Hann kemst inn. Hann kemst inn ef hann vill að, en lína hér frá
þetta ekki instantanda uppi hjá Citisporinu? Jú. Hefur ekki mikið tíma, sko. Enginn að halda niður í rauninni og vappin getur komið að góðum notum þegar að fara í að halda þessu ríteki. 10 sekundur á klukkunni, hefur örfáa sekundur til að komast í plantið. Gerir það á síðu stundu en Rotetið komið í rappin. Og þessi grensa varðanum að falli. Clever tekur hann út og ég ætlar að sækja báða vappana. Já, ég held að það hafi ekki vita hann var með vappa. Skaut aldrei úr honum. Clever pikkar upp vappan fyrir alla. Alli með náttúrulega entry í þessu á Spike. Dýrt pikkarna í ískurhurinni. Þessi 2 skot. Það opnaði fyrir plantið. Exi skella sér í leikli í stöðunni 6-1. Sjáum hérna instant á 11 frökum, Stals á 10. Spike og Narvi bara 2 hvor. Denus á 4 og Gótur á 5. Hinum meginn var þetta ekki Alli hann á 7. Og svo Delli á 5 ásamt Thompson. Clever á 3. Exi vilja gera ykkur tempóbreytingu eitthvað núna. Útismókarnir koma niður, loka alveg fyrir. Grensan hérna ætti að vera góð, hún frábær. Tekur Gótirinn í 55 og Stalsinn í 80. Hvað reiknivélin mín? Það slökkt á henni. Það of mikil spenna í kvöld. Slökkt á henni til að spara minni. Konum með góða stöður úti eins og þar. Konum með talsvert af secretinu hérna. Stals kom með það. En eru búin að fórna lobbyinu algjörlega. Denus nær fyrsta. Clever gæti komið í rífrækina. Thompson að það missir örlítið þegar hann spreyjar í gegn. En til að svara þá eru... Denus bakkar út úr þessu, enginn sem reynir að rífræka hann. Til að svara eru... Exi konu með út í kontrólið. Instant að fara að fá fætina eftir bara nokkra sekundur. Ákveður að bakka frá þessu leið. Stals... Færa þetta mollan út frá instant og mollaður í hæl. Hérna sjáum við hvernig Exi trýta þetta man advantage þeirra bara algjörlega á innisætið. Ná fríu fraggina. Alli bullandi vandræðum inn í gula. Fellur hérna Narvi, tekur hann instant einn eftir sem ofan í var hún í secret. Komum fyrir neðan hell núna. Eða fyrir neðan heaven í hell. Leitandi að verður að gera en felldur af Gótir hérna 6-2, koma tilbaka með sterkt ránd. Já, Exi að ná í sitt fyrsta ránd síðan bara í 3. rándi. Já, og kemur henni á bakinu á presence í Hafi beint í spar. Presence í lobbyinu frá hafinu. Leið þá fara Exi í aggressive map control úti og eru komin út allt. Vel uppbyggt ránd frá Exi. Alli að lurka smókin úti. En hýta á núna. Og Narvi með að spreyja hann í gegn. Og lykillinn að mappinu úti. Thompson að komin í góða stöðu hérna. Ég spottaður og þarf að láta sér droppa en þá annar maður í lobbyinu að taka móti því. Narvi hérna tekur út Clever. Komið í gegn. Instant tekur út Gótir. Alltaf rífrag. Það alltaf rífrag í búðinu hjá Exi í svona stöðu. Telli. Rakkarinn sjálfur. Nærna einum í bakið en gerir ekki meira þessu. Thompson aftur komin inn á gólfið. Exi ekki að taka hann inn að síðan að Denus pömmulaði. Í 16 HP? Já. Það bara eitt skot og svo kemur hann ákveður að bíða. Thompson tekur út Narva.
Stals og verður að hitta þarna, nærði ekki og Denos sleppur með þetta. Ákveðin pressa þarna, hefði Denos verið tekinn þarna með 16 HP. Þetta var bullandi senst þá. Algjörlega. Deklan getur verið svo svíkul, það bara þannig. Deklan gefur og Deklan tekur. En enn og aftur, Exi líkillinn að mappinu úti. Smóka þetta allt í döðlur og dreifa sér þar Alli hins vegar kom með góða línu þarna úti en hverfur frá línunni leið og einhver lætur sjá sig. Hverfa 4 ofan í Secret bara á bakvið Mollan. Thompson kemur engum vörnum við. Clever þetta inn á gólfi. Það þarna einu. Þarf að ná auðvitað til að gera þetta auðvitað. Hann gerir það ekki. Góter sér við þar. Og Stals bætir í Alli fallinn instant. 1 eftir á móti 3 leikmönnum. 1 lár hins vegar. Veit núna Stals grensa. En Beitin Sveinsson virkaði vel. Og hafið ég fór það hafsins komið niður í 2 ránd núna. Hafið 6, Exi 4. Seinir að byrja Exi en þeir eru konur á stað þá er þetta lest sem er erfitt að stoppa. Tempóbreyting beint inn. Konur alveg strax en Stals og Denos ná einum hvor. Nei, 2 á Stals, Alli nær einum tilbaka en Clever komin í bak og gerir sér ekki mat úr þessu. Instant 1 eftir á 5-7. Hissa í rauninni að við sjáum ekki meira á 5-7. Hún er rosalega góð. Síðan mikið notuð, instant komin í góða stöðu þetta til að taka leikmenn sem koma út úr viðbyggingu en er gríðarlega opinn og veita fyrir Heaven en engin leikmaður þar. Ætla að fái fría byssu hérna. Nei, mér sýnist þeir allir fara í genið lobby og instant og hoppa til einskis. Kaupin svo er aftur fyrir hafi. M4-ar á línuna, býst ég við. Alli er búinn að kaupa sér M4, já. Nei, einn lítill og á Della. Allir með lítinn armor. Og ég er nóg fyrir ágæti stöffi hérna. Flushing koma, þau eru góð. Alli reynir að svindla sér á Donny Secret en the jig is up eins og maður segir. Delli til varnar, þarf að gera betur hérna. Nær engum en gerir góðan skaða. Narvi og Góter orðin lágur eftir hann. Clever núna næsta á dagskrá. Nær hérna einum en Denos búinn að sjá við þessu. Thompson búinn að reyna þetta núna 3 Clever hérna sér í skuggan. Og sér við Góter einnig. En þeir eru konur Donny Secret, Denos einn eftir í lobbyinu. Instant uppi. Og meðan Stals og Spike gera sér leiða það niðri. Denos að leita að einhverju. Instant í gott skot hjá Denos. Fá skot eftir. En Spike kom með bombanu upp til sinns gamla félaga Denos. Bomban fer niður. 2 á móti 1 Clever. Reynir þetta retake, með kit. Það er þarna Særa. Smoking kemur leið niður. Leitur leikmannum. Einn á side. Báður hann lágir. Kúlurna fara að klárast fyrir Clever. En gerir sér ekki meira úr þessu. 6-6 og það er óði jaft. Og hafið þurfa að
í að taka eitt stykki spar. Deglur á línuna, grensur á tveim leikmönnum og smókur á Clever, vill hæja á rappinum. Enginn upp á Silo, grensan fer þangað. Alli þarna særður örlítið niður, 75. Spamminginu smókin. 3 leikmenn komin inn í Secret og þetta er ansi kunnlegt, Kristján. Þið vilja bara fara þarna. Narvi með 2-3. Þriðja kemur á Clever. Fjórða á Alla. Situr á Ace og leitar á Thompson. Spike rænir hann því. Og skellir það í 7-6. Og þetta er crisp. Ægilegt 4K hjá Narva. Enda toppmaður Tom. Ekki búin að vera að ná að neita úti. Denos eins og að kom búin að hoppa yfir CT-an. Instant fellur þetta og inni virðist bara að vera fallið. Algjörlega Alli einn eftir kemur þetta upp vendið. Þeir virðast vera varir hann eru það. Narvi fellir hann og 8-6 og þeir eru algjörlega bara búin að snúa þessu séri vil. Exi hérna búin að vera á frábæru rönni síðustu ránd og menn að þetta í gang. Narvi komin í 14 frökk hjá þeim. Mann sem vantaði í gang. Fullt af utility í ískrið. Þeir fara síðan rampið. Clever til varnar, nær þetta einum, nær tveim. Leitar að þriðja, nær honum ekki. Denos rýfrakar hann og spreyja það niður. Narva, Denos og Góter 1-2 eftir, eiga rampin en ekkert mikið annað. Ekki konið niður með bombuna alveg. Eitt leikmaður búinn að rótita í Secretið. Það er Alli. Þeir eru ennþá óvissir hvað þeir vilja gera. Sýnist að þeir vilji fara niður, bomban að leggja leið sína þangað. Kallið virðist vera komið. Alli leitar að frakkinu þarna, biður væntanlega backup núna. Góter þarf að leita að einhverju leið til að leysa þessa pressu. Gera það hér með frakki á Alla. Þryggja manna rítekjana gegn tveimur leikmönnum. Exi síðasta rándið í fyrri hálfleik að klárast. Þetta er skítug staða frá Denos upp á sælónu. Sér einungis í lappirnar að þeim en instantina lörkar út og er tekin í eirað. Frábærlega að spila afturplant hérna hjá Exi sem að vinna fyrri hálfleikinn 9-6. 2 KT á Stals, 111 ADR og Denos. Búin að eiga frábæran Já, hann með 14 frögg eftir fyrri hálfleikinn. Stals eftir með 16. Hinum einn það Instant sem er að toppfragga á 13 fröggum. Hafið komið í terr. Exi, CT. Exi, þetta er svo stór leikur fyrir Exi, geta tryggt sér annað sætið, allavega tímabundið. Tímabundið þar til KR Dusty leikurinn hefst. Þurfa að treysta þar á að Dusty seri KR-inga og hérna þá bara að tryggja sér annað sætið í deildinni. Smókur fyrir viðbyggingu. Spike sem gerir þetta aðeins auðveldar en Clever og Alli þarna bæta í, skilja Stals og Narva 1-2 eftir, er að koma út radio þarna, nákvæða bakka. Stals allavega ætlar að fara rakleiðis í hellið, mögulega heaven. Leikmenn þar hafsins að hoppa upp.
Þarna heyrir instant í öllu en hittir ekki skotunum þar. Hvað að smóka hérna út? Alli það fyrir neðan Narvi á rampinum að sjálfsögðu að halda því. Stals hérna í jafnari liðum, 2 og 2. Thompson og Alli gegn Stals og Narva. Alli hérna í stiganum að spila hætlan leik. Thompson næra með hann að koma sér inn á sæti og planta. Skemmtilega gert. Narvi hérna að klíra út ískrið og fær kontaktin á Thompson hérna núna og tekur hann út. Alli, 1 og 2. Það haldur svo líf og Narvi tekur hann út. XI10 hafi 6. Þetta voru 2 ákaflega stór kill frá Narva. Þetta hérna og þetta er bara auðvelt 100%. 10. randið í hús, 2 stafa tala, Exi góður í leið, konur á CT, flössin dynja hérna yfir, grensan góð, Alli tekir þetta niður 20. Spike, Remos góð hérna allir með sikkvort killið instant. Hann kemur og bætir í hérna en Spike tekur Thompson og skilur instant einan eftir en Narvi klára dæmið. 11. rándið í hús fyrir XI og við fæntalega fáum hérna kaup með plantinu sem kom frá Thompson í 1. rándi. Delli einu sem ætlar að kaupa. AK á línuna. Gætu hendi í default smóka, gera það. Default úti smóka þar að segja. Nú vantir línu á mappinu fyrir sig til að komast út en Denos búinn að sjá við þessu, búinn að sjá þetta margoft og mollar þarna út smókin þannig að hann hittir ekki á réttan stað. Lítið risastórt gap í smóknum. Ég er ekki alltaf vissum að hafið kunni smókin til að eiga ráð við þessu frá spóni þar að segja. Smókandi feitaði núna en hafið ekkert komið áfram úti, þeir eru ennþá fastir. Instant eins og að komið þetta í viðbygginguna. Góter sér við honum, opnar þetta. Góter ekki hættur en ætlar að fara inn í gula. Það er Alli en hann er bara með þetta allt á hreinu þarna. Góter fellir hann. Thompson jafnar þetta örlítið í liðum. Spike fallinn, Delli tekur Narva og gerir þetta 3-3. Góter hún lár eftir sín viðskipti með MP9-una. Denos ákveður að vera bólsi og skipta frá pistólana. Þrátt fyrir að soundcueið sé 100%. Lörka hérna niður secretið. Engin leikmaður Exi þar ætla að retaka ef að því kemur. Soundcueið kemur núna. Plantið fyrir aftan. Thompson kom með cleveran inn í Toxic. Stals bara halda virkinu á meðan hann býður eftir backupinu sinu. Sér einn leikmann að það inn í Toxic. Það er smokað út. Gott spreytan á Clever, einn leikmann hins vegar á Silo. Delli þarf að hitta skotum en það gerir það ekki. Vita á hann núna í glugganum. Thompson fellur og þetta gerir þetta miklu öðaldara. 12. rándið stóist retake frá Exi og þeir klára dæmið 12. rándið í hús. Exi að koma sér í frábæra stöðu hérna. Er ekki nema 4 rándum frá því að klára þetta og koma sér upp í annað sæti í deildinni. Þessi hópur á sínu fyrsta tímabili í Vodafone-deildinni. Sjáum hérna skorið. Stals komin í 21 frag, Narvi í 17. Instant ennþá í 14 hinum megin. Hafi byrjaði svo vel
En öll rándin komuð, já, í fyrstu 8 rándunum koma þeirra 6 ránd. Já, hvað fyrstu 7 rándunum koma þeirra 6 ránd. Thompson þannig frábæri pikki á Narva, opna rampin. Opna rampin sem að veikir inni, Stals þar að rótita hana yfir rampin og hendir Smoke rakleiðis niður. Það að tryggja þetta. Spike komið til að fylla upp í hólutana það, upp í Heaven. Stals að það var aggressífur rampinum, Thompson að halda því, það klýra þetta út, gerir það, Stals fallinn, þar backupið á rampin. Spike þarf að mæta, skotir eins og að geiga fyrir Thompson og rífur flassið. Þetta koma sér niður í körfuna en Spike sér við honum, Denos þetta með alla í viðbygginguna og ætla að koma þetta inn. Goater eins og ennþá og þvílík flétta frá Goater. Að klára þetta ránd mögulega, gerir það hér og 13. rándið. Heldur niður virkinu þarna og Þetta spraytransfer þarna. Denos með grensun uppi. Þetta beint yfir og beint í haus og Clever. Þetta var alvöru play hjá Goaternum. Hefði þetta klára þetta síðast alveg leiðsamt til að komast í highlightinni. Já. Uspar rifin upp og gerir þetta ekki alveg strax sko. Ég meina menn verða að fara að hugsa það sem í lok tímabils að það fragmúvi á leiðinni, skilur við. Já, vissulega. Narvið að neytir Della örlítið í gegn, kýtlar hann örlítið. 97 HP eftir. Það er 3 niður. Ég ræst hana. Já. Einhvern veginn tókst þér að leysa þessa þungu jöfnu. Denos hérna pekar Thompson úti, þetta lítur vel út fyrir Exi. Hann við með AK og Della, restin á skambissum. Narvi nær að taka út Clever. Delli reyna að finna eitthvað inn í gula en enginn þar að finna, smókaðar út, Denos að halda virkinu á þetta úti. Enginn búinn að komast alveg strax. Stals með gott spreyjana á Della. Stand fellur líka og Denos klára dæmið. 14. rándið í hús fyrir Exi og já, þetta bara lest. Ég held að, hvað eru konum með mörg ránd í röð? Eru þau komnir í alveg með 13 ránd í röð? 13, já, 13 ránd í röð. Það er bara spurning út að Lex-velin sín okkur það ekki. Hvað eru komið mörg ránd í röð? Þannig á milli ránda. Ég er nokkuð við sem að staðan hafi verið 6-1. Já, það er rétt. Goater hérna. Tekur út bæði Della og alla. Stals tekur sér út Clever. Bætir svo við Thompson og þetta ránd að hreinsa algjörlega upp en instant nær að lauma sér niður til að komast í plantið. Það er að bjarga einhverju frá þessu rándi allavega. Nærða einum. Spurning risastórt hversu mörgum nær instant hérna. Það er svona molla niður þannig að 3 leikmenn fyrir aftan þennan molla. Sér þetta 1 leikmann upp í tíinu. Grensur dynja á hann. Denos, Goater, fallir 1 leikmann eftir Spike. Nærðna, og það var bara spurning að henda nóg mörgum líkum í hann til að klára 15. rándið. Exi, match point. Geta komið sér í annað sæti í deildinni. Ránd í röð. Já, og minna það sko að það var taktisk pása. Já. Hafa ekki tapað að rándi síðan þá. Það var einhvers konar svipa notuð af Denos þarna til að koma sínum mönnum í gang. Alli tekið niður í 39. Delli komir hérna langt inn í viðbyggingu nær entry á Denos. Leið Alli komið blóðlyktina en Stals tekur hann út. Thompson eins og stoppar þessa fraggöngu. Stals tekur hann út 3-3. Jafnir liðið minna þegar að Exi geta tryggt sér sigur í þessum leik í loka leiktímins. Sjá sér Goater hérna, tekur út Thompson, tekur út instant en Spike tekur út Thompson og Clever og Exi vinna 16-6 og eru þar með
komnir í annað sætið í deildinni eins og staðan núna. KR-ingar þurfa að vinna Dusty í loka leiknum til að tryggja sér annað sætið í deildinni. Stals á 26 fröggum, Gótir á 21, Denos á 18, Narvi á 18, Spike á 14 og hinn meginn var instant að toppfragga á 18. Síðan var það Thomsen á 11, Alli á 10, Clever á 10, Delli á 9 og ákveðið shoutout hérna á Denos tekur taktiska pásu eftir 7 ránd og þá vinna Exi 15 ránd í röð. Ég væri virkilega til að fá að vita hvað bara gerðist þar. Bara hvað hann hefur sagt. Bara já, strákar, ef ekki bara aðeins að bara vinna þetta. Ekki byrja núna. Heldur það að vera svona ljúft? Já, ég held það. Þú heldur það? Ég vil fá svör frá honum. Ég er ekki vissum að Denos sé hinn tegundar af leikstjórnum, sko. Nei, ég held hann sé þessi stóíski bara svona, hann taktisjan en ég meina, ef það þarf að lesa yfir mönnum, þá lesa hann bara yfir mönnum held ég, sko. Er það máli? Já, ég held virkar svo leikstjórnum sem vinnur meira með hrósi, sko. Já, það. Ég hugsa þessi mjög þægilegt að hafa þessa leikstjórnum. Vel gert að tapa 6 rándum í röð. Nei, alls ekki það. Eitthvað svona Dale Carnegie stöðbolti svona, þú veist. Broskalla-system Já, ég veit, hérna, ég skil að við gerðum ekki nægilega vel, en ég trúi því, eitthvað líka. En þetta var, bara frábær leikur í Exi, komið tilbaka, hafið byrjaði svo sterkt en átti svo engin svör við Exi eftir að komist á skrið og Exi að loka þarna 15 rándum í röð. Næsti leikur verður viðureik toppliðana KR og Dusty, en Tómi, án við segjum skilið við þennan leik, hver er þinn maður leiksins? Stals. Engin spurning. Nei. Stals líka bara á tímabilinu, hann er búin að vera svona leikmaður sem að framan af sko, mér langar að segja að við farið lítið fyrir honum en þá er ég alls ekki að meina það með því að hann hafði ekki verið að skila sínu. Nei. Hann skilaði alltaf sínu og þetta er svona gæð sem þú vilt hafa í liðinu því svo á hann bara er búin eitthvað stóran leik og eftir stóran leik og eftir stóru leik. Hann er silent but deadly eiginlega, þú veist, hann er ekkert eitthvað, þú veist, hann er ekki 30 bomba en consistently 20-25 frögg í leik er bara rosalega stórt. Og hann er bara ótrúlega góður og við erum að fá að sjá það hérna í dag og sem og aðra dag þegar að Exi sigrar þá er Stals bara mikill og stór partur í þessu. Narvi vissulega, þú veist, hann er meira flassi finnst mér en Stals, þetta er bara svona Terminator, hann bara labbaði niður nærfröggunum sínum, aftur og aftur multifrag hér, double kill þar bara þægilegur. En þá hefði ég mjög gaman að fá upp stöðutöfluna því að nú er komin endaleg niðurstaða fyrir neðan efstu 3 liðin og þetta þýðir að hafið eru ná sér í 4. sætið. Það er bara staðfest, þeir eru 4. sæti. Þeir eru í 4. sæti og það sem gerist er að hafið Tindastóll og Þór eru öll jöfn á 10 stigum. Það var endar eftir að uppfæra sig KR hérna var búið að svissa út en KR-ingar eru með 22 stig og eiga 1 leik inni en hafið Tindastóll og Þór þau enda öll á jöfnum stigum. Þá er farið í tæbreykirinn eða það ætla að skilja þau að það eru innbyrðisviðureignir. Í innbyrðisviðureignum er Þór 2-0 á móti hafinu. Hafið er 2-0 á móti Tindastól og Tindastól er 2-0 á móti Þór. Þannig að þar fáum við bara heilan hring sem að gerir ekkert fyrir okkur. Já. Þannig að þá þurfum við að fara í næsta til að skilja þetta að. Og það er innbyrðis rándunnin í leikjunum á milli þessara liða. Ok. Og þar er hafið í efstir +3. Okay. Bara +3 ránd. Tindastóll í 5. sætinu á eftir hafinu +1 ránd. Þór -4. Það er ekki meira sem skilur. Það er ekki meira sem skilur að hérna. Vá, þetta gæti ekki verið jafnara. Þetta erfitt að þetta er svakalegt. Erfitt að reikna þetta út. En vissulega þetta. Já, okkar besti Benni er bara að það ríkur úr hausnum á honum eitthvað staðar akkurat núna. En já, vissulega, þú veist þetta bara enn og aftur þannig
heimavöllurinn og útivöllurinn að skila sínu. Þú veist, þú ert á þínum heimavölli til að rústa leikjunum þínum og þegar hafið vann þá var það yfirleitt samfærandi sigrar og þarna það að skila þeim í 4. sæti sem bara beint bara miði í stórmeistaramótið. Og einmitt, bara beint inn á stórmeistaramótið. Það bara ekki flóknara. Fyrir 3 vikum hefur sagt mér að hafið væri að fara í stórmeistaramótið með miða. Ég hefði alveg, já ok, hvernig fóru þeir að því að þetta lið var ekki bara næstu því. Já, stigin dreifðust bara svo hjá hinliðan. Já, vissulega, Fylkir bara gjörsamlega bara fjall niður, Þór svona á sama stað, Tindastóll, já, þeir svona komist aðeins upp. En ef við tölum liðin bara til minnst núna og Tindastóll eitt af, já, svona skemmtilegu sögunum á þessu tímabili. Já, vissulega. Koma nýir inn í deildina og allt þannig lagað. En hversu mikið sitja stólarnir núna á stólunum í bakaríinu á Sauðárkróki sem við erum búin átt okkur á að þeir eru fyrst og fremst að spá í Dust 2 á móti Aurora. Alveg hrikalega mikið. Væri búnir að tryggja sig inn sem 4. sítið inn í stórmeistaramótið. Jep. Þurftu bara ekki að pika Dust 2. Þetta alveg, það erfitt að hugsa til þess en sorry Tindastóll en ekki pika Dust 2. Jú, ef þeir hvað eru KR eða? En ég meina ekki það fyrir, ég ekki að lasta þá. Þú veist, þetta er frábær árangur einhvað síður en bara nefnum það. En hafið allavega klára í 4. sætinu. XI eru í öðru sætinu. Geta káringar skotið sér upp fyrir XI og náð öðru sætinu. Þessi 2 lið allavega munu fara á sömu braut í stórmeistaramótinu og þeir mætist ekki þar í fyrsta leik fyrir að náttúrulega vinna 8. úrslitin fyrst. Já. En engar síður þá mætast liðin í öðru og 3. sæti. Tindastóll í 5. staðfest, Þór 7. staðfest, Fylkir í 7. og fari umspil sæti sitt í deildinni staðfest og Aurora fallið staðfest. Við tökum okkur stutt auglýsingarhlé og komumst tilbaka með stórleik Dusty og KR. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Kemi býður upp á smurolíur, varahluti og öryggisvörur að Tunguhálsi 10 Reykjavík. Kemi.is. Rigning framundan. Við þekkjum tilfinninguna. Syndaman í Austurhrauni og syndamani.is. Í Netapotheki Lyfjavers getur þú nálgast þína lyfseðla og fengi lyfin send heim. Nýttu þér lágt vöruverð og heimsendingar land allt. Lyfjaver.is. Gerum þetta saman. Bíkó. Vertu vissum að bíllinn sé í góðu standi fyrir ferðalagið. Því það dýrmætasta sem þú átt í bílliðinu. Jackland Bifreiðasmiðja. Jack. Nýir tímar kalla á nýjar kröfur og þess vegna stefnum við á núllið. Kolefnishlutlausa framleiðslu árið 2030. Við stefnum hátt. Við stefnum á núllið. BM Valla. Dorma kynnir Simba heilsudínuna sem slegið hefur í gegn. Með einstakri samsetningu 5 laga varð til ein þróaðasta dýna veraldar.
Þú færð Simba í Dorma eða núna á dorma.is. Sunnudag á Stöð 2. Borgarfulltrúin Katrín Atla hefur verið að endurskipuleggja íbúðina til að búa til auka herbergi. Nú þarf Dóri að takast á við flóknasta verkefnið til þessa. Og heimska mín á sér engin takmörk út í það farið, sko. Að leggja parkett. Þú veist, þetta hérna dæmi það sem ég stressaðastu fyrir, sko. Ég held að þetta sé ekkert mál. Þú ert líka forritari og það er bara til einhverja svona kóða lausnir við öllu. Skítamix, sunnudag á Stöð 2. Sumarveisla í Húsasmiðjunni á Blómavalli. Allt fyrir pallin og garðin í Húsasmiðjublaðinu. Húsasmiðjun á Blómavall fyrir þig í allt sumar. This is New London. Everyone's happy here. This is your home now, John. All you have to do is connect. Everyone belongs to everyone else. But this place is so perfect. Why is it upside down? There is a disruption. We need to stop this before this goes too far. Brave New World, sunnudag á Stöð 2. Knattspyrnuveislan hefst 11. júní á Stöð 2 Sport. Van Basten. Tryggður áskrift á stöð2.is. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Red Bull veitir vængi. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Velkomin aftur, það komið að þessum tveimur toppliðum hafa elda grátt silfur síðustu tímabil. KR gegn Dusty, Káringar á heimavelli. Hann að sjá leikstjórnuna 2 Bjarna og Auds. Það er, hvor heldur að mæti? Betur undirbúin hérna núna. Ég ætla að tippa á Auds. Já, Dusty banna Miraz. Við höfum oft séð það áður. Já. Káringar pikka Train. Já, þetta verður skemmtilegur leikur. Mappið sem tekið úr mappúlunu. Vá, við erum að fá kveðjustund á Train. Við erum að fá kveðjustund á Train. Þetta gæti ekki verið betra. Já, þetta bara senasta leikurinn á tímabilinu. Train að fara út og þetta er alveg historic. Þetta er alveg historic moment. Og ég meina að stórmeistaramótið ekki spila fyrir í lok sumars, þannig að öllum líkindum verður bara einsett komið inn í það. KR einnig bara mögulega að fara að breytast eitthvað, einhverju orðróma það, þannig að mögulega gæti þetta verið seinasti leikurinn sem við sjáum liði í þessari mynd. Og já, bara kveðjustund á svo marga vegu einhvern veginn. Lið sem að, kannski nýstofnað, en leikmenn sem eru í liðinu sem að er að fara að taka sér eitthvað nýtt fyrir hendur. Þannig að það verður skemmtilegt að sjá svona í framtíðinni, sérstaklega í stórmeistaramótinu, hvernig þetta lið á eftir að verða, KR Esports. Og maður veit aldrei, mögulega Dusty breyti ykkur. Sko, þessi tvö lið átt að vera fyrir nokkru vikum, þá litum við á þess að loka umferð og byggumst við verðum að fara að fá hreinan úrslitaleikina. En XI náttúrulega koma, vinna Káringa og sitja núna í öðru sætinu á deildinni. Káringar hafa átt þetta annarsæti í einhver tíma, en Dusty, þetta er mikilvæg leikur fyrir bæðilið, því að Dusty geta farið taplausir í gennum tímabilið, geta unnið hvern einasta leik í deildinni. Það er rosalegur heiður. Hvenær töpuðu senast leiki í deildinni? Mátti Káringum í næst síðustu umferð á síðust tímabilið, maður veit.
Já, það er dálítið langt síðan. Já. Senast töpuður á Íslandi official leik. Á síðasta ári. Já, það er ansi stórt. Þannig að, ég með minnir að vera næst síðast umfyrin, en já. Í Vodafonedeildinni. Í Vodafonedeildinni, þarf að segja. Og ef við horfum síðan á, K-lið, þeir sætta sig ekkert við það að lenda í 3. sæti. Nei, ég held ekki. Þetta er liðið sem ætlaði sér að vinna, þeir vilja þetta annars sæti, þeir vilja fara þá leiðin inn í stórmeistaramóti Freygarldunni 3. sæti og ætla bara heldur ekki að ég labba frá borði búin að tapa 2 sinnum og dösti í þessari deild. Nei, ég held að ég vona allavega þegar að við sett smá púður í þetta út af því að þeir eru að koma inn og henda okkur í train, eru búin að spila ágætlega upp á síðkastið. Við skulum gleyma þessum Dust 2 leikum út af Exi og horfa aðeins á að þeirra komin sér í smá stuð. Það er smá stemningin að liðsins. Ofvirkur er komin aftur, þú veist, hver náða að skjóta hann í gang. Og Ofvirkur í train. Bomba, algjör bomba. Og klárlega í hverju einasta hlutverki þá er þessi lið bara gríðarlega vel mönnuð. Allstaðar. Og byrjum bara að kíkja á það. Kíkjum á heimaliðið, Káringar. Þar höfum við Miðgarðsorm, Krúser, Ofvirk, Auds og Kapping. Liðið með 22 stig eftir 13 leiki. Bara 2 töp á tímabilinu, 1 gegn Dusty, 1 gegn XI og geta núna tryggt sér annarsætið. Já, vilja væntanlega guld tryggja sér annarsætið hérna og já, sérstaklega náttúrulega í ljósið þess að þeim var dálítið skellt í þessum 3 leikjum sem þeir töpuðu. 2 leikjum sem þeir töpuðu fyrir ekki. Ekki rétt sem er. Dusty og Exi. Já. Töpuðu móti Dusty og Exi, já. Já, 1-2 töpun á tímabilinu. Nákvæmlega. Og þú veist, þeir vilja náttúrulega bara enda þetta sterkt og ná væntanlega að enda á svona symbolískum toppi. Segjum það. Symbolískum toppi að skella liðinu sem að vara að hampa titlinum bara fyrir nokkrum dögum síðan. Það er alveg mörg dæmi það að þetta litar svona dálítið meistaratitlinn að enda titlinn á tapi. Þú vilt enda þetta á sigri. Þannig að á móti Dusty þeir koma sterkir líka ennilega leik. Klálega. Tommi, hver er þinn toppmaður fyrir loka leik tímabilsins? Þetta er næst síðasti toppmaður Tomma á tímabilinu. Já, kemur kannski örlítið óvart, en að þessu sinni valdi ég Krúser. Já. Hann er svona þeirra prakkar í liðinu, maðurinn sem á að skella nokkrum svona skiptileiklum í vélina, ef svo má orðið komast. Hann á að reyna að komast á bakvið á, hann á að gera svona óskunda hér og þar. Og sakar ekki líka, hann er ótrúlega góður frakkar eins og sérð á stötsunum hjá honum. HTV rating 1,23, KD 1,52. Búinn að standa sig mjög vel á þessu tímabili og ég spáði að hann eftir að bomba þennan seinasta leik tímabilsins með kannski nokkrum frökkum. Nokkrum skemmtilegum frökkum. Já, við erum fróðið að fylgjast með hvað Krúsi getur gert á restinni af KL-liðinu, en ég meina, ef að Káringar ætla að vinna Dusty þá þurfum ég að hafa Krúser jafn heitan og hann hugsa skeitur. Kapping þarf að vera algjörlega á þessu, hann þarf að vera að hitta skotunum sínum, hann þarf að eiga þessa on-leiki sem við séð ansi marga. Við þurfum að sjá risaleik frá Miðgarðsorm. Við þurfum að sjá risaleik frá Ofvirk og Auds þarf að skipuleika þetta hann í þaula og jafnvel eiga stóran leik líka eins og við erum búin að sjá aftur og aftur og aftur frá Auds. Hann er búin að vera risastóri í sumum leikjum og hann er búin að vera góður á þessu okmeta sem að einhvern veginn hefur verið að skapast þarna á Íslandi og virkar frábærlega í train. Virkar frábærlega í train með þessum löngu engagement og scoping kemur á góðum nótum að það. Já, þú veist, eini leikmaður sem að höfum ekki séð gríðarlega mikið af núna er Ofvirkur, en hann er búin að vera on, þannig að ég er með bjartar vonir fyrir þessum leik, fyrir KR hönd í komandi leik. Við kíkja á deildameistarana Dusty, útilið hér í kvöld, Edison, Þorsteinn F, Steppi Kókó, Bjarni og Leflöf. Já, kanónur í hverju einustu stöðu, allir búin að eiga stóra leiki á tímabilinu, enginn búin að eiga einhvern algjöran off-leik eða neitt áleika, allavega þegar kom þá var það þannig leik að það skipti engu máli, þannig að það bara, ég hafði engin áhrif. Tommi, hver er þinn síðasti toppmaður á þessu tímabili? Það kemur eiginlega engin annar á
varirnar þegar þú talar stóra leiki, Þorsteinn F. Ég meina, horfðu á þessar tölur. HDI rating 1,44. Þetta risa tölur. KT 1,92, hann var í 2 fyrir stuttu síðan og búinn að dala örlítið, en ég held að hann sé búinn að spila sig í form fyrir þennan leik og kemur brjálæri. Þú veist eitthvað njóst á hann var svolítið að klukkutími síðastu vikuna. Já, nokkrir. Það verður tekið 1 eða 2 allavega. Já, ég að fylgjast með tímunum ykkar. Engar áhyggjur. Tom áskeið klukkunni, það þýðir ekki annað. En, Tommi, hvað þýðir það fyrir Dusty-liðið að þið fara í gegnum tímabilið taplausir? Sko, þrátt fyrir að neðstu liðin eins og, Aurora og Fylkir reynda náði ágætis rönni á móti Dusty, en þrátt fyrir það, þá senan í Vodafone-deildinni, efsta deildin, hún hefur líklegast aldrei verið sterkari. Þannig að fara taplausir í gegnum tímabilið svo þetta, það sem það eru liðarna sem geta klárlega unnið þig og hafa sýnt á sannlað, þá hafa þeir með snjöllum pikkum, góðu æfingaprógrami og mjög hæfileikum leikmönnum, næstu því komist í gegnum það að fara taplausir í gegnum þennan leik. Nei, í gegnum þessa deild fyrirgefðu. Köllum eftir því að, skiptum óvili hérna hjá okkur, það var sterk byrjun. En, Leflöf 1 þannig, bara skilin 1 eftir. Já. Restin af Dusty-liðinu. Hitt nú yfirgefin. Liðið mættust í overpass í 7. umferð. Það var, 9. apríl, þá sigruðu Dusty 16-11. Káringar bönnuðu Vertigo, Dusty pikka overpass og landa þarna 16-11 sigri. Væga sagt þá voru þeir voru antistrattaðir algjörlega. Dusty voru með öll svör í sínu terrsæti og náðu að landa góðu sítisæti í þeim leik. Þannig að þarna geta káringar gert slíkt sama og komið með eitthvað brakandi, kannski ekki brakandi fest, en allavega eitthvað sem að Dusty þurfa að countera og vera kannski með eitthvað til að, ok. Þetta bara að fara að spilast núna, bara alltaf. Bara ef þú fer í train, þá þetta vídeo að spilast í dag. Það er til stratt, þú veist, sem heitir Íslendingurinn í train. Ég held að Íslendingar sé að taka þessu með mjög miklum harmleik. Algjörlega. Sko, káringar hafa ekki hafa ekki pikkað train á þessu tímabili. Þetta er fyrsta skipti sem að káringar pikkað train. Þeir spiluðu train á móti Þór, unnu þar 16-4. Þeir spiluðu train á móti Hafinu, unnu þar 16-7. Og, það eru bara train leikirnir þeirra. Koma allir núna í seinni hlutanum. Kannski eitthvað svona endurnýjun liðsins þarna, þar sem að þeir notuðu einstaklega mikið í sérstaklega CT-áleikjum með kapping á sekundvappa með ofvirk og fengu þá svona akkerið þarna hjá Ivy og þar sem að kapping heldur sig yfirleitt. Þannig að aðeins meiri öryggi og hérna sjáum við Narva, þetta störluð þrökk. Tommi, Dusty höfðu betur í overpass. Já. Hvernig meturu séns káringa í train miðað við overpass? Betri? Alveg mun betri. Sérstaklega er þess að Dusty þeir þurftu að stratta í rauninni fyrir alveg 4 möpp sem að mögulega þetta hefði getað farið í. Þetta hefði getað farið í Inferno, þetta hefði getað farið í Train, þetta hefði getað farið í Dust 2. Þannig að þeir eru komnir með ákveðið mappúl sem þeir þurfa að stratta í, en Káur ekki, vita alveg. Við fáum Train, síðasti leikurinn, Dusty gegn Káur. Getum við fengið betri kveðjustund á þetta mapp í deildinni? Dusty gegn Káur, Dusty CT, Káur Terr. Tommi, stórleikurinn hafinn. Gætum ekki beðið betri leik. Betra mapp. Historic og það bara beint inn. Farið fyrir káringa, kappingarna hittir örlítið í því Bjarna. Setur pressu á hann og fellir hann. Bakkupiðinu svo að komið hann beint í tengið, en mikið svo að mjög allar að raka niður hérna fjarkan.
eitt leikmaður eins og í Kókó hérna í fjarkanum ennþá og Þorsteinn F og Fluff að raða saman fröggum hérna miðgasómur skilja eftir Krúser 1-3 sér þarna í síðuna á Þorsteini og það búið að loka hann algjörlega af leikmaður í fjarkanum hann hausar Kókó aggressífi kemur hann út en Þorsteinn F klárar þetta fyrsta rándið fyrir Dusty en nálægt var það fyrir Káringa það var fimmuleikmaðurinn sem var þeirra hnífur í síðuna strax keypt upp frá Dusty en ákveða að spara Káur megin. Já, Þorsteinn beint í aukinni það. Leggja leið sína í Brownholes aftur. Fluff með skátin hérna á Ivy. Pressa kappinganda niður. Restin inni, koma þetta fimmuna, Bjarni til varna, nær fyrsta, nær öðrum en feldur á ofvirk, hann eins og einn eftir, að reyna að drífa sig í bombuna en allt kemur fyrir ekki, annar rándi til Dusty og já, þeir hefðu vilja plantið þarna en Bjarni nær að neita því AK-kaupið eins og að kemur þetta rakleiðis tilbaka á þá Káringar ég sénsi þetta ránd mun betra kaup betra kaup heldur en Dusty með núna MP9 uppur skát einhvers ein ok á Þorsteini eða Thor eins og hann vill láta kalla sig góð grensa tekur Þorstein rétt fyrir ofan helmi KP og það svarað beinustu leið á 40 HP af Midgard Kókó með gott line-up þarna og spreyjar þarna örlítið í tvistin tegur Krúser í 90, Smoking kemur þarna fyrir tvistin og nú byrjar gaman eða Þorsteinn F tekur Mikkelson í Brownholes og bakkar strax tilbaka Bjarni fær þá plássi til að íta hérna upp og teyjur og tósun allstaðar á mappinu eins og að komnir þetta út og Virkur tekur Bjarni þetta út og það allt að falla með Káringum akkurat núna Þorsteinn F og Kókó 1-2 eftir Þorsteinn F á Ivy nei það Kókó fyrir ekki Þorsteinn F í tenginu að bakka núna alla leið á sítspónið vissu af honum í tenginu vill ná einhverju nýju angul á hann mögulega koma með Kókó út Ivyið Krúser hans í stöðu til að neita þið nei ákveður að halda ekki þeirri línu lengur Kapping sækir á Ivyið Kókó fellir hann nær AK og ákveður að hverfa skjótt og hann sýndi sig Já, Káringar að koma sér á blaðina og gera það vel halda 3 AK yfir í næsta ránd vel smíða ránd leiðu að komist að því að 2 leikmenn voru að halda Brownholes þá áttu þess á því að það eru 2 leikmenn sem var að halda Jardinu og 1 á Ivy og ná þarna að smíða gott herrand út frá því AK-arnir halda sér hérna á Káringum en Vappi komin á Kókó hann í Brown en Mikkelson fallinn en Fluff svarað félagarnir 2 feldir út Bolling kemur hérna á bombulistana 3 leikmenn Dusty til varnar Krúser að íta sér út Ivy hérna ofvirkur eins og það nær að tappa aðeins og þetta var tap Edison fallinn hann heldur áfram Kókó fallinn Þorsteinn F fellir hérna Krúser klárar rándið og 2 jaft spar á Dusty mögulega force gríðarlega mikilvægt fyrir Káring að koma þessu niður svona og þurft að vinna þetta 4. ránd náði í bónusrándið en gátu svo bónusrándið og Dusty rændu því í rauninu en ná svo að tengja og senda Dusty í spar mjög mikilvægt að tengja þessari stöðu og gera vel 1 flask kemur þetta yfir Krúser með góða grensu hérna, tekur Fluff út og Kókó ennþá til að finna þarna.
Grunaði ekki Gwend, Kókó þarna líka og 3K á Cruiser. Flassi kemur þetta inn í tvistin fyrir Kapping og þeir eru konum með map-controlið aftur sem þeir mögulega hefði getað mist þarna. Líður vel núna. Þorsteinn F líður ekki vel. Er í samlokininn. Líður kannski vel með þetta headshot. Það þarf að gera aðeins meira. Engir sjensar teknir hjá K-ringum og þeir grípa bombuna. Ætla að gefa hennan AK bara. AK komin í hendunar en Cruiser skjótt og hann er gefinn, þá er hann tekinn og Cruiser með 4K. Þrjú rándir fyrir K-ringa. Kaupið kemur aftur inn frá Dusty. Hratt út í Ólaf með Cruiser. Og endrið er að falla aftur með K-ringum. Getur hann gert meira. Öts bætir í. Og þeir eru alltaf að falla með þeim. Bjarni, einn eftir. Í rauðasteganum vita hann núna. Og hann hverfur. Aftur upp. Planti lítur að koma inn núna og K-ringar alltaf að falla með þeim. K-ringarnir sjóðandi heitir hérna. Bjarni einn eftir. Halda þessum M4 inn í næsta ránd og einhvers staðar sitja XI spenntir og halda með Dusty í fyrsta skipti. Mögulega. Bjarni eins og er halda hann fyrir ofan rauðastegan. Hann er hérna double killi. Þetta er dýrt. Ekki HP og Öts og Cruiser til að pússa. Peningur eins og er ákaflega góður á K-ringum. Er að sjálfsögðu að taka 4. rándi sitt í rauðu núna. En ákveða að gefa ekki fleiri byssur í hendunar á Dusty. Það er ekki skipt í AK, það er allan að eitthvað. Ná ekki að forsa á bakvið þetta, þannig að Bjarni eini sem er með byssu, deglur á 3, Kókó sjálfsögðu tekur uspu og grensu til að spara fyrir þessum vappa sem að þurfa að fá hennan leik. Öts er komin á vappan í staðin fyrir ofvirk. Góð grensa eins og það er. Þorsteinn F að láta degluna telja. Smoke út Ivy. K-ringar þurfa núna bara að róa leikinn niður og ná þessi map-kontróli aftur á Ivy, en Þorsteinn F bara æðir í gennum smókin. Mikkelson er eins og að búin að eignast fullt af svæði. En Bjarni svarar hæl. Eitt leikmæri 5-munni, það er Kapping. 3 leikmenn Dusty eru komnir í rótitið inni. Kapping nær Bjarna og rótitið er komið allt frá Dusty inn. Ná innan M4. Er í rauðasteinu núna og er að færa sig hægt og rólega niður, ætla að fara út, eiga pening, eiga stöf, nýta það. Skotin aðeins niður hana, þetta lítur alveg ágætt út fyrir Dusty. Kapping og ofurkur, báðir one hit. Ofurkur á vappanum, þarf að láta hann telja. Kapping snildalega gert þarna bait and switchið bara fyrir sjálfan sig þarna. Og Þorsteinn F 1 eftir, heldur þessum M4 í næsta ránd og kaupið ætti að koma inn þá. Ederson ekki komin á blað ennþá í þessum leik. Kapping komin í höndið. Þorsteinn tekur henni hliðina af Kapping. Þorsteinn á 7 fröggum, Cruiser á 8. Þessi tveir að toppmennir eru að standa nafni hér í byrjun. Vissulega. KR 5, Dusty 2. 5 í röð, kaupi kemur, double vappi. 2 rándi viðbót og K-ringar eru gríðal sáttir með hennar fyrirháleik. En á fleirum með það, árið er bara í skíunum með. Double vappi, en hratt kemur það út frá K-ringum, henda aftur í það, smókarnir fara þetta niður, Cruiser í entry fragginu, nær því, komin á bombulastina, leikmenn inn í
tengi. Þorsteinn komin á vappanina, tekur út 2. Já, Skotberg sikur með við. Sá ofvirk, en ofvirkur tekur hann út. Ofvirkur núna 1 á 3. Það var að gera þetta dýrt. Verður að gera þetta dýrt. Það er að halda peninginu með algjöru lágmarki fyrir þá. Ekki með bombuna, hún liggur þarna á laugaveginum. Kókó í þessu skemmtilega offangulana. Þó sem það flætur vappan telja þarna, en þeir náðu ekki að halda honum á það. Þeir eru að kaupa hann aftur eða vilja halda honum. Já. Gera það ekki. Kókó hélt sínum, Fluff á okkin. Og virka komin á vappan. Peningarnir að fara að klárast hjá káringum, en eiga góðan varasjóð ennþá. Ég kaupi næsta. Edison. Já, nær hérna pússa vel inn í tvistinn og tekur út Kapping. G2 að koma út fyrir káringa hérna á Ivy. Það var aggressífur á bakvið það. Fluff að halda því. Auðsenda. Flassið er gott. Það veit ekki þetta Cruiser sem er búin að læðast alla leiðina. Mikið svo minn eins og var tekin að það Bjarna og hann átti að vera leikmæður sem átti að leysa þetta. Cruiser þurfti að láta vita sér komin á sítspóni og það hefur verið að halda honum í skefjum. En Kókó með hnífin uppi. Hann heldur bara áfram að silenta alla leið. Þetta er það sem að Cruiser gerir allra best með sinn félaga ofvirkarna að læðast út Ivy. Þeir eru búin að þurfa að mynda ný varnamörk. Dusty. Það er spurning hvert fer Cruiser næst. Bjarni til varnar. Komir hérna á defaulti. Ætlar að róta þetta aftur á CT-spónið. Bjarni í Brownholes núna. Ekki alveg viss hvað Cruiser er. 10 sekundur eftir eins og er, þannig að þeir ákveða bara að halda þessum vopnum inn í næsta ránd. Fengu ekki gefins meira í þessu rándi en taka 2 byssur að þeim hins vegar. Kókó Lár Fluffnar að kaupa sjálfur. Fá að reyna aftur. Galil hins vegar á Auds og hefur eitt smók til að kasta. Hraða grensurinn í tvistin virðast vera að neita þessum hröðu playum í úti sætið sem að káringar voru að henda í þá. Auds í núflasspósu hérna inn í tvistinum og er að búast við að þeir sé að fara að taka hann af þeim aftur. Það er eins og er ekki að gerast alveg strax. Flassi kemur hérna út en enginn kemur á bakvið það. Óþægilegu smók hérna fyrir Dusty að díla við. Þeir labba bara niður tvistin, niður fjarkan. Cruiser þessar enn og aftur, endur frak á hann. Það er hann að gera meira, nei, gerir það ekki. Bjarni tekur hann út. Tosnef komin í rótið í fjarkanum. Og Kapping í kjölfarið komin hérna út tvistin nær Fluff. Plantið kemur niður en þetta er allt í plati. Þetta er svona, það er ekki að taka út Auds. Virkilega sterkt frakkandi á Auds. Maður er búin að gal opnda hann en klára þetta en kemur, já, heldur lífi í þessu Auds en Þorsteinn er ekki lengi að loka fyrir það. Vita Kapping, Þorsteinn heldur línunni, Kapping er að taka hann út með Bjarni að koma hlaupandi. Akkur er Bjarni með hnífinn uppi þarna? Hann hélt að Kapping var að fara upp fjarkar aftur. Og Kapping að koma káringum í 6-4. Kapping með risa play þarna. Halda lífi í káringum. Þurftu ránd. Og þetta heldur betur gerir það. Sendir Dusty í forsið. Ja, jafnið allavega. Hún að jafna út peningin. Skátar, deglur. Ekki mikið meira í boði.
Svona var sig ekki neitt komið sér á óvörum hérna á Ivy, engin döstileikmaður búinn að pússa neitt í rauninni, að stakka hins vegar inni með 3 leikmenn, búinn að pússa 5 núna, 2 skátar úti til að halda, en það nóg? LeFluff fellur. Sleppur með skelluna þarna. Fastnef mættur þetta með degluna, tekur út Cruiser. Ofvirkur, tekur hann út, Bjarni hendi geggjuðlörki. Með Mikael sem betur í fram að sig. Mikael sem snýr hann á erfiðum tíma fyrir hann. Ofvirkur með línu inn í rauða. Kókó mættur þetta með Kappingi sem tekur á báða út. Kapping stóri í þessum 2 síðustu randum og Ofvirkur klára svo Bjarna. KR 7, Dusty 4. Ég sagði þetta áðan, KR-ingar eru mjög ánægðir með 7. En verð ekki ánægðir með að klára bara með 7 núna, samt sem það er. Nei, alls ekki. Hlaða hins vegar aftur í Þorsteina á vappanum þetta á Ivy. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig þeir ná að bregðast við því. Sjálfsögðu lönduðu auðveldu rándið þegar þeir hlóðu það senast, en Cruiser er komin þetta beinustu leið út í Ólaf milli steins og sleggju. Verður að lifa þetta af og gerir það. Nær opnun á Þorsteini. Tekur út vappan. Og hann heldur bara áfram. Smókunni kemur hérna út til að láta þurfa að bregðast við því og hverfur inn í tvistin í þokkabót. Héldu 100% að Ólafinn væri alveg klír. Mikasóðumur enn og aftur lappar rauninni bara inn í einhverja línu. Kapping með rísafragg á LeFluff á Ivy. Þetta opnar heldur betur. Við sjáum rótið þetta á Polo. Eitt kominn líka á CT-ið. Og inni alveg opið núna. Kókó að vera að halda því með vappanum, en enginn þar. Kapping nær Bjarna, nær Edison, og Kókó einn eftir með vappa núna í tenginu. Kapping búinn að risastóri í þessu rándi. Risastóri í senastu 3 rándum. Kókó hefur ekki hugmynd hvar Kapping núna. Lári hann að leita, og Kapping með 1 stykki 4K í þessu rándi. 8. rándið í hús og búinn að sigra seinni hálfleik. Ekki séns í hann þarna. Sparið kemur aftur fyrir Dusty. Deglur á haus. Mikasómur og félagar sjálfsögðu á góðu kaupi og Ofvirkur komin á vappan. Auds, honum alveg saman, ennþá Galil. Cruiser heldur áfram að vera ná entri hægri vinstri. Kapping bætir í. Koma sér hérna öll líkt 9. rándin að Bjarni Edison og Steppi Kókó geti gert eitthvað magnað. Þú veit í Fluff til dæmis bara á 1 fraggi, Tommy, eftir 12 ránd. Og þeir eru bara að leika sér Sloknað í Dusty-liðinu bara eftir þeir unnu deildarmeistaratitilinn. Ofvirkur hittir ekki þessu skoti. Ekki þessu heldur, en ég þurft svo sem ekki að segja fólki frá því, það sá það. Kapping var hjálpa sínum félaga. Kapping bara horfir á félaga sinn. Auds reyna að landa Edison og hann í bölvuðu brasi. Það glokkar nú Edison þetta. Ég held að hann hafi klárað klippu af AK líka. Eða Galil, jáfnvel. Já, hann með Galil. Hann ennþá með Galil, Kristján. Hann á $8,800. En, eins og við vitum, Auds, hann hugsaður peningi sinn. Hann kastar engu fyrir glæ. Já, veitum við það? Já, það stað, ég meina, lít á mannin. Já, ég ætti að vera með eitthvað í alvörinni, sko. Já, ég veit það ekki, ég ekki búin að sjá. Hann ekki rúttandi ég ekki endurskoðundur hans. Núna, nei. Þrátt verður að vera með allir þessar reiknahæfileika. Ekki treysta mig fyrir neinu svoleiðis. Ofvirkur með opnun og LeFluff. Og enn og aftur KR-ingar að opna sér greiða leiðin á útisæði. LeFluff á 1.11. Sem er enda mjög skemmtileg tala. Já, í rauninni. Já, hann var aðeins meira fragghæfi. Það var hann 11, en það er eitthvað. Cruiser
aftur að svindla sér eitthvað og ná opnun. Krúser fellir Bjarna og hann ætla að fara beinustilegin á City-spónið. Já, leiðin haldin inn og bomban að koma inn í gegnum sturtunar og í fjarkan. 2 í tenginu. Steppi Kókó. Dusty eru bara teknir með buxurnar á hælunum. Aftur og aftur og aftur. Káringarnir eru bara... Þeir eru ekki séns í káringar eins og þeir eru að spila núna. Það er algjörlega slögt í deildameisturunum. Þorsteinn hann að minna okkur að Steppa Kókó hérna smástund. Tekur út Migas. En Kapping klárar hann. KR 10, Dusty 4, Dusty 7. Þetta, já, minnir óneitanlega á Dust-leiki sem að KR-ingar eru fyrir barðin á X-i því að þeir eru gjörsamlega baka Dusty. Síðasta rándið í fyrri hálfleik hafið. Mikið svo með keirðirna hratt og ég tryggi fjarkan. Það er allt smókað út. Fluff hérna að reyna lörkið. Bassi kemur inn og Fluff næri sitt annað fragg í dag. Auðvitað síðan tekur hann út. Og rífraggið alltaf betri fyrir Terrana. Rótitið þarf að koma inn og það er degla á Kókó. Það er ekki mikið betra. Ekkert betra í boði. MP9, deglur. Þetta er skítakaup frá Dusty. Þorsteinn F. Er hann að fara að komast upp með þetta. Fær flassið út. Hann sá ekki leikmannin. Og Öts bara spreyjar hann í gegn. Ekkert vandamál. Menn eru sofandinn á serverinum. Global lead flash en Gold Nova peak. Þetta er ekki... Kapping tapar ekki þessum treytum. Báður á bomblessinni, Kapping tekur út Steppa Kókó. Og Öts tekur út Bjarna. KR 11, Dusty 4 í hálfleik. Kapping í 20 fröggum, Krúser í 16. Ofvirkur í 11, Öts 7 og Miðgarsson með 4. Hinum minni Þorsteinn F á 15. Og svo koma Bjarni á 11. Þetta hreyfist allt saman. Steppi Kókó á 8, Edison á 4 og Fluff á 2. Það er erfitt að horfa upp á Dusty. Þeir eru algjör, ná engum vörnum við hérna. 4 rándi City verða að gera betur. Vonandi að þeir komi með einhvers konar comeback hérna í seinna hálfleik. Kókó hérna. Flott movement, ekkert fragg. Sér eins og leikmann í rauðasteganum. Og virkur eins og í 5-unni mjög aggressífur og Migasólmur í fjarkanum. Honum til aðstöðar. Og virkur eins og opnar þetta á Edison sem er að eiga, eins og þú segir, afleitan leik. Fluff eins og með P250 að reyna að ná okkur á opnun. Þorsteinn F þetta með ofvirk í 5-unni. En Krúser bara aftur, hvernig kemst hann í bakið á hann alltaf? Enn og aftur. Krúser er bara í Valorant, hann er með eitthvað teleport eða eitthvað. Hann er komin í annan leik. Veit sinna, hann er að taka út Fluff eftir að Fluff tók út Krúser. Kapping til varnar í tenginu, tekur út Bjarna. Þeir klýrið ekki svona út. Kapping fæði frítt fragg og Þorsteinn F. Við erum að sjá svo margt sem við sjáum bara ekki frá Dusty vennilega. Og Migasólmur. Já, bara tappa niður Þorsteinina. KR 12, Dusty 4. Er ekki symbolist að vinna síðasta leikinn sem er spilaður í train í deildinni? Jú, það er þrátt fyrir að Dusty séu deildararmeistarar akkurat núna þá er rosalega stórt að tapa seinasta leiknum á móti erkifjendinum. Það minnir helst á Krúser snýr sér ekki svona við, hann bara treystir á að koma ykkur í gegnum smókinn. Það minnir helst á fótboltaleik sem var spilað 1936 þegar sem að Skotland vann England rétt eftir að England eruðu heimsmeistarar. Það var 63 fyrir ekki þau. 63? Já,
Það var fyrsti leikurinn sem Skotland spilaði. Já. Það muna allir eftir þessum leik. Þú allavega. Já. Og flestir Skotar sem voru fæddir fyrir 63, seg. Já, örugglega allir Skotar. Sem hafa áhuga á fótbolta þar segja. Mikið svo mörg með M4 hérna, lukkar út, fær hérna ekki killið en infoið og capping. Já, kemur hérna ævið og ennþá kýtlar. Vitan hún 2. Snef á skátunum, takkar hérna niður, capping. Mikið svo mörg ennþá, búinn að særa þá heilmikið. Edison aftan á rauðu, capping skiptir í skátinn. Tekur hann út Edison, einn eftir Þorsteinn og hann fellur og það alltaf fallum sjálft sig á Dusty. Káningar að komast í 13-4. Ég væri til að sjá hversu mörg ránd eru káringar búin að vinna í röð. Og hversu dýrt tapið á móti XI í augnablikinu. Káningar að vinna innbyrðisverðurinn á móti Dusty eða sigla þessu svona heim. Vissulega XI ósigurinn og koma síðan með svona framistuðu. Já, með sigri á XI í þeim leik þá værum við að horfa á algjöran úrslitaleik upp á deildarmeistaratitilinn en XI enn og aftur reynir hann er bara aftur. Það er að sjá við honum. Það er bara að bíða, Cruiser kemur hann að lappandi eitthvert en ekki þetta sinn Cruiser. Góð grensa. Og virkur eins og ekki tekin niður við þetta nefnum 2 HP. Hversu oft Bjarni búin að deyja með hnífinn uppi? Bara með hnífinn uppi, það er magnað. Fallegur hnífurinn en Okkin fallinn og virkur ekki gera mikið í þessu. Miðgjasómur einn eftir, Öds fallinn. Þetta eftir, sko, í 13-4 leik Miðgjasómur ekki með nema 6 frögg. Já, sko, við erum klárlega að sjá að Capping og Cruiser eru allt í öllu í liðinu. Þeir voru að ná entry fröggunum, þeir voru að klára rándin. Capping vann 3 ránd í röð fyrir KR á tímabili, þannig að þetta eru leikmennir sem er að fragga mest en já, Miðgjasómur er ekki búin að vera upp á sitt besta í þessum leik. Frögg sem hann, já, væri mögulega að ná í þessum, já, lapp út hér og þar. Bjarni er búin að sjá þeir ansi oft þar, en fröggin er allavega að dreifast annað. 5. rándið í rándi 19. Káringar að heldur betur gera vart við sig hérna í loka leiknum. Mögulega loka leikurinn í langan tíma sem við sjáum Train líka. Til því kemur hérna yfir tvistinn í rauðastegan, mollar hérna út káringana frá honum. Öds inni með Jiggle-píkið á mollan. Ekki molla, með smoke hins vegar. Þorsteinn býður flash, nei, hann ætla bara að geta sjálfur. En Öds 7 skot, ekkert hittir. Miðgjasómur hleypur í hinn áttina með M4-in, ofvirkur með sinna M4 og Cruiser, það spurði hvort hann kom eitthvað þar í bak. Já. Ég hafði rétt fyrir mér, hann er að koma eitthvað þar í bak. Það er svona, alltaf líklegt. Það felur sann fyrir aftan closet-rúluna. Já, þetta er eldúrsúla, kallinn minn. Eldúrsúla, fyrirgjöðu. Og lósunni hann að verið henni. Þykti í þessu, gott. Bjarni hérna, tekar hann út og ég eru Dusty að vakna eitthvað hérna. Og er það of seint? Já, ef ekki, þá erum við að fara að horfa á einhverja algjöra sturlun. Eru 7 rándum undir í Ter. Búin að vinna 2 ránd í röð.
Káringar hins vegar ekki með pening fyrir kaupi. En halda 2 M4s gætu forsa með þessu. Minnst óleiklegt. Kaupa pistols, með þess að droppa pistols fyrir félaga sína. En ekki líklegt að það forsin í það, sem það gerði ekki. Kókó kominn hratt hérna niður rauðarstegan, kominn í góða stöðu, ofvirkur eins og það að særa hann örlítið niður. Flassi kemur eins og það út núna og ætti að dempa sér út rauðarstega sem þeir gera. 3 entry á Edison og Kókó. M4-arnir fallnir, Kapping, einn á P250, Uds á Uspu. Það spurning hvort það vilja bara reyna að ná einhverjum exit-fröggum. Já, skilur Uds einan eftir með Uspuna sína. Bjarni Lár gæti náð Edison líka. Restin heilsusamlegir ungi menn sem að gefa ekki byssuna sína frá sér aðeins auðvitað. Exita hérna allir út. Tvistinn halda byssunum sínum. Uds hvergi nálægt. Engi byssa á mappinu til að finna og Þorsteinn F klárar hann. 7. rándi til Dusty. Káringar ekki ennþá nógu vel efnaðir. Hafa nóga rándum til að leika sig með, til að klára, þannig að þeir ekkert að drífa sig að kaupa ef þeir vilja það. Gætu reynt í double vappa setupi, nei, þeir ákveða að fjárfesta í þessu. Ofvirkur búinn að kaupa vappan, Mikasómur komin að M4-in. Uds, Kapping og Cruiser væntanlega möndla svona, hvað er að kaupa? Er það Famas, eru að fara eitthvað setup? Eru að fara að pússa Ivy, eru að fara að pússa Twistin, mögulega taka inni. Sýnist vera að það var ekki gott spón fyrir ofvirk, hvorki fyrir Twistin ég 5-una. Samt sem áður postaðar þarna upp í CT-miðinni á svona default vappa stöðinni. Eitt leikmaður í samloku sem að Bjarni að fara að molla út hérna. Flassi kemur út. Uds, engum vörnum við, Bjarni nær því entry. Krúsar hann að lengja þessu og kappaður í leiðinni. Þetta sem tekur hann út. Dusty í yfirtölu hérna. 8-13, allt í henni bara að líta allt öðru þessu út. Þurfa að gambla á sæt og gera það. Færa alla sína taflmenn yfir á A-sætið. Einn leikmaður á sætinu, það Kapping, hann fallinn. Mikasómur fallinn, einn vappi eftir í ofvirk. Nær að jafna örlítið, tekur Edison hann út. Plantið eins og að kemur á sætið núna. Eitt leikmaður á lestinni. Hver að kíkja ekki. Ofvirkur hörfar með hann að vappa. Og það spurning hvað þeir hefðu gert. Hefðu átt örlítið meira stöf til að vinna með. LeFluff hins vegar komin í höndið. Það er hansi nálægt í það sem hann allavega. Hleypir LeFluff þarna fram með sér. Hleypir Þorsteini fram með sér. Langar svo að taka þetta skot. Já. Ekkert eðlilega mikið. Og Þorstein finnur hann. Dusty 8, KR 13. Átakanlegt fyrir ofvirk. Þetta var too good to be true. Too good to be true. Það færast alvöru spennjana leik. Fluff fær hérna ásamt félögu sínum alveg frítt Ivy og Cruiser fellur hérna taka backcourse ekki Polo
Miðgasómur fallinn, eiga Dusty bara, voru ekki búin að spila sig í gang. Einkennilegt. Allt annað lið hérna í seinni hálfleik. Eru að fara illa með káringana. Ödsjælna reynir að breyta því en Þorsteinn tekur hann út tilbaka. Kapping núna 1-4, P250 og já, það gerði ekki mikið. Ég er núna að leita að double-vappanum. Ofvirkur komin að vappa. Öds og Miðgasómur komin á og Kapping komin að vappa. Þetta er eitthvað sem ég hefði viljað sjá ein jöfnun á pening áðan þegar þið keiftu þarna með 4-5, 4-7 en ákveða að kaupa þá. Komnir í gott setup núna með 2 vappa, oka, fullt af stöffi til að stoppa þetta. Þetta er rándið rosalega mikill peningur undir hérna fyrir káringa. Krúser opnar þetta, Bjarni fallinn. Eitt leikmanni svo komin hérna inn Laugaveginn og ætlar að lörka hann út. Káringa þurfa svo að stoppa þessa lest sem að Dusty er á. Þorsteinn tekur út Öds en Krúser svara. Krúser þetta kom með 3K-ið. Var búinn að vera risastóri í þessu leik. Steppi Kóka tekur út ofvirk. Þetta Krúser að taka þetta ránd bara á herða sér. Kóka hérna kemur lörkandi og Krúser sér hann. 4K-ið á Krúser. Fluff núna, 1 eftir. Getur Krúser sótt á sinn? Nei, Kapping tekur hann út. KR 14, Dusty 9. Og þegar þurftur ránd þá hendir Krúser bara í 1 stykki 4K. Rísastórt frá toppmann Tomma. Minn á það? Minnir á það, það er nú gott. Þorsteinn eftir hinn toppmaðurinn að toppfranga hjá Dusty. KR 14, Dusty 9. Peningurinn hjá Dusty langt frá því að brotna. Mólarnir koma þarna inn í tvisti. Miðgasómur aggressífur í 5 en þetta er alls ekki rétti staðurinn til að vera aggressífur. Kókó fellir hann. Og aftur er hann að tippa á rangan stað. Fluff grillar þarna Kapping. Og þetta byrjar ekki vel fyrir káringa. Þrír eftir hjá KR. Og Dusty virðast bara ætla inn. Já, hlaupa fram hjá rauðastiga og inni er ofvirkur á vappanum. Aftast í fjarkanum tekur út Fluff. Steppi Kókon er hins vegar Öds hérna tilbaka. Aðstóð komin hérna í formi Krúser. Þorsteinn svo nálægt til að brenna þarna. Planti ekki komin niður. Og ofvirkur Krúser hérna en hittir ekki þessu skoti. Og Bjarni tekur út Krúser. Dusty 10, KR 14. Ég er að klóra sér leið tilbaka í þennan leik. Og Miðgasómur ennþá að ströggla mikið. 6 frögg á honum í af stórum leik. Hefur ekki bætt í frá því fyrir það leik. Og virkur á vappa. Byrja vel. Byrja vel, já. Kókó hann að... Já, flottur. Er eitthvað illindi í liðinu? Nei, getur ekki verið. Nei. Þetta gerist. Slíkt gerist. Menn spila face it. Og virkur til varnarinn inni. Nær einu tilbaka. Með 2 sem hafa verið að rondinu. Hittir ekki réttu tímasendingu. Hérna hins vegar. Þarna gerir hann að Bjarni fallinn. 2-4 og er að komast í match point. Svona í spari. Bomban liggur hérna. Kókó hérna tekur út Öds. Krúser. Hvað annað? Komin í bakið. Með deikluna í hendinni. Þurfa bara að tefja núna. Krúser ætlar upp í 5-una. Krúser er að taka út Þorsteinn. Vita Steppa Kókó og Krúser tekur hann út líka. 3K ofvirk, 2K og Krúser. KR match point. Ég sjá við KD-ið og ADR-ið á Krúser og Kapping bara langa efstir í sínum liðum. Stórkaup kemur út frá káringum. Vinna sparið, halda vappanum. Bjarni takkaður á vappanum. Komir í 16 HP, var í spóni.
það bara hent endalaust af utility í áttina á þeim. Cruiser líður bara ansi vel þarna í sneaky og leggur sér leið þarna á Rafmax. Flushing koma hérna út og Cruiser til varnar. Það ekki að gera neitt með þetta en Edison ennþá inn í rauða, ennþá smókaður út. En ná að tefja þetta. Utsetna með smá spray í gegn og gerir damage. Hægt og rólega. Tífur tíminn niður, Flassi kemur þetta fyrir Ivy. Utsetna nær að særa LeFluff niður í 33. Greina hann svo út, Kapping, Bjarni Lár. Káringar, 5-3. Grunar þetta sé inni en eru ennþá að koma út. Snær hérna einum, Kapping og ofvirkur tekur út Bjarna. Káringar sigra Dusty 16-10 og tryggja sér þar með annarsæti í deildinni. Deildameistararnir komust ekki taplausir í gegnum þessa Vodafone-deild en eingöngu 1 tap í deildinni sem kom í síðasta leiknum. Risa stór leikur hjá Kapping og Cruiser. 26 frögg á Kapping, 25 á Cruiser, ofvirkur í 20, Öds í 11 og Miðgarsson sást lítið á honum með 6 frögg hinum megin. Þorsteinn F að toppfragga fyrir Dusty, 23 frögg, Bjarni á 18, Steppi Kókó 17, Edison á 11 og LeFluff á 8. Tommy, Káringarnir bara byrjuðu vel, sigldu áfram og seglu sigur svo í restina þegar Dusty voru byrjar að koma tilbaka. Vissulega, þeir kunna að púsla saman rándum en rönni sem þeir fóru á var rosalegt. Þeir voru með svo mikið sjálfstraust á þessum 2 leikmönnum í Kapping og Cruiser sem voru hann á entryum hægri, vinstri. Ég tala nú ekki restina af leikmönnunum, þeir voru að gera sitt. Mikið svo mér að sjálfsögðu ekki hans besti leikur en í terhliðinni bara stórfenglegir hinir 4 leikmennin og sigla saman mjög góðum sigri á móti Dusty og eins og þú segir, siglu sigur, þeir kunna að púsla saman rándum þegar þeir eru í vesinni. Ná að henda nýtt setup í double appanum og klára dæmið á því. Tommy, hver var þinn MVP í síðasta leik tímabilsins? Rosalega erfið ákvörðun. Mér fannst Cruiser vera örlítið betri. Örlítið, en það er svo mjótt á munum. Þessi 2 leikmenn voru stórfenglegir í þessum leik. Cruiser og Kapping. Gjössanlega báru liðið á herðum sér. Ég seti þetta á Cruiser út af svona... Mér fannst hann vera óþægilegri fyrir Dusty að díla við. Hann var í baki trekk í trekk. Hann var hann á entryfröggum í þokkabót. Ótrúlega góður í þessum leik. Og hér sjáum við lokastöðu vordeildar Vodafone-deildarinnar. Dusty eru deildameistarar, 13 sigrar, 1 tap, 26 stig, gjörsamlega frábærir á öllu tímabilinu og við sáum ekki veikleika merki fyrir í síðasta leiknum gegn Káringum sem enda í öðru sætinu. Sæti sem að þeir hata samt sem áður en sigurinn var einum leik of langt frá á þessu tímabili. Erum innbyrðisviðurinn á Dusty en tapi gegn XI þýðir að það er bara 24 stig sem að Káringar ná. XI, 3. sæti, þetta nýja line-up, besti árangur XI frá upphafi og geta sóma sér vel þar. Hafið næst á 4. sætinu eftir að hafa farið á gott rönn í seinni hluta mótsins og eru þá búin að tryggja sér þar með inn í stórmeistaramóti. Þessi 4 lið búin að tryggja sér þar inn. Hin liðin hins vegar Tindastóll í 5. sætinu. Ákveðið Spútniklið, Þórsarar í því 7. Fylkir. Þeir voru í 4. sæti þegar deildin var hálfnuð en enda tímabilið í umspilssæti fallið og Rora með 1 sigur á botninum með 2 stig falla niður í 1. deild á næsta tímabili. Það eru nokkri hluti sem við þurfum að fara í gegnum en við klárum, Tommy, fyrst draumadeildin. Þú pakkaði mér í ár. Fyrsta árið sem ég pakkaði þess. Fyrsta árið sem ég pakkaði mér. Þú er búin að vinna mig í restina af pakkanum. Ég má eiga þetta tímabil. Já, ég var komin tíma á að myndi vinna. Þannig að sjáum við það, en Dói pakkaði okkur báðum þannig að við ekki bara slökka á þessu sem fyrst, eða? Nei, ég meina, þú veist, Dói er alltaf að telja sig sem einhvern svona statistik séni. Af hverju
plúsu við okkur ekki bara saman og við vinnum hann? Já, það er rétt. Ég telja 311 stig á Monty og ICD. Já. Eins og Siri segir í símanum mínum. Það er bara þannig. ICD. Það er tilkynning frá mótastjórn Vodafone deildarinnar varðandi bikamót, opnamótið, áskorundamótið og stórmeistaramótið. Við köllum bikamótið allt saman. Ég ætla bara að lesa hana hérna upp, tilkynning sem birtist í kvöld. Tekin hefur verið ákvörðun að seinka bikamótið Rísi til lok sumars. Stefnan er sett á lok ágúst eða þegar Rísi stúdíó er tilbúið sem verið að byggja innan veggja arena þar sem verður hágjaða aðstæða fyrir keppnisleiki og við viljum meira LAN, minna offline. Meira LAN, meira offline. Í stórmeistaramótinu. Við teljum okkur ekki geta sagt frá mótinu á réttan hátt með það takmarkið sem við lifum við í dag og höfum því tekið ákvörðun eins og fyrr segir að fresta mótinu svo þá fáið alla þá alúð sem þá skilu og höfum möguleikan á að spila sem flesta leiki á LAN-i í að rýna á öllum stigum bikamótsins. Okkur þykir leitt þau óþægindast að þetta kann að valda liðum sem eru búin að vera að æfa sig fyrir mótið en ekki örvænta þó að bikamótinu senki þá munum við vera fullt af minni mótum í sumar. Þar höfum við það. Ég er hrifinn ákvörðunni. Það er langt síðan að það er búið að vera einhver LAN-stemning og sérstaklega að þú telur, þú veist, þarna við erum búin að fá úrslitaleikina á LAN-i núna undanfarið season. Klálega, og þetta verður líka Röss-B-LAN, Sputnik komið í alla og við erum í toppmálum bara rússnesk Röss-B hver einasta rondi. Djúðlur er gaman að lýsa því. Já, virkilega. Það verður virkilega gaman. En, já, næsta föstudag klukkan 8 það verður loka uppgjörsþáttur Vodafone-deildarinnar. Þá fáið, það eru sérfræðingar búin að hoppa hérna inn til þess að gefa okkur álit, veljum lið tímabilsins, verður leikmenn tímabilsins. Nei. Þessi rándýr. Ég vil lítur vel út á mig. Takk, sömuleiðis. Vá hvað Dói var að velja vonda mynda mér. Já, ég tek þessu. En á föstudaginn uppgjörsþátturinn klukkan 8 við Tommi mætum þar, Dói verið með okkur og svo munu leikmenn liðana kíkja í viðtöl, förum yfir það allt saman og eins og áður segi, veljum lið ársins, MVP ársins, björtustu vonina og svo framvegis. Reynum að vera við ekki að reyna að vera svona aðlega í lofinu núna. Það er komið sumar og þetta er að vera búið. En Kristján Einar og Tómas Jóhannsson, við þökkum fyrir okkur að sinni ásamt allri mótastjórn, útsendingastjórn og öllu því frábæra fólki sem kemur að því að færa ykkur öllum Vodafone-deildina og til ykkar áhorfenda og segi bara takk fyrir að vera með okkur í þessu. Þetta er geggjað sport sem er komið til að vera og verður bara betra með hverju árinu. Við sjáumst næsta föstudag, loka uppgerið. Þetta er fullkomin afsökun til þess að hóa saman, vinna, setjast, rífa jafnvel eitt flipa og fara aðeins yfir þetta. Við þökkum fyrir okkur að sinni. GG.
Hver upplifun Íslendinga af erlendum uppruna af íslensku samfélagi? Í fyrsta þætti af Börn þjóðar ræðir Logi Petró við körfuboltastjórnuna Kristoffer Eikoks. Hann og Logi ræða ólíka menningarheima. Ég held að Ísland sem samfélag sé bara á mjög góðum stað í dag. Og það getur nefnilega bara með erlent fólk, bara líka með samkynhneigð og trans og allt þetta dæmi. Og skrautlega upp og komum með forseta Íslands. Það var sendir eitthvað frá Messenger, Guðni TH wants to connect with you. Ég hafði opnið það var þetta bara ritgerð frá mínum manni. Fylgist með fyrsta þætti af Börn þjóðar á Stöð 2+. Kjartan Atli og félagar hita upp fyrir komandi átök í úrslitakeppni Dominos-deildarinnar. Dominos körfuboltakvöld, föstudag klukkan 20:00. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Vodafone-deildin á Stöð 2 e-sport. 8 bestu lið landsins keppa í CSGO. Það sem eftirsóttasti titillinn í rafíþróttum undir. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Já, komið sæl og verið velkomin. Það eru úrslitin í Counter-Strike. Hluta Lenovo-deildarinnar framundan, fullt hús í Háskólabíó og Tommi mættur. Ég mættur. Það hátíð. Það er Counter-Strike hátíð í kvöld hérna í Háskólabíó og já, það er bara hannig. Við erum að fara í Best of 3, Dusty gegn 7. Já, þetta verður áhugavert matchup fyrir bæði lið. Þeir eru búin að vera í klandri við hvort annað í rauninni og hérna voru gaman að sjá hvernig þetta fer allt. Algjörlega, við erum búin að fá vídeóið og já, Tommi, þú varst með á hreinu það ekki? Já, það er Mirage pick frá 7. 7 hérna fóru í hrikalega góða rimmu við á hérna í seasoninu og fórum að það í overtime og það verður gaman að sjá hvort þessi búin að bæta þessu litlu hluti sem að voru þá svona aðeins til vanbúnaðar en síðan eru að fara í overpass. Þar eru Dusty búin að vera heitir. Gríðalega, þeir eru bara hættulegir í þessu mappi og hann að gjössalega gengur frá hann nokkrum liðum í overpass. Svo mætti segja að þetta væri ekki Lenovo-deildin nema við værum að fara í Train Decider. Train Decider, það er bara klassist map og mér hlakka til. Algjörlega. Liðin eru klár baksviðs, við slum bara fara að bjóðu fram. Við erum að tala náttúrulega Dusty og 7. Það mæti stór glæsilegur hópur. Já, það sjáum við leikmennina og þjálfarana sjálfsögðu. Kom på svið. Þeim leiðist ekki? Nei. Alls ekki og leikmennina fara að fá sér sæti núna. Já, meðan leikmennir koma sér fyrir, þá förum við aðeins og ræðum þetta. Tommi, núna í build-upinu, náttúrulega þetta eru liðin sem lenti í 3. og 4. sæti í deildakeppninni. Kom, ef ekki bara segja, skemmtilega óvart að hvorki 1. eða 2. sæti komist á sviðið. Hvernig sérðu þetta í dag? Verður þetta ekki bara alvöru rimma? Jú, þetta verður hrikalega góður leikur og ég held að 7 séu með fulla burði allan að byrja í sínu mappiku og ganga vel í því og ná að byggja upp smá, hvað segir maður? Momentum. Momentum. Ég var að finna íslenskt orðið hins vegar. Það er alveg óþarfi. Byggja upp momentum, klára fyrsta mappið og hérna gá hvernig það getur byggt af því í rauninni. Ég meina talandi það, við sáum það í 7 fylkir. Já. Hvað þegar 7 mættu bara properly strattið, voru bara algjörlega klárir í einan slag. Hvað þeir voru bara með, ekki bara allt coverað. Við sáum það í overpassum leið, þeir töpuð í mappirindar en hérna voru klárlega með sitt á hreinu í overpassa móti fylki í sínum leik og það var gríðarlega gaman að sjá í rauninni að þeir voru búin að skoða fylki og voru alveg tilbúin í þetta og bara gjörsamlega rústuðum síðan í næstu 2 möpum.
Algjörlega frábærir, en við verðum þá náttúrulega líka að nefna að Dusty í undanúrslitum voru eitt óhugnanlegasta lið bara sem ég hef séð lengi. Já, þeir voru skeri, bara fóru með þá í 32-5 í 2 mörgum. Rosalegt. Það var erfitt að horfa á það. Það var Rocky vera, lamin í byrjun myndar. Já, ég meina ef að mennir sem voru heitir þá verða heitir aftur núna, þá þurfa Seven heldur betur að vera öflugir til að slökkva á þeim. Algjörlega. Ef við förum í fyrsta mappi í rauninni, Mirage, þar í fyrir leiknum sem að þeir fóru með í overtime, þar var bæði Spike og Denos gríðarlega mikilvægir fyrir Seven, instanta líka mjög góður í þeim leik. Það hefur ekki kviknað á Clever í með Spike sem að ég vil sjá og hann verður svona leikmanni sem ég vil horfa á, sérstaklega í Mirage, gríðarlega góður leikmaður á bíinu fyrir þá og það verður vonandi eitthvað til að horfa á. Og satt náttúrulega með hinu liðinu í fyrra. Vissulega. Það verður eitthvað. Það er búið að stela stólum hans og hann ætlar að hefna fyrir það. Núna hafa flestir leikmennir hérna setið og spilað einhvers konar úrslit eða aðra stóra viðureignir. Ég held allir. Já, alveg pottþétt held ég alveg. Ég er nokkuð viss það. Jú, allir. Og ég meina það er reynsla sem skiptir máli. Gigatískt. Það er, Seven er ekki verið að rúlla og láta yfir og láta bara rústa sér sko. Það er bara ekki fræðilegu möguleiki. Þeir eru að fara að býta frá sér. Ég sé enga aðra leið sko. En það skiptir höfuðmáli fyrir þá að taka sitt map-pick allavega, sem er Mirage. Við erum að fara væntanlega bara beint inn í leikinn. Við byrjum, eins og áður var talað á Mirage og Tommi, við pikkum upp þráðinn þar sem við erum að ræða áðan. Þá er þetta náttúrulega lið sem að hafa mæst tvisvar sinnum nú þegar í deildinni og fóru í overtime í Mirage síðast. Já, Seven er náttúrulega að pikka Mirage, eru búin að setja mikla vinnu í það mapp og lífi vel í því. Þeir eru með tvö mjög góð akkir á sikuru sætinu, Clever og Tide á sikuru sætinu og þau núna að vinna bara með gott seat setup og vinna út frá því. Eru líka með góða sókn í, þannig að það verður gaman að sjá. Á móti þá eru náttúrulega leikmenn eins og Detonate í tenginu alveg hrikalega góðir og Tony á A-sætinu alveg ógeðslega góðir líka, þannig að við verðum að sjá hvernig þetta fer bara fyrir Seven-mönnum og það verður gaman að sjá. Já, við erum að bíða eftir að heyra bara hvað er langt í að leikurinn geti hafist. Við vitum að þeir eru allavega komnir inn á server og fun fact Detonate, hann er afmælisbarn í dag. Já. Afmælisbarnið er örugglega tilbúin í hennar leik. Já, ég efa það ekki og allir leikmennir og það sem að, eins og við tölum áðan, við sáum hvað Seven mættu strattaðir á móti Fylki og sérstaklega núna í Mirage verandi pikki fyrra, hlakka mig til að sjá hvernig þeir koma út. Já, og bara þeir geta aðeins ringt betur í leikin sem að þeir náttúrulega spila um Dusty og ég hætti mér að segja að Seven séu pinku underdogs í þessu leik og líði kannski aðeins betur með að henda sér í Mirage, sérstaklega eftir að þeir töpuðu náttúrulega í overtime og pressan er dálítið komin yfir á Dusty þannig að þeir fá aðeins að leika sig með það. Sko, það hefur held ég aldrei verið meira JoJo's í umferð heldur en í kvöld á Twitch. Það er overflödd á JoJo's. Það er overflödd á JoJo's, þetta geti lagt efnahag einhvers lítils ríkis í rúst. 83,58% spá Dusty sigri, 16,42 spá Seven sigri. Já, það er smá munur. Svona til þess að vera með þetta alveg mjög nákvæmt. En hvað er mikið að JoJo's? Má segja það? Það er komið yfir 2 milljónir JoJo's á leikinn. Þetta er Afríkuþorp. Já, þetta er bara gott Afríkuþorp. Já. Þetta er fyrsta mappið Seven gegn Dusty. Eins og við sjáum þá virðist vera allavega að Dusty hafi tekið hnífana. Já, og byrjaði þær. Eða hvað? Það aftur að rísta það. Þeir eru pottið búin að hendi í upprópumerki Switch sem að virkar online. Nei, Dusty unnu, þeir fögnuðu þannig að þeir byrja CT. Svona yfirleitt þannig. Passar þá bara eftir að svissa overleginu. Já, þetta er allt að gerast.
Engar áhyggjur, þið þurfum ekki að sjá okkur lengi. Þarna kemur það. Já, leikurinn að hefjast og Tommy, hvað erum við að sjá hérna í byrjun? Þetta virðist vera einhvers konar play á... Einhvers konar play, það er það sem við vildum sjá? Já. Við erum að sjá allan að playið og það gerist núna. Það gerist núna tveirina að stakka inn á B en hérna kemur mæta 7 inn á A-ið og lítið kontesta hérna framan ef Clever ætla að keyra hérna beint í mannin eða hvað. Konum við gott á junglið. Sjáum við hvað er stakka junglið. Delli hérna með fyrsta killið í rimmunni. Bondi og Alli fylgja svo eftir og Dusty komnir í góða yfirtölu. Tætt hérna samt maður nær að taka út Della og þetta skotarna að taka niður alla síðan í framhaldi. Diffusið byrjað og instant reynir að bjarga því en Dusty byrja sterkt og taka pistols. Gríðarlega fallegt rítekana hjá Dusty sem voru að hitta sínum skotum og meðan þeir voru með í rauninni full control á junglið og það var leikmaður inn í snæpurinu sem að hefði hélt þarna alveg niður en þeir verða að hitta betur skotinu sínum þarna í junglinu. Sýndist þetta hafa verið Clever sem skeit þarna. Við vorum að tala um að Bondi og Alli hefði verið heitir í síðasta leik. Bondi byrjar að taka 3. Það er gott að hafa hann heitan akkurat núna. Búinn að fá góðan tíma til að hita upp líka. Sjáum hérna að 7 forsa inn í þetta. Og nú vita þessi kaupi. Allt svona frekar og lögt akkurat núna. 7 ekki búinn að hætta sér of langt. Þessi kannski getur gert eitthvað, ekki mikið. En hefðbundin stelling hérna hjá Detonit. Sjáum hérna lörkið. Eitthvað að reyna að svissa sig upp. Splitta hérna. Tætt, væntanlega mættur. Eru búin að velja sér núna side. Hér kemur smókurinn. Default smókar, búin að einangra CT-ið. Alli hérna byrjar að taka út eitt, tekur síðan og skýtur á mann í Pallas. En Clever tekur hann. Clever fellir hann, Tony einn eftir hann á CT-nu. Og einstandina nær að taka út Detonit með deglinni. Takkaði Bondi hann líka og tekur Tony hann út. Palli Bondi einn eftir á móti Denos. Og hann var niður, hittir hann ekki. Og nær að taka hann akkurat þegar Denos stendur upp eftir plantið. Bondi lokar þessu rándi. Dusty 2, 7-0 en þetta var mjög dýrt ránd fyrir Dusty. Mjög dýrt ránd. Þeir eru með pening til að kaupa inn í þetta ef þeir vilja. Og Palli Bondi að byrja gríðarlega vel. 6-0-0. Hann er ekkert að grínast hérna. Nei. Þeir ákveða að kaupa þessi nýta. Skynsamlega ákvörðun finnst mér að byrja þetta krafti, reyna að safna sem flestum rándum. Bæði ránd búin að vera frekar close, búið að standa og falla með bara nokkrum mistökum. Flottum hólið hana. 7 ætla að keyra eitthvað saman. Þeir eru ekki búin að gefa upp neitt í rauninni, þannig að málinn kemur ekki alveg á fullkomnum tíma, en Tony spottaði þetta. Bakkar þarna fett djúpt og á vona mannum í Pallas líka sem að þarf að bakka út á mollanum. En hérna koma þeir inn og Tony tekur út Denos til að opna þetta. Hérna mæti síðan 7 lestin, Tætt nær að rífraka Tony. Jafnt í liðum eins og er. Hvað er fallinn? Kótinn hólið að Tætt og bomba fyrir niður. Já, eins og sem var á ágæti stað. Spike og Tætt, 2 eftir, bomba komið niður. Alli, Palli Bondi og Delli í rítekið. Alli hérna byrjar að taka út Spike, Tætt þarf að eiga risa rándinn en Alli lokar því.
Dusty 3-7-0. Alli og Palli hana að Það var skemmtilegt, skemmtilegt. Nú sé ég fram á að þeir séu aðeins skynsamari með peningin. Nei, þeir eru það ekki. Það er fínt. Það er fínt líka. Eru konum með grjótart mittkontról núna, en þetta er þetta á sínum stað þarna. Já, Seven búin að spotta hann. Palli fram á sjórstinu. Og Clever ratar bara B í þessu mappi, þannig að hann er þar. Þetta er hérna með fyrsta killið, tekur niður instant. Skemmtilegt play hérna, kom Flass bara beint út og kíktu báði frá Tingi og Sniper. Detonate með easy opnarfrag í þetta. Þeir eru ekki búin að gera sér ríklega að gefa miðjuna alveg smóka út Sniperinn. ...40 sekundur á klukkunni núna og þá verða Seven að mæta. Hérna er fyrsti kontakt, Detonate tekur út Spike en Denos refragar hann. Alli mættur inn í junglinu til þess að svara og tekur niður Denos. Tætt nær að taka hann út en tekur hellingsskaða fyrir vikið. Tony, Palli og Delli allir á fullu lífi. Haldið að sem Molli hefði farið á einhvern góðan staf en sturglindur. Clever fyrir plantið en var gjörsamlega umkringdur og Dusty komast í 5-0. Þetta byrjaði að líta meira samfærandi með hverju rándi frá Dusty. Þeir byrja heldur betur samfærandi mitt og þá loksins kemur í hvað þitt. Já, kaupa bara deglur og Magten. Spurning hvort að Seven gerir hratt eða hvað ég gera þarna. Það eru komnir ansi framalega. Byrja að býða að halda allir með fyrsta, bóndi með annan og Clever með fyrsta. Það er ekki að bæta Della hérna en Spike tekur hann út. Spike 1 og 3, þetta er ansi ólíklegt, hann gerir vel að næra að taka niður alla. 1 og 2. Og núna þarf hann að eiga svo stórt play. Detonate hins vegar klára það. Og núna eru Dusty konur í 5-0. Það er svo fljótur ámælda. Já, vissulega. Bara spámaður. En þetta skellti þeim í gott ránd. Alli komin að vappa og Spike ætlar að svara núna. Skemmtilegt. Púsaði hérna og ítaði hann bara út. Og Denos er lára eftir þetta. Hefði mögulega getað náð þessu pikki hefði hann verið í sekundi brot lengur en tók ekki sénsinn á því. Seven dreifir hérna mappið, leitaði einhverju pikki. Taka hellingsskaða líka á Denos og Spike. Þessi molla voru sterkir. Já. Flassi kemur núna enginn upp í miðinni. Dusty ekki með neitt info hérna í augnablikinu. Ekkert annað info en að þessi bara henni ekki mættir. Dýrt fyrir Seven að taka allt þetta damage í byrjun rounds. Þetta var roundið sem við þurfti að vinna til þess að koma sér á blað. Þeir ekki gefa neitt séns á þessu núna. Nei, 40 sekundur á klukkunni. Við hljótum að fara að sjá playin núna. Hann kemur Mollin upp í Sniper. Instant er að taka út Detonate. Og tekur hins vegar hellingsskaða fyrir vikið. 2 lágir, virkilega lágir hjá Seven. Ákvörðun greinilega tekin af frá Asadi. Og hérna virðist atvikið vera að koma. Allir sér í mannana. Og vill ekki, hittir reyndar ekki, það er
óvanlegt, bomban að fara niður, Tony búinn að lögga þetta inn á í þvílíku playi og þeir hreinsa upp Seven þarna. Lifa svo rosalega lengi inn á sæti og Tony lykillinn að þessu. Diffuse hérna frá Dusty og það gerðist ótrúlega fljótt þetta retake. Algjörlega, og það er pása hjá Seven. Sjáum hérna einmitt skorið, Bondi heldur betur sterkur inn í byrjun og Alli, vorum að tala um að þetta voru menni tveir sem voru heitir í undanúrslitunum og þurftu að vera on hérna í dag líka. Ég set ákveðið spurningamerki við Della samt sko, hann er ekki með kit. Hann er ekki með rétt klantak. Nei. Hvað er að gerast? Er Delli þetta? Ég veit ekki, hann er trúðurinn í liðinu greinilega. Ég er ekki búinn að taka eftir þessu. Nei. Ógurlegi felur þetta fyrir okkur. Já. Við erum með svona til þess að bjarga mönnum sem að spá ekki í svona hlutum en það er ekkert að bjarga þeim á öllum köntum. Sjáum núna hvað Seven ætla að gera. Og nú býst maður nú við einhverju playi frá þeim. Alli hérna klikkar á þessu skoti. Það er ekki oft sem að hann hittir ekki svona færi. En Seven væntanlega þakkláttur fyrir það akkurat núna. En með línuna hana og þetta pík verður alltaf hættulegt. Spike reynir aftur og er tekin út. Það kom ekkert með þessu. Það næsti maður að píka. Dræ píkaði bara inn í þessa línu. Og vissi að mannum fyrir. Hann hefði verið hana. Lurk og spurning hvort við fáum og hvar við fáum playið. Einhverju opnum þar að eiga sér stað en þeir eru með A-sætið alveg á lockdown akkurat núna. Ekkert að gerast þar í kringgrunni. En Alli sá mannin, reynir að taka hann út, nærið ekki, bakkar, hagaður. Djúft inn á bíðsetinu. Hérna koma þær og keyra Delli, hérna ætla að taka á móti, en með tóðan að tekinu tætt, sjá bombuna, en Clever nær að rífragga, komnir inn á sætið og Clever nær að taka niður Bonda, Alli síðan tekur hann út og eru með bombuna, vita af alla í... Bomban ætti alltaf að fara niður núna. Vita alla í markið, en það eru tveir í viðbót að mæta og þarna koma þeir í þessu skemmtilega bústi, Tony og Alli lokaði rándinu og Dusty komast í 7-0. Það er engin séns að teknir og retakið alveg fullkomið aftur fyrir Dusty. Peningurinn til staðar ef þeir vilja nýta sér það. Já. Þeir eru náttúrulega með full loss bónus, ná planti og þeir eru að leka rándum. Þeir eru aðeins að tjasla í þetta. En nú fáum við smá hraða í þetta. Fullt af flössum að koma yfir. Hérna koma þær hratt, tætt hann lendir í mollanum og hérna mæta þær inn á Delli, búinn að taka út einn. Palli Bondi hérna bæti sig við öðrum, Delli og Bondi reynst þetta bara upp hérna og koma Dusty 8. Já, hérna hér 7. Já, þeir eru bara 1 hérna. Mistu cirka 60 HP í þessu hóldi líka. Gríðarlega vel gert hjá þeim. Sjáum við það að já, 7 þvingar í pistólsinu svona en með diglur og eitthvað Býtum við? Já, við ákveðum að bara resetta. Já, þeir bara báðum þetta og fengu þetta. Já, þetta var sérst of one-sided hérna framan af. Þá byrjum við på nýtt. Nei, mér skilst að þeir sé að remake þetta núna út af því við báðum pásu. Já. En það er auðvitað hægt. Það er í bot. Það er í bot. En Alli er ekkert hættur. Hann mætir bara. Nei. Sjóðandi heitur og er þetta fyrsti ásinn? Nei. Kemur remakeið.
og tók í langa tíma og pásan kemur inn núna fyrir 7. Guð blessi íbóttinn, takk fyrir hann. Já, Guð. Hann búinn að auðvelda ýmislegt frá því í gamla daga. Finnst þið? Þá með Deno svo eftir að hitta í haus. Ha? Ertu með það? Ég er með það. Hvað er mörg frögg? 2. Skellur. Það er rúnd. Þetta er akkeri. 7 með 2, 3, 3, 4 frögg. Skorið gefur nú til kynna að það sé ekki rosalega mikið að gerast fraggvæsi að þeim, en núna kemur gott teikja þeim. Það reynda aftur hérna, eru mættir inn á B-ið og Delli hérna byrjar að taka niður Spike og seinir hérna instantið svo nær að taka niður alla. Delli og Bondi bæta betur en Delli síðan tekin út. Þetta gengur betur allavega hjá 7 heldur en gerði síðast og instant búinn að ná vappanum hana. Bondi ennþá á lífi. Bomban ekki farið niður, en Clever með hana. Lurka hérna og spurning hvort það verði einhver tenging. Og þarna kíkir instant, lætur sjá sig, hittir klálega. En nær ekki, Bondi tekur hann út og þá er Clever 1 eftir. Nær að pikka upp vappan og geiga þessu skoti, þetta mátt ekki klikka. Tony tekur út Clever og Dusty komast í 9-0. Þeir þurfi ekki svona að pikka upp vappan. Instant var með vappan þegar hann notaði dekkina og kíkti á það báða sko. Það var sárt. Úps. Klappaður þessi smók. Alvöru smók. Hann ætlaði að gera þetta. Skemmtilegt fyrir að balla Bonda. Lífir þetta ekki af, þetta er nú sem er að rífraka hann. Það er að rífraka hann. En þessi móli ger ekki mikið á Detonate. Nei. Blæs á Amariskökuna. Spike á vappanum. Það er jafnt í liðum þetta núna og nú eru þeir allan að koma með opnafragg og smá rón í spilið akkur núna. Og opnun á B. Opnunin komin á B og þá er spurning hvort þeir keyri þangað eða látið þar við sitja. Clever hérna mættur og mótstaðan inn í markið. Tætina nær að taka út Detonate, Tony og Alli, 2 eftir. Eru 7 að fara að setja fyrsta punktin á blaðina í 10. rándinu. Eða getur Alli stoppað, nær að taka niður planterinn. Þannig að bomban er ekki komin niður. Clever hérna pússaði ekki í mannin. Alli veitu það núna en Tæt kemur í hliðina að taka hann út. Tony 1 eftir. Við séum Tony gera ýmislegt en getur hann tekið út 3 hjá 7. Getur ekki verið að ná þessu. Þarf ekki að mikla áhyggjur að pinnum þetta. Það mæntanlega reynir þetta. Nei. 7 komast á blað í 10. rándinu. Er þetta comeback, Tommy? Já, þarna. Þetta er alveg replay. Geggja replay. Setja smá pressu á Dusty. Elska góð replay. Seven á fyrsta rándinu sinni og þannig svo að þeir loksins bara náðu þessum essential pickum í byrjun. Já, ná bara opna pickinu og hérna síðan stakkar henni Dusty roundside, fá opnun á B-ið aftur og hérna ná bara einu side loksins. Mættir hérna framalega instant, nær að taka niður alla. En Detonate rífragar hann, vappin hins vegar fallinn. Spike nær að taka niður Tony og já, Detonate og Clever síðan skiptast á hérna frökkum. 7 í yfirtölu. Clever tekur niður Bonda, Delli 1 og 3. Clever lár, Spike í hálfu. Ætti ekki að vita hvað Delli er. Sér manni núna nær að taka niður Spike. Það var bara Clever og Denos 2 eftir, Delli 1 á 2. Sá ekki manni þarna, Denos píkar, tekur Della og 7 á að tengja 2 ránd í röð.
Pingur hraðabreytingarna hjá Seven sem að gerði klálega gott. Geti þetta þýtt smá peningavandræði fyrir... Ekki enn Nei, farið Forsan doppel í vappa þetta. en Delli spara vantarlega ekki. Droppa einhverju Della. Nei, ég vona. Nei, voru ekki með peningi 2 vappa. Sé þetta. En í skemmtilegri stöðu. Tekur píkið og þetta er bara beint í haus á Denos. Clever eins og er búin að jafna í liðu með að taka hann upp bónda. Og Bískarland í þessu pússi. En Detonate nær að taka hann út. Detonate hins vegar mjög lár eftir þetta. Clever óöppinn hann að ná ekki að klára hann. Innstatinn komin á skemmtilegan stað. Sem ekki vona á þessu. Og eru hérna gjössanlega með Della umkringdan. 3-3, Detonate lár. Það skiptir ekki máli ef hann hittir bara í haus. Spike tekur hann eins og er út og það er jafnt í liðum. Vappi og AK gegn Vappa og M4. Spike tekur út alla Tony 1 og 2. Tony hefur ekki hugmynd en bomba komin yfir að núna. Var soundcue hana. Spike nær að taka út Tony þarna. Og Seven. Já, þeir fóru loksins í gang. Eru loksins konum með þessi 3 ránd í röð sem að skipta höfumáli upp og að halda peninginu sínum heilsusamlegum og setja pressu á Dusty líka. (9-3) Lítur vel út fyrir að viðrar vel fyrir 4. rándu. Dusty menn á deglunum og við hefum séð magnaða hluti frá þessum leikmönnum áður. Búinn að spota hérna Tony, ekki lengi að opna þetta. Denos upp á manni hliðina en það þarf að fljótur að bregðast við. Og það er annar að púsa þetta núna, Bondi gerir það og næðir sér í vopn og tætir 1 eftir. Detonate tekur hann svo út og já, við mistum nú bara af því hvað gerist þarna en það er svona sem að Dusty ná sér í byssur í íkú. Já, næla sér í vopnin frá hinum. Það er ódýrt. Þeir eru sparsamir. Dusty 10, 7-3, næst síðasta round fyrri hálfleiks og minna á það að þetta er map pick 7. Næst förum við í overpass sem er map pickið hjá Dusty og ef við þurfum decider þá er það train. Að sjálfsögðu train. Þetta er núna í góðri stöðu uppáhaldsstöðinu sinni. Það er líklegast að fara að höfra núna úr þessu kókrustur. Einstæðan tekin út af það stöðblindur. Denos eins og að næra rífragga Detonate en Alli svarar. Og hérna á að púsa vilja vopnin. Tætnar að taka henni upp Bonda og jafna í liðum. Og sjáum hérna að það er bara 1 á hvoru sæti. Þannig að ef að Seven tekst að grúppa og velja sæt þá getur við verið í góðum málum. Mér sýnist þeir vera búin að taka ákvörðun það. Það verður ansi hljótt á mappinu í smá tíma. Ekki ólulegt, 34 sekúndur á klukkunni akkurat. Þannig að þeir hafa svo sem ekki endalausan tíma. En það er spurning hvar mittleikmaðurinn er að fara að róteta. Þetta láta vita af sér og róteta byrja Delli hérna, næra að taka niður Clever en Denos næra að svara hann. Og bomban að fara niður. Ná henni niður hérna á þess að fá skota á sig. Sjáum hvað Tæt og Denos er báðir lágir. Þetta er erfitt fyrir þá. Tæt næra að taka niður alla. Og núna er hann 1 á móti Tony. Tony píkar á réttum tíma, klárar Tæt og kemur Dusty í 11-3. Lost Bonus er búin að fara niður. Smile 7 eru með 3 núna. Nei, 4 fyrir ekki. Nei, 3. Ná plantinu, eiga fyrir skítakaupi fyrir senasta rándið. Góðmálega þarna hjá Detonate er konurinn svart hins vegar. Það var ekki eftir
þrjá móla þarna. Bondi nær að opna og Seven í síðasta rándinu að falla hérna. Denos eins og nær að svara á Spike líka. 2 og 3, þetta er gerlegt. En Detonate gerir þetta ansi erfitt. Denos núna 1 á móti 3. Ekki með bombuna, hún liggur inn á side. Það er eins og það takinu Detonate en Tony er mættur og Dusty sigra fyrri hálfleik 12-3. Afgerandi sigur í fyrri hálfleik fyrir Dusty. Þeim mættu allavega sjóðandi heitir. Sjóðandi heitir, fengur nógan tíma til að hita upp allavega og já, þeir eru að setja gríðarlega pressu í map-pickinu hjá Seven. Heldur betur. Og já, við förum í seinni hálfleik bara núna rétt á eftir, sjáum hérna skorið að Bondin að toppraka fyrir Dusty, Clever fyrir Seven og já, sjáum hvort að það kvikni ekki á einhvernum fleirum í seinni hálfleik. Þeir geta alveg gert mjög góða hluti í CT-setinu sinna allavega. Þeir gerðu sér mat úr fyrirleiknum með gríðarlega góðu CT-seti. Þannig að þeir ættu kannski ekki vera alveg hræddir við þetta og við. En Tide byrjar á því að opna þetta. Tide hérna búinn að ná niðurbúnda og Dusty halda hérna áfram inn á side. Bomban er að fara niður en Instant nær að taka niður Detonate og tekur svo geggja skotinn og alla Tide bætir svo við með að taka niður Tony og Denos Della og þeir hreinsa Dusty bara á borðinu. Gefa aldrei sjensa á neinu og þessi smókur skot hérna allt. Fallegt. Beint yfir í Instant headshot frá Tide. Var þetta of einfalt hjá Dusty? Nei, einfalt er gott. Bara voru með góð headshot annað að Seven og sáu við þessu smók sem kom í jungli. Deglurnar syngja hjá Dusty. Þeir geta ekki sér alveg mat á þessu. Já, þeir gerðu það bara á móti full guns áðan, þannig að spurningunni gera núna. Geta gert það tvísvar í leik. Já. Þar höfum við það. Við höfum séð það áður. Hér kemur árásinn. Clever sá þá. Feila flassinu. Feila flassinu hann, flassa félagann, en þessi grein er að fara að særa. Hvað? Ha? Já, sófinn tók allt. Hún er lett undir pullunni. Della ætla bara að spamma henni í gegn, klára Clever þar. Tide hérna nær að opna með að taka niður Tony og ekki bombkarriðin samt sem áður, þetta væri svona klassist þannig eitthvað. Þeir eru djúftin á bísættir samt til að taka móti þessu. Bondi tekur úr Clever, jafnar í liðum og mæta hérna. Denos eins og nær að taka niður Della. Hann veit að fleiri mönnum Alli nær að rífragga hann og bomban að fara niður á B. Alli hérna tekur út Instant með skítu skoti og Bondi síðan tekur út Spike. Tide, já, one shot. Þarf að reyna þetta og Alli tekur hann út. Hvað sagði ég, Tómi? Tekur kaup, það er win, það er bara hannig. 13-4 og Seven með skelvilegt kaup. Það er spurning hvort það er spaninn í þetta. P250s, 5-7. Nei, þeir kaupa bara. Ætla að skella í lás núna. Komnir hratt út sortir, setja pressu núna á. Smóki komið niður. Nær fyrsta. Nær taka niður Della. Tony hins vegar spreyjar hann í gegnum smókin og það dugir til. Tony með annan, tekur út Clever líka. Og þetta farið að líta erfilega út hérna fyrir Seven. Sérstaklega núna þegar Instant er fallinn. Titan nær hins vegar að taka. En þeir eru að halda þessu Alli hérna í lurkinu samt sem það er. Ætlar ekki að leyfa þeim að halda þessu. Tekur niður Tide þarna.
Og Spike, einn eftir. Það halda þarna litlu marmór og flassi. Nær að taka nú þetta eitt sem var og nær að gera eitthvað skada. En Tony klárar hans og Dusty í 14. Dusty hérna mættir. Titan á skemmtilegum stað, hann er að taka niður Della en Detonate er búinn að taka niður Spike. Titan er að bæta öðrum við, tekur út alla, Detonate síðan. Búinn að bæta í jafnt í liðum hérna og bomban komin inn á side. Rotate að koma, Denos er að taka niður Bunda, hann endur 3-2 í rotate. Þeir eru samt sem bara með 1 AK. En það hefur ekki skipt máli í þessum leik hingað til. Hvað opnuð út með að vinna round? Ég í góðum stöðum til að verðast þessu samt. Mikilvægt, round fyrir 7, Detonate þarna með geggja skot til að taka niður instant. Og klára svo Denos líka, Dusty, map point. Dusty geta klárað þetta núna og við sjáum það að kaupi á 7 er ansi slaft. Engin vappi á Dusty samt sem aður. Geta gert eitthvað úr þessu. Eitthvað rotate komið inn en Alli lætur sjá sig í Palace á sama tíma. Tekur út instant og Dusty manni fleiri hérna í þessu mikilvæga rándi. Tetris. Tony bæti við, tekur út tight. Eru Dusty að fara að loka sig hérna núna. Denos fallinn. Delli með geggja skotinn og Clever getur að segja að klára þetta. Mollin klárar Spike og Dusty komast í 1-0. Já, Dusty komnir í 1-0. Hann þarf að vinna 2 möp, þetta er best of 3 og Tommy, þeir mættu heldur betur heitir. Já, þeir setja þarna í hvað? 8-0 síðan á þeir 3 rándum og það er ekkert meira að frétta síðan í first roundri í City og já, eftir það þá ná þeir degluspari aftur og ná að loka leiknum í rauninni bara eftir það. Algjörlega. Jú, velkomin aftur, við ætlum að kíkja yfir allt það helsta úr þessum leik og Tommy, Dusty mættu bara tilbúinlega. Og bara voru frá fyrsta rándi í rauninni bara að sína það og sanna að þeir eru hrikalega tilbúinir í að leik. Voru gjörsamlega frábærir og ég meina við sáum 7, þeir bara, hvernig voru það, komum allir online fyrir hann ekkert tímann undir seinni hluta leiksins. Já, var ekki fyrir 9. rándi sem að þeir byrjaði að býta frá sér. Það er bara alltaf seint. Þetta var nefnilega nokkuð bara samfærandi í hluta rándi. Það var ekki mikið einhver close rounds eða eitthvað áleika var 1-1. Einhver klött svona sem að kannski hefði getað farið á annan veg eða eitthvað hannig en ekkert eitthvað afgerandi sko. Það eru 3 klöts hjá Dusty í leiknum. Hverjir framkvæmdi það? Bondi með 2, Tony með 1. Já, þarna voni í hvað fyrsta? Nei, það var hóndið Denos í öðru eða 3. rándi. Já, kíkjum bara á bestu bitarna á þessum leik. Þarna á City-nu. Rúlum inn yfir þetta. Hérna erum við í fyrsta eða öðru rándi. Út, þetta er mótið Denos. Já, þetta er einmitt það ránd sem að Palli Bondi tekur Denos með, já, þegar hann hoppar upp hana, eða stendur upp. Já, plantið. Hérna sé hann Tony að, já, gera skaða. Þetta var Delli og Bondi bara hérna. Rúst. Ég er lengur að stróka út nafni 7 heldur en þeir eru að fara í vörð. Heldur en þeir kláta. Tony síðan einu sinni við erum að sjá mikið að Tony og síðan er þessi klippa. Þetta er toppurinn á leiknum. Það er þarna sem leikurinn vannst. Já, þetta stóð og fjall með því að Alli byrjar að klúra smókum. Þá byrjar alltaf að gerast. Þetta var nefndar alveg þessi smókur á að vera svona en það er frábært fyrsta rándi síðan á 7 í City en Dusty náttúrulega bara lokuðu þessu síðan í öðru rándinu.
með deglunum sinn. Já, og kláraði bara þarna 4 ránd því miður fyrir 7. Þeir verða að gera betur í næsta rámafli og það miklu erfiðara. Þeir ætla að spila þennan úrslitaleik á hard mode og ekkert challenge mode. Nei, það ekkert þannig núna. En eins og segir, við erum að fara í overpass núna. Það erfiðara mapp fyrir 7 myndi maður halda, bara einfallega út í að þeir pikka það ekki. Voru Dusty kannski bara búin að stúdra allt sem að 7 gerðu í fyrirleiknum í Mirage, áttu vona á þessu pikki og hleypaði bara viljandi í gegn. Þeir eru þekkti fyrir að spila aðeins betur í seinna skipti sem þeir spiluðu hérna á móti andstæðingum á seinna tímabilinu allavega, þá voru þeir að þá sýndu þeir eitthvað veikleikamerki í einhverju mappi og þá var að pikka aftur á móti og þeir bara gjörsamlega sópuði yfir það sko. Þannig að það er erfitt að flúka eitthvað þannig. Mikið rétt, á meðan liðin gera sér tilbúin í næsta leik, þá þurfum við að sjá hvort Counter-Strike spilar eða LoL spilar eru betri í sjálfsækjastli. Það er komið að úrslita viðureign í sjálfsækjastli keppni bónus og við byrjum á Fylki í LoL-liðinu. Þetta er sem sagt úrslitakeppnin, ekki? Þetta er úrslitakeppnin, þetta er Fylkir gegn Dusty. Og hvaða leikmenn eru þetta? Þetta er Jank og takk. Big Chunglord. Já. Big Chunglord nær okkur, Jank fjær okkur og þeir voru virkilega öflugir í undanúrslitum, áttu besta tíman í undanúrslitunum en þetta er ekki alveg ekki af samferðandi, þeir eru ekki að finna strikamerkin alveg og viril og í hérna þeir eru ekki að taka svo alvarlega. Nei, þeir eru bara brosandi, þetta á að vera alvarlegt. Já, ég meina, þetta er sennilega ein merkasta keppni allir tíma, þeir eru að halda upp í heiðri alls LoL samfélagsins í heiminum. Ég veit ekki hver er fyrir aftan, en hann var að hrista hausinn yfir þessu. Jank, hann fyrir aftan ekki sáttur og þetta er nú meiri osturinn hérna sko. Krukkan brotin, hjörtu brotin, þetta lítur ekki vel út fyrir Fylki. Sko maðurinn í gulabólum er mættur, það er aldrei gott þegar maðurinn í gulabólum mættur. Ekki góðsviti, mínúta komin, þetta er ekki championship time þarna hjá Fylkismönnum. Nei, þeir eru klálega ekki að bæta tíma sem frá því síðust umferð. Þeir voru með 1:35 í marrið og þeir halda þeim tíma. En þetta er eiginlega út á suður hérna. Ég vil meina að öll augu er á manninu sem er að skanna. Það er ekki búið að ganga nógu vel hjá honum. Hann er aðeins að spýta í lofana núna. Já, þetta lítur klálega betur út og við sjáum að Jank er að henda beint á viktina. Smá teamplay. Hann er ekki nóg. Þeir ætti að vera búin að stúdera hver áherslurnar eru. Þeir eru komin yfir 1:35 þannig að þeir eru ekki að bæta tíma sinn innan núna. Þannig að þeir fara með 1:35 sem topp tíman sinn. 1:35, það hrista bara hausinn. Gengur ekki svona að skanna kortið sko. Nei, þetta er bara einn af þessum dögum. Já. Það er eitthvað taktikalpásur í þessu. Það er að hafa þetta mögulega næst. Það er að hafa svona meira svona realistic scenario. Hvað, eitthvað barn hérna að reyna að íta af orna og... Já, hafa smá svona refsingu líka. Já. Já, það er kannski tímabært að þessi menn labbi hérna á svið því að við ætlum næst að sýna hvernig Counter-Strike-lið Dusty, hvort að þeir ná að halda uppi heiðri Counter-Strike samfélagsins. Hverju voru eftir að hafa Tony og Delli? Já, Tony og Delli og í undanúrslitum var búið að henda Della af skannanum. Já, var hann ekki að standa sig? Tony var ekki ánægður með þetta og sjáu þið. Vélmennið mætti í skannið. Það er ekki annað hægt, allir orkudrykkinni komnir, þið vita, það er náttúrulega í... Hann er ekkert að grínast þessi maður, var hann að vinna á kassa eða? Já, hlýtur að vera, það getur ekki annað verið, sjá þetta! Sko, Delli er ekki svona fljótur rétt og vörð. Delli hefur ekki við, þetta er ótrúlegt, kaffið, ekkert grín hérna. Djúsir, þeir eru að baka þetta, sem var viðjöndi því að hann var að setja köku í pokan. Hann er vélmenni. Hvað er að frétta hérna? Hann er sjálfsafgreiðslu vélmenni. Getið við ekki Tony með mér í búðina? Nei, ég tek hann. 40 sekúndur á klukkunni. Heyrðu, þeir eru báðir að vinna þarna meðan að Citron að koma niður. Hann er löngu búinn að veit hvar Citronan er. Já, hann var byrjað að stimpla þetta inn áður en að Citron að koma frá Della. Rosalegt. Eplið hérna og þetta er ekki lengi gert. 55 sekúndur á klukkunni, hann þarf að borga þetta. Delli hérna eitthvað með kortið. Delli borgar þetta. Það var kannski betra að taka Della með þessu í búðina. Já.
Og Tony hleypur með þetta er alvöru. Akkur fagnar þú? Það þessi maður. Já, Tony á heiður að þessu. Já, réttir þetta mjög vel, ekki þeirra. Já. Þetta var frábær tími og núna er það stóra spurningin. Er þetta community hérna að fara að baka þetta LOL-community sem lendi ekki neinum netvandræðum og fekk allt upp í hendur á hann? Ég veit það ekki. Fáum að sjá tímana. 1.35 besti tíminn. Nei, 1.31 ætla ég að segja var besti tíminn í undanúrslitum og við sjáum það. Þar var tímavinnustum 1.08 á Dusty. Wow! 1.08 og það eru Dusty og það er flugeldasýning í boði bónus. Já, Svínið skellti í flugelda. Svínið er þetta skemmtilegasta addon sem ég hef séð í töluleiki heimunum í mörg ár, ég viðurkenni það. Það er alltaf gaman þegar ég kíkir í heimsókn. Þannig að Dusty eru núna, tæknilega séð, að reyna að vera með þrefaldan sigur í dag. Já, þeir eru komnir með... Þeir eru búin að vinna einn þannig Lino-titil. Í LOL. Þeir eru yfir núna í Lino og svo unnu þeir hennan stóra... Já, stór titil. Frá Svíninu. Já, hérna hér. Gerist ekki betra. Gerist ekki betra. Til hamingju Counter-Strike samfélagi, það er búið að sanna það að við erum betri. Það er bara þannig. Á alla vegu. Ég fæ aldrei aftur að mæti setti í LOL. Nei. Tommy, ef við tölum aðeins bara um leikstíla þess að tveggjarlega. Já. Þá finnst mér Dusty, þeir spila á sínum hraða og þeir eru mjög aggressífir, sérstaklega í fountaini og svona veist og vilja ná pikkunum þar. Er að nýta alle þar gríðarlega vel til þess, sem dæmi. Og meðan Seven eru aðeins svona stóískari, þeir eru rólegri, eru eitthvað að reyna að ná í pikkin en ekki jafn mikið. Þeir voru að nýta mikið af grensustökkum sem var skemmtilegir í leiknum út af Fylki sem voru að skila ánangri. Mögulega hvort að þeir ná einhvern veginn að nýta sig það á móti Dusty því að þeir eiga alveg helling af möppum sem að þeir geta stúderað ef þeir vilja það. Já, ég meina og við sáum það enda líka, ég myndi eins og hjá Dusty og Opast, þeir voru með ansi mikið af einmitt svona settum, einhverjum boostum yfir í einhver flöss og annað slíkt. Alls það eru mappið, þannig að þetta er mapp sem við sjáum mikið af placing. Líka bara alltaf að þróast nýr spilastýll í Opast og hann er komin á svo mappið er komið á svo góðan stað að það voru mjög skemmtilegt að fylgjast með því og fylgjast með nýjum spróngum sem gömlum playum sérstaklega á B-setið og það verður gaman að sjá hvort það komið eitthvað nýtt en ég býst svo sem ekkert við að ég sé að fara að finna upp hjólið núna. Algjörlega, það er leikur 2, við erum mættir í Overpass og það eru nývar. Fáum að sjá hvernig þetta allt saman fer og það eru Seven sem eiga pikkið. Spikeinn að reyna að peppa sína menn áfram. Ég var ánægður með þetta nefnilega ef þetta heyrist ekki. Þetta er okkar leikur. Viltu ekki segja hitt orð þarna? Já, þú vilt ekki segja hitt orðið. Já. Seven byrja þá væntanlega CT og við erum að fara af stað. Map nr. 2, Seven á móti Dusty. Dusty komin í 1-0. Overpass pikkið hjá Dusty. Seven eru peppaðar hérna, ég fíla Reynslu boltinn Spike lætur heyri í sér. Mættu hins vegar sjóðandi hitti bara. Þú sett móka það. Þeir eru að fæla á inn á sæti. Instant hérna með fyrst, nei, býtum við, Spike tekur það. Já. Það var svona laumu. Sem hann hefði stakkað inn á 3 á shortinu en þeir eru komnir inn á B-ið og Dettinit hérna nær að taka niður Denu að þeir vita fleiri menn en Dettinit hérna ætlar að vera gráður og þá er Instant mættur til að taka þetta með Tony hérna með 2 kill á bæði Instant og Spike sem maður er ekki bara góður í bónus. Bondi hérna búinn að taka niður Tide og Clever núna 1 á 3. Hann er ekki með kit. Þannig að þetta getur ansið erfitt fyrir hann hérna. Reynir að ná einhverjum hausina, satt smá pening, klárar ammóið og nú púsaði í hann. En hann er að taka niður Bonda hérna. Spinning hvort að Piki komi hérna, já það gerir það. Og
Clever nær að halda mönnunum inn á sætinu væntanlega nógu lengi til þess að klára það. Nei, Halli kemst inn áfram en Clever nær að taka hann út og þetta skiptir máli pening en Dusty náðu í það sem skiptir máli. Þeir eru komnir í 1-0. Þeir að gera þetta klassika 7 kaup. Kaupa inn í það. Það eitthvað splitt hérna hjá Dusty. Ég er hrifinn að þessu. Proactive 7 menn að reyna að ná vopnum á mappinu. Þá sérstaklega núna þegar að vopnin eru ekki þeim í hag. Það var saman Spike og Tide fóru framalega bökkuðs úr þeim stöðum. Hún er búin að koma sér fyrir meira svona sett stöðum. Og já, þokkalega aggressíft hérna á þessu svæði. Clever innan, nær að taka nút Della og 7 ná opna frækinu. Annar rándið í röð. Það eru margir þarna. Loka Flös, dettir eitt inn það, komin út og nær að taka niður instant. Það er boltinn tekinn langt þarna og Denos með ríkinn! Það frábælega gert. Nær sér að pikka upp vopnið og já, grunaði mannin en náði honum ekki niður og hann bara ætlar að skjóta úr öllum vopnunum í leiknum. Tony 1 á 3 og þetta gæti orðið rosalega stórt fyrir 7. Tony með AK-un sinn. Ætla bara að halda honum væntanlega. Bomban liggur hana fyrir utan Monster og 18 sekúndur á klukkunni þannig að 7 að koma sér í 1-1. Þetta var virkilega eitthvað sem að 7 þurfti að halda hérna strax. Þeim langaði í þetta. Fyrsta round 7-1, Dusty 1. Jafna leiki núna á þetta hérna þegar að Denos tekur píkið, tekur 1, tekur 2, tekur 3. Skemmtilegt. Hann er í 42. Tony. Tæpur á fjórðamessa. Glæsilegt play þarna og Denos býður til flassinu og kemur á hárréttum tíma. 2 AKR, 2 deglur og P250 þarna niðri. Á móti skátum M4 AK. Hættulegt kaup hjá Dusty hins vegar. Þeir eru ekki grínast með þetta. Denos að píka þarna sér ekki neitt. Hann langaði í bakkið en virðist ekki á að stikka það. Sjáum við svo að Dusty eru vel drifðir inn yfir mappið. Tommy, hverju eru að búast við að gera? Þeir eru bara að bíða eftir einhverjum pikum, finna einhverju opnun, einhver staðar á mappinu og eftir það taka þær ákvörðun. Það er svona klassískt eitthvað hver að fara í sína stöðu sem finnst þægileg og hann að vinna þess út frá því. Eins og við sjáum, bomban er lengst í burtu og opnunin kemur. Opnunin komin á A. Tekur hann á longinu, Denos þarna. Það er ekki að gera skaðan með eitthvað virkar frá með línuna en Delli bæti við hérna, næra takinu Tide búinn að lurka alla þessa leið og A-sætið er galopið. Tony með playið hérna ef hann vill það. Það komið sér bara í stöðu samt sem aður. Já, bakkar. Þeir eru konar með sætu alveg á sitt kontról. Þetta fyrir niður. Móla Denosinn út í bankanum, þetta kaupir tíma, allir með kit hjá 7. Enginn fallinn í liði Dusty, Delli að taka þarna smá skaða en núna verður þetta erfitt. Della langar í píkið og hann gerir það en instant er fljótari til. Bondi hérna nær hins vegar að taka niður bæði Denos og instant og þá er Clever 1 eftir á móti nánast full vopnum Dusty-mönnum. Næri hann AK og hárrétt ákvörðun. Verður að gera þetta. Bakkar þetta farinn, Dusty 2-7-1 og Clever sleppur með AK-an sinn. Snirtir rétt, bara labba hann inn longið, A-longið, ná pikki og eftir það fellur allt með Dusty. Ná 2 opnunum á A-inu líka.
Ég vilja sjá þessa diglu frá Ale. Inn í átökum hana í tenginu. Dusty að spila hægt hérna í TER. En hann verið að koma sér í góða stöðu í síðust 2 rándum. Þegar sem þá tekur Delli bara sprettinn. Já. Það kom ekki plats fyrir hann. Virðast svolítið B-heavy hérna. Detonate í píkið. Nei, fær ekkert info. En það kemur hérna núna og hann nær ekki að tengja. Þetta vita þannig að 2 núna. Virðast ætla. En Clever fer í boostið, nær að taka niður Detonate og þeir sáu klárlega næsta mannanna líka. Þannig að einhverjar upplýsingar komnar vita af rotatinu. Deno sinna framlega á longinu. En ætlar að koma sér úr þeirri stöðu því hann býst við mönnum. Tíminn er renn út fyrir Dusty líka. 30 sekundur á klukkunni. Erum með bombuna. Þurfa að koma sér í teikið núna hvað á hverju. 20 sekundur. Tíminn ekki að vinna með Dusty hérna, en þeir koma hratt. Delli hérna búinn að ná opnunni með að taka niður Deno sem hann tók fullt af skaða á meðan. Clever nær að taka hann út en þessi grena. Lítið Tony tekur niður Spike og Bondi ætlar í plantið. Væntanlega ekki gott call því að Clever tekur hann út. Clever með gott round þarna, opnuna killið og fylgir síðan með 2 öðrum fröggum. 2-2. Seven er að gera vel hérna í CT-inu. Voru þaðan sækja fröggin. Voru ekki að bíða eftir að fá þau í hendunar. Skemmtilegur Monster Smoke. Þeir klára allan bankan sinn. Þarna getur Delli gert eitthvað. Nei, hann ákveður að hoppa ekki. Það er að gefa frá sér slatta á soundcue-um hérna á B-inu. Getur að nýtt sér það eitthvað. Það sé hérna, núna mæta þeir hérna Clever til varna, en er að taka niður alla, en Bondi svarar með að taka hann niður. Instantna hefði þurft að hitta þessu skoti miklu betur. Tony refsar, Bondi tekur sér niður Spike og Tide og Danos 2 eftir þetta. Bomban að fara niður á B. Þetta verður erfitt retake, 2 og 4. Spurning hvort þeir ætla að reyna í þetta eða hvað? Nei, mér sýnist þeir ætla að halda þessu aðeins sniðu ákvörðun. Þeir voru ekki að gefa neitt færi á sér þarna. Einfalt B-tekininni hjá Dusty. Ég hef raun og verið bara erfitt þannig að Clever nær að taka út einn en síðan strax tekið niður og instant næsti maður, næsta snerting nær ekki neinum. Já, þurfti að gera þarna aðeins betur. Ná allavega einum og lifa aðeins en leik. Tætið nær að taka niður Bonda eftir að bomba springur. Dusty 3, 7-2. Alveg niður frá Seven. Þeir þurfa þetta ránd rosalega mikið. Að leita sér að einhverju að gera. Bakka nú nota sætið. Spottaði Tide eitthvað og þeir eru búin að bakka nú sætið. Delli núna fyrsta kontaðið. Sjá ekki neitt hana, stöðblindi báðir. Delli nær hins vegar fyrsta fragginu. Delli hérna komið 2, Tony bætir svo við. Og Clever og instant 2 eftir hérna. Dusty hreinsuðu bara út þetta afsætt. Spurning hvort það er haldið núna. Mikið var þetta vel gert sér að Della þarna. Hélt bara inn í vaffinu, störblindur
koma það í baki á 2 leikmönnum. Delli á þetta ránd algjörlega. Þetta þungur róður núna. 2-4, Dusty í vil. Já, Dusty taka 7. rándið. Spurning hvort að það komi eitthvað taktikal fljótlega frá Seven. Eða hvort það séu bara góðum stað. Þurfa væntanlega að gera eitthvað núna. Ég að nýta þessa M4 með bara uspum í rauninni. Seven ekki að veðja á að rétta stað akkurat núna. Detonate hann tekur út tætt og í bara. Ég voru búin að gera þetta trekk í trekki og rauninu bara bíða eftir að þetta myndi gerast. Og Clever komir þetta niður í lágt HP. Já, sem sérstaklega dýrt því að hann á M4-num. Það er spurning hvort það geti ekki droppað honum yfir. Það er bara engin með kevlar. Nei, ekki með instant sem líka á M4. Þetta var að lenda í kontakt núna. Þetta tekur niður DNO sinna og þá eru bara 3 leikmenn, 7 eftir. Og þeir eru bara komni með afsætið. Gjörsamlega. Spike í öllum. Þá taka rólega bara hana. Það er nokkur exit killi. Báðir M4-arnir lifa rándið af hins vegar, þannig að þið getið droppað ef þeir vilja. Svo staðan núna allavega. Það er spurning hvert þeir ætla að fela sig með á. Sjáum við að Alli er líka að púsa það. Sleppa með þetta, 2 M4s lifa af. Þannig að já, þeir ætti að geta keypt. Ekki pása í þetta skiptið, þú verður að kalla eftir, en ekki ennþá vappi hjá Seven. Líkt peningur Star Spike á M4. Allir með lítinn armor líka, þetta er skynsamlegt kaup hjá Seven. Þess rólega að fara í þetta hjá Dusty. Við hverju eiga að búast. Rólegt default. Gott player hjá Seven. Já, þetta er áhugaverð. Það var Spike hérna með fyrsta kontakti, tekur út Della. Getur tætt bættur betur en það, tekur niður alla og þeir vitu bombuna. Bomban liggur núna á longinu og þá þarf heldur betur rotatið að koma inn hérna frá Dusty. Ég ætla hann að einn annan smók til að kæfa þetta út af það. Þannig að þið þurfa að... Bóndan lokar í bíki, það er flassið. Þetta er ekki bestu smókarnir, en nú að smóka líka. Þeir liti í lörkinu hérna meðan ná bombunni. Þá er spurning hvert er fara, hoppa hérna núna í tengi, instant nær ekki að taka niður mann á leiðinni. Þetta er inn á bíða nú þegar Tony hérna tekur síðan niður instant. Bíðsætið alveg tómt og bomban komið niður, rotatið að koma inn núna. Allt og dýrt fyrir Seven að missa bombuna þarna. Tony hérna í lúmsku stöðinni og nær að taka út Denos líka. Þetta tekur svo út Spike og Dusty er bara að snúa þessu randi sér í vil.
Mætir það 2, Detonate, bætir með að taka niður Tide. Clever eins og tekur hann út og hérna kemur píki frá Bonda. Dusty 6, 7-2. Taktísk pása hér og nú og eitthvað sem að Seven þetta að gera. Það er ágætt stækifæri til að minna fólk á að samstagssalinu okkar eru með leiki á Twitch. Það er bæði upprópumerki Grill 66. Nú getur það að fyrir burger eða upprópumerki Smárabíó. Nú getur það að fyrir bíó. Burger og bíó. Hljómar ekki vel. Hljómar það ekki vel? Jú, það hljómar þetta mjög vel. Já. Það hljómar bara guðdómlega. Svo minnum við á að frammi er dökkið lyklaborð í vinning. Maður þarf að setja nafnið sitt í balan eða Inbox Challenge þar sem að þið getur verið heim með nýja mús í búið Tölutek. Já. Það er þarna músin sem að þú ert með þarna, ekki? Góð spurning. Ég held það. En dökkið lyklaborðið það. Ég er ekki búið að koma fram. Já, dökkið lyklaborðið er hins vegar alveg hrikalega gott. Það er... Við getum örgulega fengið dettinni til að skrifa það eitthvað. Árita? Ætlar þú? Ég? Nei, dettinni. Já. Hann notar það sko. Þeir eru það ekki? Hann notar hana? Hann notar hann litla bóð sko. Ég held að vera að tala um salin ekki með sko. Nei. Tommi, við erum að einbytta ykkur á Counter-Strike-leikina sko. Já, vissulega. Og Diglur og Pislur hérna í bóði hjá Seven. Geta þeir gert eitthvað svipað og Dusty voru að gera í fyrirleiknum. Geta þeir út þetta og já, Denos alltaf að byrja velina með að taka eitt niður en Tony hins vegar svara með 2K. Hversu pirrandi er að Tony mæti alltaf í framhaldið út Seven? Já, það er mjög leiðilegt fyrir Seven en Dusty eru bara mjög ánægðir. Henni meiri sér að svekja liðið í bónusleiknum en það er raun og sagða. Vélmenni. Tony að halda tenginu eins og fóringi hérna í Ter. Tide. Það er að gera eitthvað í vín. Delli næra taka hann niður. Tide hann var skemmtileg stuðu samt sem aður og jú, vitum enn, Tony í tengi. Clever þá 1 á 4. Það er epikasta play Lenovo-dildar að fá uppháði hérna. Getur hann gert það, byrjar á að taka niður Della allavega. Komið. Hitti ekki. En reynir í hann píkina væntanlega. Alli tekur hann niður, Dusty 7-7-2. Ákveðin virðing sett hann á Diglunni og Clever. Það var ekkert að drífa sig að frakkan. En fullkaup komið inn núna og við fáum að sjá hérna það sem við vorum að kalla eftir Spekkúna Vappan. Flatt B-play komið. Detonate, fellur, Clever, Knifey. Það er þarna Denos líka. Komið double opnufrækinn á. Verðmætt en við sáum þá í þessari stöðu glundraði niður hérna rétt á hann. Ég er alveg sem að Seven eru ekki til í að gera það aftur. 10. rándið hérna Alli búinn að taka út Denos þannig að það er bara eitt sem skilur að en Tony er lár, Alli líka. Hún er niður, það er búinn að róast núna. Hefur 3 saman eins og þar, fengu þarna infoið. Utility King. Já. Það er búin til að bíða eftir hoppinu. Þarftu ekki að nota utility út svona hittin. Já. Spurning núna hvar Dusty ætla að mæta. Þeir eru með bombuna, Alli heldur henni. Og þeir eru hérna 2 að lurka shortið. Þeir eru tollrólegir að bíða eftir einhverju opnun. Mollin kemur hann yfir. Instant tilbúin að taka hérna á móti og tekur niður Alla, bomba liggur. Það er líka niður Tony hana en Bondi er mættur. Tekur niður Clever og er núna 1 á 3. Tide klára það og Seven ná rándi hérna. 7-3, Dusty 7. Komið 3 ránd. Leit töluvert betur þarna í þessu rándi fyrir Seven.
Dusty voru búin að tengja 5 ránd í röð, þannig að það var komin tími fyrir Dusty að ná rándi. Ná líka halda 3 leikmönnum á lífi. Kásetta King Spike með vapparana á A-langinu. Ég veit svo ekki að hitta neitt þarna. Ekki bráð allavega. Spurning hvort að Seven séu svolítið undirmannaðir en á aðeins núna. Það hafa verið að halda þessu svona og það hefur ekki gengið alveg nógu vel fyrir þá. Dusty, svo sem virðast eitthvað óákveðnir, hvað er þetta að gera? Spike hérna með línuna, en sá ekki mannin og lendir á ljósastur. Svona eins og maður lendir í. Þannig að það var neppinn. Já, þetta getur verið dýrt. Ansið dýrt. Þarna tekur Bond ekki svona damage. Þannig þurfti Tide að gera betur. Hverjum degi sem hún færði. Það var gríðalega gott í eins og þess að koma hún inn og Seven að þetta í Tide hins vegar nær núna að taka henni upp Detonate, þannig að þeir eru komin í yfirtölu hérna og núna mæta þeir allir, getur Tide bætt við. Já, tekur henni upp Bonda, Denosor á meðan, búin að taka henni upp Della. Seven vilja ná að tengja hérna rándinu og það eru 2 vappar eftir, Tony og Alli. Það er bara Tony. 1-5, getur Tony. Búin að taka henni upp Tide hérna. Bakkar síðan hérna inn í instant og Seven komnir í 4, Dusty 7. Byrja að líta miklu betur út fyrir Seven í þessum senastu 2 rándum. Og Clever byrjaði að fragga. Spike er búin að vera solid á vatnum samt, ekki búin að lenda innu svakalegu. Já, þetta er þarna í áflogi við ljósastöður eins og þar. Jú. Alli hérna nær að taka hann út akkurat þegar hún körsar hann með því að hrósa honum. Og þá eru Seven lendir undir og ekki séð oft koma. En á rándi, þetta er lendir undir. Núna er ákvörðan að taka Dusty yfirleitt mjög góð, taka góðar ákvörðanir. Grensa samt. Já, lendir bara á Tony hana, tekur hann niður helming. Tony ætlar að svara. Það var sniðugt play hjá Tony. Detonate hérna með frábært skot að taka niður Clever. Gaf hann að soundfree frá sér og gjössanlega döngaði grensunum þarna á. Já, gott að það hafi ekki verið Clever. Detonate búinn að taka niður instant hérna núna og Dusty að keyra yfir Seven í þessu rándi og ég veldi fyrir mig hvort þurfi ekki bara að halda þessu eða hvað. Denosinn að koma með 1 en það eru menn að mæta öllum áttum. Bondi með línuna, tekur hann út. Og það var bara Tide sem er 1 eftir, Finnur reyndar, nei. Hversu pyrrandi, jæja. Það er að fara aftur í þetta pík, nær þessu að taka út Della. Alltaf Della skjóta hann ekki að það með hann með grinnum uppi. Já. Heiðusmáðstöft. Já, heiðusmáður, hann Delli. Tide pekar upp vappan og reynir væntanlega að halda honum. Átti ágæta rispu með vappanum í Mirage, þannig að spurning hvort að hann geti nýtt sér hann eitthvað. Ætti ekki að lenda neinu vesinni þannig að þetta var mjög skemmtilegt fyrir hann. Eða hvað? Sleppur með þetta. Nei! Sleppur ekki með þetta. Tony tekur hann út þarna alveg í lokinn og það er dýrt. Það var sárt. Sjá það, Seven ekki í góðu kaupi hérna núna. Fröggin eru gríðarlega jöfn. Þátt fyrir að skórið sé 8-4. En aggressíft play að Seven. Tide náði eitthvað að taka alla þarna niður. Og náði að taka hann út. Spike ekki að hýtta með vappunum hérna núna. Tony búinn að taka hann út. Denos
leita að mannum hana. Það mætir ekki. Og Tony tekur út Spike síðan. Clever og instant, 2 eftir. Bara instant eftir, eitt fragg. En hann þarf að eisa þetta til að vinna þetta. Þeir eru lágir, þannig að það er möguleiki. Instant nær að taka út búnda hérna. Það er smá skada á Dusty. Við sjáum það alltaf allir liðið Dusty lágurinn. Hann er náttúrulega ekki fara að reynda ekki með kit. Nei. Getur gert ekkert skada á hann. Þeir eru ekki fara að koma sér í einhverja hættu hana í þessum stöðum sem eru núna. Dusty konur í góða fórustu, 9-4. 9-4, minnum á að þetta er best of 3, þannig að það dugir Dusty að vinna þetta map. Og Tommy, áhugaverð staðreynd, vapparnir 2 eru gjörsamlega off í augnablikinu. Alli með 4 kill, Spike með 2. Já, og Alli með eitt af þessum 4 killum kemur á Spike þegar það voru með vappa. Bóndi er búinn að púsa hérna framalega á shortið og hann er með mann með sér. Spurning hvort að þetta tengi hérna. Bóndi krátsaði að harra eftir tíma hérna. Delli klár með bakið hérna. Það er ekki að púsa í gegnum tengið. Þetta mennir væraðan inni, Denos er að taka henni út Tony en ekki fyrir að Tony var búinn að taka henni út Tide. Denos kom með byssu, búinn að loka þarna aðeins á bakið. En það þýðir að Asad er alveg tómt. Það þarf Rótiti að koma Denos hérna í skemmtilegri stöðu. Það er að taka út bónda og mjög mikið að killa það fyrir Denos. Það dreifir svolítið og tegir svolítið á Dusty og þá veit að það eru með fleiri angul sem við þurfum að kofvera. Og loka og skemmtilega inn á sætinu þessar 2 leikmenn. Reyna að kofvera öll hotnina. Hvernig kemur píki frá Seven. Instant nær að taka niður Alla en Delli tekur hann síðan niður. Og Spike hérna nær að taka niður Della. Detonate, 1-3, nær hann að halda þessu. Molla bombuna. Bókinn hérna fyrir niður, þetta er með 1 tekur Clever en Spike tekur hann. Og er þetta nægur tíma til að diffjúsa? Er það ekki? Jú. Seinlega heyrði ekki bombunni. Fallegt rítekan á Seven og Denos sem að skipti höfuð máli. Þetta var spar. Þetta var spar. Seven 5, Dusty 9. Og við förum inn í síðasta round fyrri hálfleiks. Seven með góðan ping núna til að nýta sér í þessu rándi. Voru að sjálfsögða að spara þannig að þeir geta keypt allt sem að hugurinn listir. Denos komin að vappa líka þannig að það er fínt. Double vappi. Denos komin á vappan líka. Veitum hann allan að pússa í hann eða... Já, gerir það, nær að taka niður Tony. Stórt fyrir Seven þarna, ná þessu orðna brækju og ná penginu. Og instant hérna tekur og bjargar Spike úr smá vandræðum. Bóndi nær að taka niður Tide en Clever svarar, Alli og Delli, 2 eftir. Alltaf ekstra skemmtilegt þegar það er Alli, Palli og Delli sem eru eftir. Góð hjálp á þarna hjá Seven að í bæði skiptum. Clever hérna nær Alla og var Delli en hann er með baki hérna á Clever. 3 á 1. Og Delli með bombuna. Doable, en hann verður að ná þessu brakki hérna sem hann gerir ekki. Spike tengir þar. 7-6, Dusty 9. Ná klóra þarna vel í bakkan í enda hálfleiks.
Pistorandi mikilvægt núna eins og alltaf. Við segjum þetta í hverjum einasta leik Lenovo-deildarinnar sem mjög skemmtilegt. Já, liðið sem undir þarf klálega að vinna pistol sko. Skiptir sérstaklega miklu máli hérna. Seven þurfa að ná að loka Bilnu og Dusty og það væri vont að missa Dusty lengra fram á sér í City í þessu mappi. Já, klálega og þeir eru líka með smá momentum til að halda sér í seinni hálfleikinn. Þannig að gott að byrja vel allavega. Þurfa að byrja vel og þá voru það seinni hálfleikurinn. Nú er það dugað að drepast fyrir Seven. Seven verða að vinna þetta borð, annars eru Dusty orðnir meistarar. Og Seven ætla ekki að chilla neitt með þetta. Enga tafir. Delli, first contact. Og Delli hérna nær Clever niður með frábæri skoti. Alli reynda að tengja þarna á Spike. Það gekk ekki. Bomba komið niður. Hefur ekki lengi að þessu. En eru manni færri. Instant hérna að halda tenginu en hann hitti Tony ekki einu sinni. Tony nær að taka hann út og þetta er alltaf hrynja hérna fyrir Seven akkurat núna. Já, komnir í 2-2 hérna, samt sem áður. 1-2, Spike þarf að eiga risastóra leikina. Og Dusty koma sér í 10-6. Glæsilegt retake eins og alltaf frá Dusty. Skemmtileg flétta samt frá Seven á B-sæti. Þið fengu það tiltölulega frítt. Góðu smókar. Þeir ákveða að kaupa hins vegar hefi inn í þetta. Seven menn. Gerir ekki svona búst yfir smá mikið. Sært allega þarna niður. Hann er maður sem er bústað þarna upp þegar hann er með vappa. Þetta skiptir hann með umbu. Alveg að detonate sopan á opnum. Alveg orðin ansi lár. Ætli hann hafi verið með M4-in. Já, hlýtur að vera. Spurningina hvað rólegir eins og við mátti búast í terrsætinu sinu. Núna þarf tekið frá Seven að fara að koma 40 sekundur á klukkunni. Hérna alltaf komið flöss. Spurning hvenær þeir keyra á stað. Búsið á 30. Já, það verður það. Hérna Kauraðar á stað og Spike þarf takar út Tony en Detonate tekur út Denos. Þannig að það var Vop sem datt. Titans var nær að pikka það upp og Clever tekur þetta niður alla. Bondi og Delli tveir eftir og bomba fyrir niður. Bomba frá sömu stuðu allavega, þannig að það er aðeins verra fyrir Dusty í rauninni. Það var ekki samlokaðan eitt. Komin að stað Koru með Kit. Clever nær að taka niður Della, það var að Bondi einn eftir á móti 4, hann að reyna í þetta. Já, Clever tekur hann út, Seven. Ég ætla að bjóða þér upp á þetta. 7-7, Dusty 10. Þeir eru konur í 7 ránd allavega og þetta lítur mjög vel út fyrir það núna. Þetta var force upp í, en þeir voru með AK-an til að vinna með. Setti Dusty alveg í gott ránd fyrir sig. Ætti alltaf að vera mjög rólegt fyrir Seven núna og Detonate með headshot á instant opna rándið. Rándið Denos eins og hann er að svara með að taka niður alla. Þannig að það er aftur orðið jafnt í liðum. Þetta er aðeins betra fyrir Seven akkur núna heldur en Dusty. Spike búinn að fara og ná sér í AK-en frá instant. Var á Famas.
Núna hvari vilja taka húsið sitt. Klárlega búin að taka ákvörðun það. Það að fara að gerast núna. 50 sekundur klukkunni, nægur tími, bomban allir saman hérna og þeir mæta Delli hérna í píkið. En hann tekin út, hann ætla að taka eitt af svona frægu spreyjum hana. Hann gekk ekki. Og þetta var fail smoke, það ekki? Jú, þetta var fail smoke. Gefur smá tækifæri þarna til að nýta sér. En ég held að það gerist ekkert upp úr þessu. Bomban komið niður. Tony og Dettin tveir eftir hérna. Þurfa að eiga einhverja magnaða sirpu hérna. Það er alltaf að klára þetta en Tony allavega búinn að taka niður Tide og við sjáum það að bæði Clever og Dennis eru one shot fyrir báða aðeila. Þetta er gerlegt. Þetta er vel gerlegt og Clever þarna aggressífur. Tekur niður Tony, þetta verður erfiðara núna allavega. Mun erfiðara, Dettin þarf að gera eitthvað risastórt hérna. Gerir það ekki þarna með að missa þessu skoti, vita nákvæmlega hann, geta púsað í hann, Spike kemur 7 í 8. Er að hlaða á endin sem þeir náðu í endanum á City. Við vorum að tala um að Spike væri búinn að eiga erfitt. Hann var í 2 killum innan fyrir 3 rondum. Hann er komin í 9. Jæja. Hann datt í gang og það er gott fyrir 7, svo mikið ég veist. Akas á línuna hjá 7, Spike hjá Dusty. Seven, býð þetta bara út. Það kemur stöff eða röss. Er í hörku díföldi núna, það er ekkert að gerast á mappinu. Þetta er þetta sem að Overpass býður oft upp á mjög hæga byrjun á rondri, en síðan fyrir þess að hleypi í. Dennis ætti að lenda á leikmannu núna mjög fljótlega. Nei. Þarna. Dennis er búinn að taka niður alla. Og þeir fá aðsæti Rótundir að koma allt inn núna. Rusl. Það er að taka svolítið hana. Clever tók klálega skafið þetta. Bondi heldur bara áfram að taka mennina hægri minnstri, þeir eru allir undir lágið. Dennis nær að taka við Bonda en ekki vinna Tony og búinn að taka við Engstad. Tony með killið á Spike. Frábærlega gert og Delli búinn að taka við Dennis. Tide og Clever, 2 eftir. Þeir verða að lifa, þeir verða að halda í þetta. Nær að taka niður Della. Tekur síðan niður Tony og Tide með stríkinn. Þetta loka þessu rándi fyrir 7 og koma þeim bara einu rándi frá Dusty. 7-9 Dusty team. Klálega hætta þarna. Clever segir nei. Skemmtilegt fríkei. Það er ekki búið að sjást mikið til hans en síðan stígur hann upp. Peningurinn kominn aftur á Dusty. Dusty kominn gott kaup núna. Og sjáum hérna að það er verið að keyra hratt. Konum er bísætt. Mætti bara og bomba var alltaf að fara niður. Sjá hvað það er, já, bomba komið niður. Clever hann að lúmskur bíða á vonamönnum. Hérna koma þeir. Var bísætti vísvindandi bara gefið? Delli hlýtur að vera. Opna á Dennis, Clever halda tenginu. Það var að gera miklu betur en forverða sinni gerði. Bondi hins vegar nær að taka hann út. Gott endur hérna í honum. Og Spike, Tide og Instant 3 eftir að halda sætinu. Spike nær Della, Spike nær Tony. Bondi og Alli hérna taka niður Instant. Tide nær sér niður Bonda og þetta er 1-on-1. Spike á móti Alla og Spike klárar það. 7 jafna leikir í 10-10. Og Spike tekur svona ceremonial hopp hérna fyrir okkur. Glæsilega gert hjá 7 þegar að hlaða hérna í sturlað comeback. Geggjað spil hérna hjá 7 í seinni hálfleik. Dusty fingar í spar. Eru konum með Dusty upp við vegginn akkurat núna. Er að forsa inn í þetta bygglum. 7 vilja fara í þriðja mappið.
Og momentumið með þeim núna geta Dusty stoppa. Dusty eru í sínu mappi ekki akkurat núna. Það er eitthvað hörku parasystem þarna, Dusty. Já, áhugaverður stöður. Konu með eitthvað map-kontról þarna. Koli þarf að koma frá 7 mínútur á klukkunni. Hvað er vilja pússa? Og Koli virðist vera komið. Alli hins vegar í mjög góðri stöðu. Svakalegt lurk hérna frá Alla. Það getur verið mjög dýrt ef hann gægist á réttu augnabliki. Þannig að fylla þessi móli. Alli var mættur í bakið hérna. Og núna loka Dusty þeim bara niður hérna. Denos allt í lór bara einn eftir. Mistum axjólinu en Dusty kollapsuði bara gjörsamlega á 7 hana. Úr öllum áttum bókstaflega og þetta lurk frá Alla náttúrulega lætuð á algjörlega fyrir endur hvað ætla að gera. Denos nær einum en Delli tekur hans og út. Dusty 11, 7-10. Fría byssur á 4 leikmenn. 7 þurfa að kaupa upp. Peningurinn ekki til staða til að gera það. Það er pása. Veit ekki hvori meginn er 7 því líka. Það lifnaði bara allt yfir þig. Byrjuði að fragga og gera góða hluti. Ég segi nú ekki alveg slæman CT-áleik en það hefði getað verið aðeins betri en þeir eru að lifna yfir þarna í terr. Heldur betur og verður fróðilegt að fylgjast með þeim núna. Við nýtum pásunar, það var ágætt að henda því shoutout á Recon. Það fyrirtæki sem stundi vel við baki á þessari útsendingu. Án þess að verið minnst á raunverulega neistar. Já. Sérna núna að 7 virðast þurfa að forsa inn í þetta ránd. Og forsandinn hafa svo sem reynst vel hérna. Þessi molli ætti að trufla aðeins eða hvað. Ef gerir það heldur betur. Þessi mollar. Spike bara nánast döður hann með að hlaupa í gegnum það. Það var að kera hrattina. Spike og Clever fremstir. Vanlega. Þetta neitt hann að býstum mannum á baka sig en þetta longinu þarna. Þetta neitt og Tony búinn að hreinsa upp allan með einstand. Það gerir Bóndi. Dusty 12, 7-10. Við erum í rándi 23. 7-10, Dusty 12. Dusty nú er búinn að tengja 2 ránd og Alli hann nær að taka niður. Denos, Spike segja menni sem nær að taka niður. Spike, hann veit að fleiri er bara að keyra of hægt og Alli tekur tætt þarna. Nær að fórkeilu þarna. Nei, instant nær honum út en Bóndi rífragga það svo. Dusty komast í 13-10. Gerir sjúklega rætt inn á hann að deglusbarinu og núna er allt komið. Þessi maður komin í gang. Búinn að vera frekar hljóðlátur í þessu mappi allavega, en... Það með 8 frögg fyrir þetta ránd. Ætti í 3 hana. Það er skrítið með að þetta er Alli. Alli reytir og spurning hvort þetta keyra hrattina eftir eða hvað. Virðist ekki vera. Skemmtilegt setti þarna hjá Dusty. Konu með góða stöður eins og þarna. Alli svarar Bóndi aftur og tætt. Einn á eftir vatnu. Nær út Clever. Denos instant 1-2 eftir. Ekki góðri stöðu. Ekki með
Bóndi með Dinos. Og Palli Bóndi klárar þetta 10-14 fyrir Dusty. Brosmildir. Eftir góða rispu frá Seven þá eru Dusty núna búin að kveikja aftur á sér. Viltu bara gera þetta smá... Já. Gera þetta leik. Seven ætla að reyna hérna núna. Og Bóndi kom með 2 hérna. Hann ekkert að grínast þessi gæi. Delli bætir í betur og tekur 2. Bóndi segir, heyrðu, chillað aðeins. Og kemur Dusty í match point. 7-10, Dusty 15. Það timeout. Sjáum hérna hvernig þetta raðast upp. Og já, núna verða Seven að gera eitthvað. Verða að kveikja aftur á þessu. Þeir tengdu saman 4 round áðan. Voru að leita af því í raun og veru á A-inu. Rispa þeirra kom þar. Vá, þeir eru búin að tengja 2, 4, 5 round í röð. Þetta gerist rosalega fljótt eftir þetta Digluspar. Nú fáum við að sjá gott kaup hins vegar frá Seven. Verður þetta rándi þar sem að Dusty vinna Lenovo-deildina Season 2. Hérna eru Seven að fara að lengja í þessu og reyna að koma sér overtime. Spike alltaf að byrja vel hérna, tekur út alla. Þannig að þetta er farið með Seven. Instant tekur nú Detonate. Byrja vel, Tony og Delli hins vegar jafna í liðum. En Instant tekur niður Tony, Delli í 1 HP, Instant í 3. Þegar að Seven keyra hérna hratt inn á side. Og Bóndin hérna með frábæra línu, nærtakan niður Spike, tekur sér niður Instant. Clever er 1-2, getur Clever klára þetta, nær að taka niður Bónda og tekur niður Della líka. Seven halda líflínunni gákandi. Frábæla vel spilað hana frá þessu manni. Þessi gæi. Honum er ekki skemmt, honum fannst það ekkert merkilegt. Sjálfsögðu ekki. Seven halda sér inn í leiknum og já, reyna aftur núna. Kaupi hins vegar ekkert frábært. Dusty ætla að stokka eitthvað upp í þessu núna. Dusty 1 rándi frá titlinum. Seven þurfa að fara með þá í framlengingu. Það er alltaf að halda þessu gangandi. Ná að klippa þarna á 5 ránd sem að Dusty náður auð, þannig að það er möguleiki á þessu. Dusty gefa ekkert færi á sér í pikkin hérna núna í byrjun. Kemur flassið fyrir longið. Detonate halda longinu. Þetta koma fætt þarna. Þetta var frábært fyrir Dino sem að næra að opna leikinn, eða opna rándið með að taka niður Detonate. Alli hins vegar hérna á vappanum og það er ekki endilega gæðin sem vil hlaupin í crosshairinn á en Spike tekur hann út. Seven búinn að ná út, bæði Alla og Detonate hérna í liði. Dusty en Tony tekur 2. Það er ekki þriðja þarna, Instant svarar honum. Bóndi og Delli, 2 hérna, Tætt tekur niður Bónda. Það var bara Delli, 1 eftir, hann tekur út Instant. Hann þarf að taka líka út, Tætt og Clever og ná út Diffuser, hann þarf að klára þetta, tekur út Tætt. Delli, 1 á móti Clever. Við sáum þess að stöðu á það, Clever klötsar þetta aftur. Seven ná þessu rándi og líflínan lengist. Þetta er geggjaður leikur, Tommy. Það er fæst smá líf í leiki núna. Clever ekki ennþá skemmt, hún finnst það ekki fyndið. Alli hana í þeirri stöðu, en ætlar ekki að halda lengi.
ekki alveg jafn gott kaup hins vegar á 7 og ég bjóst við á meðan Dusty í mjög góðum málum. Spurning núna hvað 7 vilja gera. Síðasta ránd hefur að virka vel fyrir þá. Spurning hvort það reynir eitthvað svipað. Klálega, það vinna með það sem að virkar. Það yfirleitt bestir hafa bara engan púða til að vinna með. Þeir verða að vinna út. Þetta rökk í gang núna, en þeir verða að vinna með það. Klæður að klíra út alveg tengi. Til að með smá spreykinu smókin lætur vita að sér. ...40 sekundur á klukkunni, hérna koma mólarnir, hérna keirar að stað, Delli fer í píkið, hann tekur 1, áður að tætt, nær að svara, Insta tekur sér niður búnda, ágætis opnun hérna hjá 7, komnir inn á sæt. Endrín fjallu að það með 7, Clever með tengi, Tóni eins og nær instant að það út, bomba ekki ennþá komið niður. Nei, og allir leikmenn Dusty mættir, Clever þarf að koma af shortinu, Tóni hérna, púsa framalega, tekur niður tætt, Spike og Clever hver eftir, Detonate, ammælisbarni lokar þessu fyrir Dusty og Dusty eru deildameistarar, eru meistarar annars tímabils Lenovo-deildarinnar. Dusty taka 2-falt hérna í Háskólabíó í dag og þetta var orðið tæftan í endan en frábærlega spila til að loka þessu. Algjörlega, þetta var bara frábærlega vel spilað hjá Dusty, sýndu að þeir voru með, já, góða yfirburði. Dusty keyrir í gegn, klára þetta og verði sigurvegara 7 hins vegar, gáðu þeim frábæra leik hérna í seinni leiknum og maður spyr sig bara ef það kviknaði þeim aðeins fyrr. Aðeins fyrr, það bara verður að sjást. Allir vinnir að lokum. Og þetta var svaðalegt. Tommi, er einhver strax sem að þið langar til að henda MVP-num á hérna meðan við bíðum eftir liðinu í velunafhendingu? Já, maðurinn sem byrjar aftur í Counter-Strike, Bóndi. Þú ert alltaf svo Bónda? Já. Bóndi MVP úrslitana og það er spurning hvort við förum ekki að fá liðin í velunafhendingu. Það er engin annar en Ólafur Nils, betur þekkt sem Someone, aðal maðurinn í Counter-Strike. Hluta Lenovo-deildarinnar sem að stendur hérna gullfallegur á kattinum, tilbúin að afhenda þessi verðlaun. Þeir eru bara svo uppteknir við að knúsa 7. Já, drengilegir, góði sigurvegarar. Dusty ætlaði nú að segja mæta hérna til Óla, það er komið tími á að lyfta bikarnum. Dusty eru Lenovo-meistarar á öðru tímabilinu. Gefum þeim gott klapp. Já, frábær sigur hjá Dusty og það er spurning. Mér sýnist þessi maður hafa margt að segja hérna. Þegar henda á hann headseti og heyra þessi í honum og ef Bóndi geti svo hingrað hérna líka, við fáum hann í framhaldi. Jói, þjálfari Dusty, betur þekkt sem Shine. Hvernig spilaðist þetta fyrir þig? Bara til hamingju náttúrulega að byrja. Já, til hamingju. Takk. Þetta bara spilaðist nokkurn veginn eins og heldum að þetta myndi gerast. Þegar við komumst í gang þá erum við svo erfiðir. Við erum búin að sína þessi einustu leikinn við Lenovo-deildinni, tapa einhverjum 3-4 rándum og við bara þurftum að ná því í gang, náðum því strax í Mirrats. Það skiptir miklu máli, en þeir gera okkur samt svo erfitt fyrir, þeir spila rólega og þeir eru svo klárir. En við bara náðum að loka báðum uppunum, það var það sem skiptir máli. Og bara allir heitir, fáum alla inn og allir eru stór ránd, það skiptir svo miklu máli í þessu liði. Ég sá samt á þér að þegar við komst hérna upp stigan þegar þetta kláraðist að það var aðeins fara um því þegar Seven voru byrjað að koma tilbaka. Já, ég stressaðist með aðra með öllum, sko. Það er langháarstur og TS og allt það, bara, þeir eru miklu meira cool en ég, sko, þannig að mér var þetta geggja, sko. Ég var alveg að fara utan um mig en þeir voru nokkuð rólegir, sko, miklu rólegir en ég. Og eins og þú segir, bara leikurinn var svolítið þessu löðan upp? Já, við vissum alveg hvað við vorum að fara inn í og bara spilum eins og við vorum að gera. Við erum ekkert að flækja mikið, við erum með það risa line-up. Við erum með bara 4-5 af sterkari einstaklingsspilum landsins og leifum bara að gera svona hluti, búum til smá struktúr í kringu þá, reynum að byggja á því en svo bara
láta þá þetta sko. Já, Jói, til hamingju með þetta aftur, til hamingju Dusty. Og spurning hvort við skiptum þér út einmitt fyrir bóndan. Og bóndan. Tommi, þú velur bóndan MVP. Já. Okkur byggir það helst? Mér finnst það bara að standa upp úr í Mirazleiknum sérstaklega. Var að, byrjaði leikið vel og var höfu leikmaður þegar taka þarna 5 ránd í röð í ópassinu. Palli, standa upp úr. Velkomin á Deski, þú ert búin að vera á sviðinu, til hamingju með MVP-in. Já, takk hérlega fyrir það, mikil heiður. Hvernig fannst þetta að spilast? Var þetta? Já, smá strögglan í ópass, Miraz bara gekk mjög smúð, ég veit það ekki. Kannski betur en byggust við bara hreinlega í þeirra piki, ja? Nei,